Alor. Ah ouais, vre, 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 ouais, to ena rezon. Mo bizin konstrir 55 konstriksion. Ta, to malin, ta. Ouais. Non, pa res sa, mo defi la. Kouma mo fer la? Be, mo konstrir. Ouais, pe kont, bien kou. Ouais, pe konte, konte. Fini, konbien mo fer? 47, 48, Nice work. 49. Add BlueGlow to the Atlas. 50. Open mission control when you're ready to begin. 51, 52, 53, 54, 55. Agos. Atann, mo get mo live la. Ouais, enn bon. Hein? Aktiv enn, mo aktiv enn soz, enn baton, enn zafer, enn bar, enn pylon, sa ki zafer. Build pylon activate. Mo bizin pran enn zafer. Mo bizin aktiv enn pylon, enn soz, enn poto, enn poto, sepa ki soz. Enn kolonn, mo bizin aranz enn kolonn. Ah, sa, ha. Ayo, me sa, mi pa konte la. Ah, ouais, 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 mo gagn konpran twa, mo gagn konpran twa. Husks! That's enough BlueGlow. You got this, Commander. To ena soz la, konstrir enn soz la, enn batiman. Enn soz, enn radar. To ena aranz enn radar la. Non, non. Now, don't get excited. Y'all gonna get a turn. Ale. Wey. Alpha, e mo ti kontan pou ti sa. Alo? Alo, Sanou? E difwa li mute gaming pou limem, fou. Gaming kote li. Alo, Sanou? Ti pe sove lemond la? Wey, nou pe fer sa, defi V-Bucks. Ah, mo vini la. Mo bizin fer mo trwa defi kotidien la. Kan ti ankor mo ti pe get bann lezot players. Ou pa vinn pa bon, ti a pe la, mo ba ou. Olade. Olade. So, mo gagn 300 V-Bucks sa. Ta Romain, ena enn figir apel Limitless, enn Mauricien, li ti fer live lor YouTube. Li pe rekonpans sove lemond, li finn ariv zour 600. Mo koz ou, koman, mo koz ou 640, to gagn 2000 V-Bucks, si ti fer dir. Pa sir. Me enn personn, non? Non. Ti tou. To granmer, to granmer. To granmer, to granmer. Granmer, to granmer. Sa, Romain, mo konte, kan mo pou aste soz, loser fruit, mo pou resev 800 V-Bucks, mo pou kapav aste enn skin la. Wey, wey, sa va de mwa pou aste. 800 V-Bucks, wey, preske 800 V-Bucks sa. Sa va garde, sa va de mwa. Kan mo vinn ris, mo va vinn zot. Monsters. Ah, mo kone mwa, mo dir Romain, pare touzour, si mo gagn ti V-Bucks la, so, pou mo verse, mo deza fer 800, sa nou pou pa dir. Ale, si to gagn li avan mo verse. Si to gagn li apre mo verse. Eh, sezon, sa sezon, atann, ekout mwa. Sa sezon la pe fini, zour mo aniverser, ta. Ha. An out sa? Le 26 out. Le 26 sa ta. Ti mama septam. Ti mama oktob. Sa Renegade ti fer la mari mons la. Non, pa Renegade sa, enn lot zwer, ha. Enn lot zwer, zwer diferan. Enn zwer diferan, ha? Wey, wey, enn zwer diferan. Li vini dan laboutik. 2000 V-Bucks. Kan li sorti, 1200 V-Bucks, 1200, 1200. Non, mo pa manti, mo pa manti, mo pa bati. Pa Renegade ditou, ha. Enn lot skin, ha. Enn skin diferan. Non. Wey, wey, wey. Good job, team. Eh, wey, me enn skin diferan. Ekout sa, Romain. Nicely done, Commander. Le film, mo pa trouv manze dan fisie, manze pou sorti dan laboutik. Me enn aplikasion, li montre twa ki zafer pou sorti dan laboutik an avan, bann skin an avans. E non, skin tou, ena enn skin soz. Fortnite mem li mete. Enn skin, manze tere fio, se pa fou. Hello, bitch. Mwa, toulezour, mo get letwal, mo dir, ayo, sa skin la, sa skin la. Mo get sa lot zour direkteman. Wi, mari bom. E, mo ti pe get, Romain, mo ti krwar selman sa skin 1200, mo ti krwar sa skin 800 seve roz la. E, atann, zot a kat dan zot parti Sove Lemond la? Wi, wi, ena mwa, Romain, so de kamarad. Ah, be, mo pa pou kapav rant, mo atann zot, mwa. Bon, mo atann zot, mo bay, ale. Mari kouyon sa Ezekiel la. Atann, eski zot inn met zot parti piblik sa prive la? Demann Romain. Sa noob. Olie rakont to lavi, to ti kapav invit mwa, silteple, pa enn problem. Dun, dun, dun. Sa get mo bann defi la. E, Ezekiel, to konn Fabrice? Apre to pou konn koze kaka, les. Romain konn Fabrice, li. Wi. Yer, to koz ar li. To konn li. To koz ar li enn ta fwa. Sean Paul Fabrice. Apre, mo bliye trwaziem nom ki ete. Katriem la ki ete. Sean Paul Fabrice. Apre, mo bliye ki se nom. Te les sa defi, mari kaka. Me zot trouv trwa nek fasil, ha. Découvrir des chantiers de construction au cours de mission réussie. Mo pa kone ki, ha. Ah, Romain, Romain, mo bizin refer li, Romain, defi la. Mo bizin refer li. Setiem fwa la. Sa, Romain, si to kapav met enn banlie, parski mo bizin trouv bann nin. Tene, bliye sa defi la. Sa mem, li pa bon, li pa bon. Set fwa mo fer, li pa bon. Wi, me pa bon. Wi, mo krwar. Be kot nou ale la? Ki zafer? La mo gagn V-Bucks. Be, me kite mwa, mo fer mo defi, mwa. Atann ta. Osi. Me mo bizin trouv nin. Zis de banlie mo kapav gagne, ha. Ki zafer? E, get ki zafer? Mo kapav defann mo basis la, mo gagn soz. 50 V-Bucks. Ki nivo sa? Bann met so televizion kot twa, Romain. Bann met so televizion kot twa la. Me parey, mwa fou. Me wa. To kone komie bas ena kot mwa, zanimo? Enn. Enn devan kot televizion, de deryer kot mwa asize. Pa ti anvi kone. Lezot mama. Ta ou pe manz avi la. Koz enn ta, me koz trankil, mwa, ou ki pe fatig dimoun, pe koz enn ta la. Be zafer mo fer. Ale, dir mwa. Ok, me. Li dir li pa fer, ale mem. Ah, ma. Oubien anvi mwa ale mem, ou pe fer tou sa pou mwa ale la. Be li bon mem. Sa va ale. Sa va ale mem. Mo pa anvi ale. Depi taler pa pe dir ou non, li pe fatig dimoun la. Bon, mama, sa bizar. Bonus challenge is now available. Eh, mwa, mo gagn plin, mo bliye mision la, mo gagn plin. Mwa, deza fer la gaming, mo kapav rod li. Pou nanye, pou nanye, mo gagn plin, mo fer mision la, mwa. Be, fini, ha. Apre, Romain met enn bon. Enn defi. Enn, de, trwa, kat, sink, sis, set, stok boul la, mo bien form, hein. Corona. To account so kot gete? Kouma to pran bann meteorit la, la? Sa mo fer mo premie la, mwa. Eh non, demin ki mo gagn 300 V-Bucks, hein. Bien 300 V-Bucks. Do you think we should be wearing protective suits or something? Yes. We don't have any, do we? We do. But they are on the top shelf, and I am not allowed on the top shelf by myself. Ah, dimoun. E la, apre, li pou sort dat ankor la, hein. Li pou sort dat la. Ki to bizin fer vizitez? Ah, ki kouler ete long baton la? Hologram. Ah, be bizar rode. Ki to fer defi kotidien, ha? Wi. Full clips. To finn fer toutswit 500 Zombie Gaming. Li nivo 34 la. Pa fer gaming. Ouais, ouais, fini, ouais. Kouma to fer defi la, twa, Romain? Kouma? Gard kouma mo kri. Eh, ta. Sa, toutan to dir mem ta. Be la. Wi. Non, be. Wow. Ah, sa, ma sans, me non. Eh, atann, mo poz enn kestion. Eski to deza ed mwa fer enn dekipaz? Enn ta fwa, enn de. Gaming koni. One of our drones has taken damage. We can't let the husks destroy the drone. Head to the crash site. Sorry. Husk Slayer! Gaming, to rapel la mision kof la? Leker la. Mision kof la. Ah, sa kof la. Mo ankor pe rod kof la, Gaming. Kouma kof la ete la? Mo pa gagn konpran. Li kouler mov. Li fer tou map. Me li dan sek la, dan, non. Ouais. E Romain ki sinp osi. Enn lot zour nou va fer li. Give up, freaks! Sa, de kote bann zonbi la pe vini. Ah, be, nou pe E, dakor, si to sot dan la, de, ok. Dakor, si to ena, non. Ouais. Nice work. Add BluGlo to the Atlas. Open mission control when you're ready to begin. That's enough BluGlo. You got this, Commander. Me Gaming, to fer to mision pa sa, twa? Non, mo gagn plin. Ah, be. Apre, mo osi, mo pa met enn baryer. Mo bizin trouv bann ner. Mo bizin sak fwa mo fer kours la, wi. Mo bizin sak fwa mo fer kours la. Kouma mo gagn sa roket la? Epi, sa finn enn spesialize gri la, spesialize gri. Ni akoz ver gri ki to pa fem to, non? Storm creeps. Scratch them. Regard alien, kifer ki alien dan sa bann map la? Kone. Persi mo konn nivo 5 la. Eh, Romain, mo konpran kan ou gagn loto, hein. Dan Fortnite, mo kone kan ou gagn loto. Gaming, vit, nou kras sa. Wi, kan pou ena delo la, kan delo ale, kan delo pou ale, pou gagn soz la, pou gagn veikil, pou gagn loto. Wi. Ki zafer? Delo lor map la, la, pou ale dousman, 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 dousman pou ale. Ah, be wi. Apre pou gagn loto la. Pa gagn bel zafer dan lamwa la. Pa gagn nanye mem. Gagn enn spesialize ver sa gri to pa servi? Non, mo pena. Avan mo pena. And down you go. Ena enn nouvo soz, enn nouvo setting. Rafresisman dimas, si pa keke. Non, dan Soley Lemond ankor, Soley Lemond. Non, finn mete zordi la, parski dan Soley Lemond, mem kan mo gete pa ki dernie la. Ki to ti mete zot non, wi? Kote ete a premie, deziem? Ki to mete premie la? Ki to mete, Romain? 2 an dan Sove Lemond. What, atann, depi lontan ena, mo zwe lor 40 frame, mwa. E vremem, what? Li sanze kouma dezimaz sa. Wa. Get kote bouze isi. Ah. 25. 65, a to pran. Donn mwa li. Kevin. Sa mo touy enn gro zonbi ki pe kraze la. Kisannla, kisannla, mo krwar ki li donn mwa tou, a. Ok. Wa. Sa ki donn mwa. Be mo mem al nivo 15. Eh, mo trouve to enn bon fizi, mo gete de kiksoz. Se pa kouma fizi, se pa fizi soz, se pa kouma Buena Sans. Ah. 30 seconds left to go. Ki fos fire, a? Ki vre fos fire? Mem mo pa ti kone si mo ena fizi la. Demann tanbour ta, mo ena fizi 65 la. Ain't happening. Bonus challenge success! Good job, team! Kingston de retour lor Fortnite, mo tann dir. Nicely done, Commander. Mo pa gagn kof nanye. Zot inn gagne? Ah, kouma pa fouti nanye. Mo gagne. Personn pa gagn kof, personn pa gagn kof. To gagne, mo ti pa gagne. Nivo 4, nivo 4. Kan bann noob pa gagne, kan bann noob pa gagne, sa va koura. Wi, bizin, bizin. Sa fer pli lozik. Wi, wi. Wi. Boukou pli lozik sa, Ezekiel, bann noob la pa gagne. Pli lozik. Fo dir zot enn zafer, lese. Hein, to noob, to pa dir, pa dir, nou kone, nou kone. Pourtan ki bizin dir, ha? Sanse bann noob pa servi minigun, se mwa ki premie ki sa. Wi, wi, ki to pe koze, wi, to fou? Ena minigun dan Fortnite. Wi, taye, latet pa bon. Eh, zot mama. Ayo. Mizazour Rainbow Six, 54 erdtan. 35 giga. Alo, konbien dimoun to'nn touye atraver miray, Ezekiel? 60, ben, se korek. Romain, met enn barye, siteple. Oh, bay, bay dine la. Wi, bay dine, mwa. Bon, sa, ou met enn ninja lor mwa. Konbien li bay, wi? 750 plis 160. Tiens, se bann ki dan laboutik la, hein? Non, mwa rocket la, mwa, to ti pe mwa gete la, mwa. Non! E bann arnaker, bann dimoun la. Sa, ark la mo dezyenn, li, bann pe dir mwa aste li ankor. Li pa normal. Sa ena mem enn lot pouvwar, ta ka sanz pouvwar, lerla, ta ka sanz mem zafer. Wi. Ah, be atann, mwa aste li. Te kon, te kon. Eh, mo'nn trouv pickaxe sa, mo'nn trouv pies sa, mo'nn trouv pies seki to ti pe dir la, kouma. Kouler ble la, la. Wi. Sa, ou pe get live lor YouTube, ou pe get sa osi? Yer, mwa pa ena obsede football. Football koumanse yer, ves get sa. Zot rod sa bann vilin la, la. Otfwa dir, mo fer mo defi, pa zot fer vilin koumsa, ale. Ou pe fer, wi, finn ame fer sa. To fini fer to so, to remet to parachute an avans. To parachute. Oh, ba la zoli la, ou la vilin. Pou gagn mem vilin. Bon, kouma fer mwa si multicolor la? Mwa, so anba la, serye. Mwa la resanm mo skin. E pou mwa la resanm mo skin, mo zwe so skin. Ankor premie bitin. Wi, vilin kouma to tonkin. Tin, tin, tin. Tene, fer zot plane la, va get zot plane la. Sale la. Bon, fer inpe parey matin, parski anba la serye. La ou la ki vilin, mwa pa gete ki ena ankor. Bon, gete tabli a. Mo pa dir, anba la pou parey, la ou la pa kone. 87 ping, mwa la, what? Premie fwa mo gagn tigit ping dan mo lavi la, 90. Eh, la 110 sa. Nou res lor 110, mem pa bou ditou. Sa rod mo bann bitin, mo bann bitin. Lakaz la, enn pa pe gagn mama, we, enn pa pe gagn. Post-apocalyptic storm ninja, like I do. Kouma to pe loot lakaz la? Mwa, mo parey, mo fer mem parey. Be gopi ankor, kouma fer li pou konte pou to isi a? Be, fer li pli vit. Ki sa ve dir gopi a tou? Loot lakaz, matla, loot lakaz. Target located. Drop the Atlas on the target when you're ready. Pa konplike li. Li pa ankor la, li, inpe. Bonus challenge is now available. Telman pa trouv Mimic la, mo demann mwa eski Mimic enn zafer danzere la mem, a? Nivo 23 ki abitie gagn, parski mo ti gagn nivo 23. Ben, mo ti ante Masako. Nivo 23 la, mo pa kone mwa pou ti lenge kof la. Met gaming la sa. Mo ti mor enn kou, alor konpran. Non, sa se Ezekiel pa fer. Me wa, kan zot vizit inpe, boukou li konte, la. Non, eh, mo ankor pe rod mo lide, pe lans lasas, wi. Lasas. Lasas. Li fou a garson la. Eh, ben, atann. Ed mwa, eh, Romain, Romain, Romain. Romain, bann soz la, bann defanser la, si zot servi bann fizi ki zot fer, zot touy zombi la, li konte? Pa, non, pa kone. Non, mo pa krwar parski depi kan zot a touy zombi antan ki ninja, tou sa la, mo krwar sa. Non, ninja, mo sniper. Non, to bizin touy, mo krwar. Mais ferme ta gueule, alors. Se bann zarda ki abitie gagn. Me gagn sa pou enn. Dan zarda isi abitie gagn, pa dan lakaz. Mo abitie trouve. Nice work. Add blue glow to the atlas. Ena enn milion pwazon, ena mo blag ek sa bann pwazon la. Wish I could. Ah, lakaz la pa ankor li, silvouple. Eh, pa vote la, hein. That's enough blue glow. Eh, mari bann li sarze. You got this, Commander. Be ena ankor lakaz sa, zanimo. Be, sniper ta. Wi, ok, sniper. Here. To vinn nouvo? Li ena sema la, li kapav. Me ase ki soz a maroke. Pena parey ma game. Non, pou twa la bom, pou twa la bom. Li, pou twa bizin. Eh, li met boukou dega, li ki li bom. Non, eh, pou twa bizin ater anba. Atann li koumans eklate, apre eklate. Non, pa oblize, parski li manze touy dimoun la, ah, zombi. Ah, be mwa, linpak, li eklate. Linpak, linpak. Eh, demin mo ranplas sa defi vilin la, mwa. Mo gagne isi, do. Mo dernie lespwar la. No scope, Romain. Mari fasil fer no scope la, se. Ale, done mwa, done mwa, done. Ale, Romain. La, Romain, mo get lor YouTube, enn figurine finn ariv li champion dan LD. Enemies nearby. Ah, Romain. Enn figurine, li gagn 6000 pwin dan arena dan LD. Non, mwa, sa, enn lazourne. Inposib, bazar. Wey, sa, wey, 1000 pwin, to pe abize la. Non, vre, nou gagne. What? Nou mem kan nou fer enn ta kill, nou solo, nou gagn sa. Pli fasil solo, to gagn pwin. Normal, garson. Ale, ale, dir mwa ki zombi pou vini anvole ar mwa. Ki rekonpans? Ki rekonpans gagne pou meteorit la? Non, nanye inportan. Bagay fizi, ni pies, ni skin. E ki gagne? Lor. Zis 30. Boukou, ah. Boukou, ah. Bondie, mo gagn plin, mo bien ale, mwa. Bye. Enn skin mitik, ena lavantaz, ou pa enn skin lor, enn lavantaz pena, non, oh, skin la. Kouma mo gagn plin, mo gagn plin. Gaspiy pies pou nanye la, se 40. Mo gagn dan kof, mo gagn fer dan kof. Selman, kwa, zot finn lose, zot pa gagn nanye la. To kapav trouve, selman li pa met zone, selman li pa fini zone. Dewa. Ki letan la? Ba, mo ti avoy mo vil drone laba. Eski la mo ti gagn rann lama? Eski pirat li ti aste la, Romain, li mitik, non, pa pirat sa, me lot skin mitik. Non, pa zis sa, me lot. Kouler blan, non. Ki ou fer depi zordi la? Zordi ki zour? Zedi. Sa pa anvi ariv ler. Oh. Ou ben ena lasans, ou pa fer devwar ditou. Dor bien la li. Dor bien mem ou li sa. Romain, res trankil. Sorry. La, kouma fer token la? Ou gagn plin kaka. 30 seconds left to go. Inge, parski yer mo gagn sove token, premie token, FaZe Morgan, li pa gagn parachute, non, mo krwar. Ki parachute sa, serye? Ah, non. Bon, pa servi isi, mwa. Oh, me li vilin. Konn li pa mark koumsa, Romain, kouma li ti fer la. Li mem li dir so token vilin. Nicely done, Commander. Ale. Me, eh, sa, se ke Big Zoli. Sharp blades, sharp focus, smoke bombs. Aye. Sa, Romain, dan Etazini. To pann kaka laba, ale chut, mersi. 4 er dimatin, gagn nouvo sezon laba. Waw, nou pa ti anvi kone. Be wa. Be non. Be wa, be wa. Bon, ki nou fer la? Gate santi. Wi. Grat to ti zafer trankil, ta Ezekiel. King Stacy met sa, Romain, copyright la, la, pa met son la. Parski li fer to bann aret, li dans, dans, te nan la. Bann dans son la. Ayo, V-Bucks. Aha, mo kas enn skin. Alo, ki skin ena 800 dan laboutik la? Se pa to, bon, swa fer bien. E sa finn ariv nivo 14 osi. Me si mo fer mo parachute, mwa. E me regard, e, tou to pou gagn avek sa la trailer la. Ah, zot ena li, mwa non. Toultan mo gagn zafer kouler sanze la. Non, Romain te danse. Ba lekouy. Romain te danse. Danse. Twist. Gaming ki pena la, gaming avan te ko. Mwa, se li mwa. Akote pena V-Bucks. Ka kouma ena 850 V-Bucks, mo pa anvi aste li. Ka akote bizin aste Battle Pass. Alala, ale, mwa san mo parachute. De, pwint la ki mo kapav mete. Sa tou vilin. Ki to mete pwint la, Romain? Kopie, kopie, copyright, copyright de so kamarad. Pa gagn drwa. Non, mwa, mo demann, parski li tou vilin. Me se ale, kopie. Ba la, mo rod enn zoli. Jean Romain touzour. Ta Romain, ba la ki to mete sa tou vilin. Wi. Be non, tou vilin. Vinn pran sa, li. la. Eh. Eh, si vous même toujours là. Ah, Epic Games pa finn fer sa, li mem. Se kas an kouler, ha? Mars an kouler la, mo. Pena gou, pena gou. Ah, ouais, se mem dir akoz li. Sa ti mo dir akoz li. Ah. Fire. Pa fini, wesh. Eh non. Le skin la, mo trouv li mor sita. Be mwa mem, mo pa anvi deblok li. Parski to... Oh, mo fini tan pou mwa, mwa. Vilin. Anfin, mo kav anfin ale, ah. Lenn, mo sa. Ouais, eh, Romain, tu as raison. Nou bizin atir enn Nifty, fer top 25. Ouais, pa de tan. Pli fasil, li. Ah, yo mor, Lenn. Non, ta. Fini, ta fini dan le 25 premie, savedir sa fer top 25. Apre fer top 25. Wi, ouais. Non. To pa oblize fer top 25 dan Nifty la. To bizin zis atir enn Nifty, apre to fer normal. Ouais, ouais, ouais. Bon, fasil, bizin sa. Soz, enn Hydrodam, dan Vortex Hydrodam, apre fer dega. Kan ta ranpli. Ah, ouais, ouais, ouais. Mwa non, mwa ena so chevaucher un requin à butin, savedir mo bizin lapes enn rekin. Atterrir à un lieu-dit, fouiller un ravitaillement. Voilà. Mo sa met dega an ponp. Ouais. Nou bizin Misty la, ready do. Demin mo gagn 2500 V-Bucks. Mo gagn V-Bucks, sa ma senn li 6200, sa 800 mem. Me tan mie ta. Oh. Sa, se li, se li pou mwa osi. Silteple. Ou pase alor pou ou, pa pou pase alor pou mwa. Te, Israel la vann teleko. Israel! Ya, Romain. Piti la inn kole, li rat tou so bal. Kouma twa? Ouais, Rafa ti deborde. E se ma Bloom la for, hein, e ma for, Rafa la. E de res ke sa pe ale mem, mo kav fini kol. Non, pa anvi al lekol la. Ti ariv, zot di, ou fer defi Romain, vilin Romain, sa ou pa'nn fer. Ou fer defi, sa ou pa'nn fer. Be kouma to ariv pa 93, 13? Non, nou ti zwe aswar. Non. Ou dir mwa pa fer defi, ou gagn ou fou. Mo dir la. Be wa. Toukou mwa atann ou, ou pa atann mwa. Be wa. Wa, ma reponn text. Eh, ale, korek, korek. Sa se trankil. Mo kapav get lor YouTube, mo fer mwa. Ou dir mwa atann ou, mwa atann ou. Misie, non. Wa, bitcha. Ale. Par exanp, Zera, te toma. Atann, ma kreve demin. Be, atann mwa. Wa? Non. Ou pa kontan atann. Ta mari. Non, Romain, Romain. Ti kapav scanne, omwin kone kot so kamarad ete. Eh, Raphaël, zis pa bien se te maintenir. Seki sinon, li ki konpran ti zide lor de a. Romain, Romain, vinn la, vinn ar mwa, vinn ar mwa, Romain. Vinn ar mwa, Romain, vini, vini, vini. Mo sofe kan la, mo sofe kan la. Mo sofe kan la ta. Tia dimoun la rakont ou lavi. Bann dimoun la pa konn loot, an. Pa bann loot, apre nou ale vit vit. Non. Mo zot taktik la, mwa. Mo zot konpran. Karabinn. E ya. E me kit sa, mwa, sa pa kapav zwe a. Mwa ki ouver kof la, ta. Mwa ki ouver kof la, ta, mo gagn meday pou ouver kof la, la. Ale, papa, gagn, ale, korek, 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 korek. Zwe, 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 zwe. Oh, rekin! Se mo dimande ki son la, mo ti tann enn tapaz rekin. Mo al naz li. Yes! Wi! Mo lor enn rekin! Non, wi, lor enn rekin, ale, bann de noob. Ale, mor rekin, sa noob rekin de merd, mor, mor. Atann, what? Rekin la vini? Oh. Oh, merd. Oh, merd, mo'nn fer enn erer. Rekin la pe, rekin la pe. Ok. Ok. Mo'nn anfin resi. Merd, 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 ena dimoun devan mwa, mo anpes zot trouv mwa, ale, sien, mo vizit. Mwa, ti ena dimoun dan lakaz kot zot ti ete la. Ena dimoun pe fight la. Wi, devan, devan. Ena dimoun ankor, ena dimoun ankor, wi, wi, wi. Ok. Detrir li. Ena deziem, ena deziem. God. Ezekiel, splash. Li pe tann limem garson la. Bon, ben, si pa anvi splash, hein, se problem la. Ena dimoun ar li. Li met mwa 200. Devan mwa, devan mwa. Ayo, to lwin. Sa li met mwa 200 direk la, premie bal li met mwa. Mo vini la, gaming. Ah, mo vini la, vit, vit la. Sa, ena ponp sarze, li one shot mwa sa. Ay, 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 ay. Ah, sa mo konpran. Enn bot devan mwa, enn bot sa la, enn bot sa. Ey, Romain, Romain, get sa skin la, enn bot sa, enn bot sa, li devan mwa la la. Wi. Be, zot inn pran sorti. Oh la. Nou donn max stack, to konpran? To bizin konn servi li, li pa vilin, to bizin konn servi li. Wi, ofet, bon taktik, fer tigit dega, kouma bann bes dega. Apre bann bes dega, bon taktik. Tini, se Tini, se Tini. Non, mo rant dan twalet. Ah, inn ater ar twa. Non, inn ater ar Ezekiel. La. Rale, Ezekiel. Kouma sniper, mo ti lock enn sniper expre. Mo na, ey, mo pran sniper la, mwa, pou kapav ed twa. Ki arive to kwa? Mo rant dan twalet la. Mo fer doub ponp, Patrick. Eh, vinn la, vinn la. Vinn la. Vit, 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 vit. Pa pe vini, pa pe vini, se lekip. Touse 29 dan blan. Atann, atann, pa touy li. Konbien dega sa, se afer la, se. Mo gagn sa pomp la avek taktik la, mwa. 200, 200, fer dan latet. Wey, wey, pran karabinn la, mo va sanz mo sniper, fer vinn karabinn. Eh, mersi. Ta, bon, eh, nouvo pomp la, sa, li abitie vremem. Eh, mo pe met enn bon bal la, apre mo pran mo taktik pou met enn bal. Kot kaka, Romain? Eh, vann la. Pena, so la, enn dimoun la, enn zafer plas ameliore, pena? Wey, ena, ena, ena. La, kot nou ti boutey la. Mo pe fer mo sniper, enn karabinn, mwa. Ti la met li full shield, li, lot la. Kot li ete dabor? Ange li la pe vini aster la, tiens. Pa per. Mo ena enn karabinn mov aster. Karabinn mov la resanm lekor. Resanm lekor, mari bien. Me kan nou touye, ena fizi. Ena rekin. Gagn mi dan kanapes? Non, non, mo ena arpon, arpon. Be mo ena enn defi, mo ena defi, so mo bizin, ma dir, mont lor li. Oh. Eh, mo gagn pomp la, so epik. Ta Romain, ta latet pa bon. Ki to'nn dir? Eh, ena kanapes devan. Pa touy li, pa touy li. Ale, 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 avoy li so ledo. Me ena de medkit la, kasie. Ena de rekin tou. Konbien kanapes ena? De, korek. Wey, pran lot rekin la, mwa. Li pe sove bot la. Ebe, vini ar mwa. Vini, Kai. Ay, vini, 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 vini. Bon. Wey, mo gagn, ale, ciao les noobs. Eh, mo bien mwa, Romain, se mwa. Bel si mo ena bien. Si mo danze, mo mor. Oe, be la, regard mwa. Eh, la, mo fer defi mwa, wey. Be wey, ena defi, mo fer so zita. Pa ti dimoun. Eh, Ezekiel, korek, pena rekin? Hein? Pena rekin? Mo pe kapav pran li. Atann, mo touy anana la. Oh mon Dieu. Oh, oh, oh merde, oh merde, oh merde. Au secours. Konbien bel sniper? Atann, ena, dans devan sanpignon, mo krwar to gagn zafer spesial. Wey. Non, enn sanpignon spesial, ha. Non, sa sezon la. Kot medkit ki mo ti zete la? Enn plas. Ok, mate, mate, go bien. Ti koy mwa, karabinn de. Mo ena karabinn, oh. Fer doub karabinn ver la, mwa. Mwa, si res dernie dimoun la, si omwin, mo fer enn loskop ar li la, mwa. Konbien sniper to ena? 20. Nou, taler, enn tigit atann, zis sis. Be wa. Se pa sa, pies sa. Ale. Kouma to dir sa? To bliye si to zwe lavey, mama ou. Lot fwa la, demann ou si to zwe. Ayo, mo bliye, mwa. Be normal, mo bizin rapel selman. Ay. Ti ape donn nou tou. Enn bot kas ale aster, we. Enn noob na pila. Kouma to frer, Romain, to frer. Delikopter, misie. Fer dega, ti to Royan aster. Non, atann. Non, pa fer. Non, fer, fer. Enn bug? Atann, mo gete si mo pran dega. Parey. Ah we, enn figir ki pran, Dwagby ki ti gagn sa bug la. Dwagby pena lasans li. E we, we, mini. Vinn kot mwa. Kot mwa isi, ta, kot mwa. We, la mem. Avoy splash la. Avoy. Gete, mi vinn avoy splash la. We. Sa pou nou, to bizin dir, twa, Marc, to bizin dir. Gaming, bon, papa, kot mwa. Atann, donn mwa, donn mwa, mo pena bat li. Gaming, apre gro popo deryer la. Log, log, me vini la. Mersi, mersi, mersi. Ale, to kapav ale. Tem promet touzour, mwa. Sa dan zone nou gaming. E si fer tou penn la. Kouma Romain pena mark mason sa. Non, li pa pena mason, kar li pou get nou zwe. Non, Romain, se pa rapid mor ki mwa. Gaming, pa gro popo la. Dapre twa? An vwar. Sa, ti vinn dan elikopter devan. Ok. Konbien bal karabinn to ena? Enn. Tay, sa mem tou. Be we, mo pe stok mini mwa, avek mo MP90. Mo tant enn bal, mwa. Tante. Disparet enn sel kou. Ayo, Romain mor. We, fini pou li la. E mo ti enn tranp la, mo ti kone donn li fouf. Ti fer parey nanye, pou nanye, li mor mem. Li pa gagn tan vini atan. E kote ave revini. Bon ben, ce n'est qu'un au revoir, Romain, doucement. Li pe servi dousman. Enn taxi ble kot mwa. Enn gro bobo kot mwa. Ale, pran. Nou fer, pa mwa, mo zwe P90 sa, mwa. Ena mini gro bobo. Enn dimoun dan elikopter devan. Li gagn mo kont, mo krwar. Non, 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 li pa gagn kont. Banna Der Gaming. Wey, banna lo, banna blan, banna blan, banna blan. Pena shield. Mo enn bal blan oblize, kouma mo pa gagn li la? Banna pena shield, hein? Wey, banna pe fight. Mo kas enn so shield. Enn bal, li pas akote mwa. La kot trouve la. Mo pa enn trwa bann akoz mo pwin. Vini, Gaming. Kot to pwin? Mo pa enn trwa bann, vini. Dan la, zot. Wey, hein, dan laba. Ah ben, pa ti to pwin. Ayo, ena dimoun deryer nou. Monte, monte, monte. Pa pe pran li. Bon, oh my God. Sa bal li ramase la, ha. Non, rush, non, rush. Kot li gagn bal blan? Ki bal blan? Mo ramase bal la. What? Banna pe rar, banna pe rar, banna fini rar. Non, pa pou rar, ha. To bann popiyon, to pe gagn mwa. Bann tousi dan 33. Ok. Tousi 23, dan shield. La, rush, la, rush, vinn mwa. Mo deryer la, mo ti kil ou antan la. Ah, ena rapor pa, e kan mem bann bon dega la. Eh, ena bon ping. Ah, li sove. Lesi. Figir bon ping, figir la. Mo kas so shield. Me bann gro popo la. Li pe bwar shield, li pe bwar shield. Li pe laser mwa. Li... Atann, atann, atann. Wey. Sa fe kan mem di twa. Se rod atann mwa, mo so kontan li. Tann drwa, se bon, mo kapav tir enn scope li. Li gagn bon ping, zanimo la. Li mor? Non, li ankor, nou vini. Nou scope li la. Pourkwa? Mo pa kone kifer mo sniper dan mo lame. Ki li fou la, pa kone. Me mo gaming. Gagn enn ping Romain Mobile, li pa zafer pa pran ekil. Parfwa to pa mem atay, gagn mari bon ping a boug la. Gaming, ese desann vini, so ka. La, la. So ka, la. Pe bouti enn tim la, mama. E sezon 4 la isi, a. Kouma la? Deryer twa. Lot ekip la koman? Lot ekip la koman vini? Te pa dan zone, te pa dan zone. Ege, enn ping a boug la oblize, a. Atann, komie dega mo ti fer taler la? Se sa pa yon, ba. Happy Chicken. Atann, hein. Telman kan Happy Chicken finn touy enn squad la, la. Happy gagn touy la. Mama. Atann, mo met enn bal, mo kone komie dega. Eh, sa fer top 25 an, non, Miss Chi. Mama. Twa, mama, pe fer tou, se pa se. mwa, ti ki dega mo fer mwa? To trouv kouma kraz partou la. Tchoupi, tchoupi, tchoupi. Ma video wan, to pa ti vokal, non? Fatige la. Yeah. Ti pe kreatif tousel, mo krwar, taler la. Taler la, ti pe kreatif tousel. Mo sa pe dormi la, oh? Hein? Sa ena soz. Mo ser. To ena ser? Wi. Swa li pe fer expre, swa li enn group la. Mo ankor fini fer 2 mwa. Sa li kone. Apel to ser Renegade. Eh, si vre mem, seki Gaming pe dir Renegade pou sorti, pa kone. Wi, pa sorti, enn lot zwer a Blaze. Ah, 100 V-Bucks, alez. Miskin. Ale. Ah, 14. 14. Ah. Ou pe mete ou pa 14 la, mo konn beg la. Un, deux, trois. Bon, kan to ena rezon, zordi, me mari pa ye bien la. Bon. Vortex sa, pe pran sa, lafer zame li pou bon. Vre? Eh, mo fini, eh, mo fer lamwatie defi de la semenn, hein? Enn, de, trwa, kat, sink. Me se parey, sink. Non, kat, de, kat, parski to pena Battle Pass, sa ta plis Vortex sa. Non, Vortex sa pou enn rwa de plas, parski to pou deblok sa, mo krwar. Aquaman. Nou bizin se trouv bann nin. Apre, oh, dan lasam fort, ki nou fer, nou fer sa, mo apel sa, top 25 la. Pourkwa top 25 la, pou? Wi. Be non, sa Capricorn la, nou ouver kof-for la. Apre, wi, apre mo bizin fer kill to Steamy. Steamy? Wi, parey. Bon, atann, atann. Mama, ou pe lapes sa vilin rekin la, mwa. Kolekte de materio. Bizin so form. Pa fasil la. Bon, mo fer full partou. Oh, wi. Ki ler to zwe aswar, Romain? 6 er, 9 er, vwala. La ki ler to ale? 9 er mem. Ah, mari ti git sa, me pou dormi to zwe. Eh. Wi. Sa skin banann la pankor vini. Sa skin soz la, Romain, Rosette la, la. Sa mo finn ena pou donn skin, ou pran skin parey kouma sa sak la. Trwa skin, mo konn Arafat la. Kapav. Se ki pou ena, ha? E li ena 5 euro la, li kas, se pa kwa. Ouais, se kel? Twa pa pro gamer, kone kouma met V-Bucks aster? Le boy. Baba chalama, dokter. Versus a Capricorn. Capricorn. Bon, e nou pena okenn dans pa di. Ouais, ta dimoun. Gaming After Man, koli, depi kwa? Oh, what's the fini la, ou kwa? Mo pa zwe, mo, sa. Hey, ena pas de konba sezon 6, fini? Wi, non. Ena mem mim, kwa. Ti pa fouti koze li. Nou pe anye. Letan mo gagn bot twa. La, li ena skin, sa mo kone. Li ena dan se pas de konba. Me ki to gagn letan fer bann defi ou devlop bann stil la, sezon 2. Sezon 2. Ouais. Ki fer? Me bravo. Oh. Eh, me eski la, mo ti sa. Non, de, pa bien miskle, ah, kit sa. Kit. To fer parey marsan, non. Pa pistole la, apre lafors. Mo rod vi lamem soz. Kit, kouma to dir? Ouais. Ouais, me pa la. Mo finn tou mo bal. Ayo, bal la, ena ankor enn devan la. Ena bal mem dan mwa. Sa la fer mwa ankor enn vini, hein. Kouma pa fer mo zet de mini la. Oliver, fer enn fwa pou dimoun vini de. Oliver, Oliver, li. Dimoun ar mwa. Sava, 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 nou va pa bien. Mo desann. Ah, korek, bon, bon, bon. Pa pran fini la, hein. Ouais. Tann. Ah, Romain, mo kapav mem deblok san parachit. Enn dimoun kapav demann twa bal AR pomp ek mo bizin bal. Ale. Sa ena boukou bal. Sa ena boukou bal. Mo pena bal pomp. Ouais, me lag. Korek, mo va rod bal AR. Bal AR, mo pena, mwa. Atann, mo gopi zel la. Ouais, ena so tousel. Lesi zafer, pa pran zouti. Nou pa arann zouti la. Nou arann zouti. Non, me la, ta pas mwa. Pomp la, enn kote, pomp game, enn kote servi, enn kote li bon, enn kote li pa bon. Mo met enn 200 avek enn dimoun, enn 200. Mo met enn 200, enn dimoun tay devan mwa. Sis minit la, me asanpin avek kisa sa? Eh, gaming. Ah non, pa pran gaming, pran sanpignon. Met to medkit, apre pran sanpignon kot mwa. Eh, me mari lag. Zot pe lag mwa, non? Ah, be ma. Wa. Crescenta! Ay, gaming. Bon, me sa mo fer piman, mwa. Piman la reste lontan, hein. Ouais. Ena dibwa anba platform. Ouais, ena enn taye ver anba. Pa gagn mwa. Kolekte, ki mo finn kolekte mi materio la? La, 400 dibwa, mo finn kolekte mi materio. Non, ti 0. 0 lor 1000. Ah, bous tro, 14 000 XP. Bon sa. Le piti ape bon li. Li ve pa dir a mi, mo kapav touy li. Bwat munision spesial. Li amenn enn plas sa, mo krwar. Wa. Oha. Non, li pli la. Enn lekip bot kouma li ena roket tou bann bot la. Ah non. Bot sa ta. Romain, ki sa beb la? Mo bezin kit Rafa 108. Mo ena karabinn la, mo la. Tiens, bal sniper, Romain. Zave special figir la, la. Mo zwe pomp. Me ki mo zete, ki mo zete? Me ki to ena? Mo ena karabinn, SCAR, nouvo pomp, ek compact SMG. Me zet to P90, to zwe pomp SCAR? To fou to kwa? Ale, pou ti pran roket la. E apre, nou stream de li fer kill. Ah, sa mo dir li edit zafer la, la. Ena 3 minit kot mwa. Sa le piti ape res kola mem, mama o. Eh, so enn bug, so enn problem, parski la, mo spam enn bot, mo met li enn 708. Non, enn bug, ah. Bug d'affichage? Non, kan to pre kot dimoun la, to met de bal. Zot la bug, ler li konte kouma enn sel dega. Ouais. Kot sa? Ah ouais. Ki ti koup bal la, li, la? Tu sais 96? La, pe met shield, pe met shield laba, pe met shield. Li deryer ros. Deryer zot, pa bliye, ena dimoun deryer zot isi. Eh, bal li mour 1 PV. Touy li, ata. Dimoun ar nou. Bal li sniper la, mwa, mama, oh. Mo pena? Eh, mo dan bizin mo splash, hein? Mo pa get tou mwa, mo bizin splash. Ah, mo gagn support. Me ki pe la fer, se li ki gagn ali tou? Tou dimoun mor. Ayo, le pou pas dan tou loot la. Mo avoy splash lor le, eh, to pran splash lor le. Mo rekile mwa, rekin la. Mo ti pou dir, to pa touy li, mo kas lapes li. Parski non, li taktik avek enpe bal. Eh, ta pe te tue. Konbien bal sa pe te ena? Apre, mo ena ankor sink. Tu es ena 10 la. Bal ayer, si ena bal ayer. Si sa pou le figir la, de. Si ena bal ayer. Ayo, kwa. Mwa, mo bizin mem 150. Mersi. Oh. E ki gagne? E sel-la. Me ta, ah, vini, vini, vini. Oh, you nigga. Non, li pe lwin. Non, li pe lwin. Le piti pe res gard deryer mwa depi taler la. Gaming, ki pomp to ena twa? Mo pomp. Ah. Bon, alor lakaz, alor lakaz. Bann bout. Ah, se de bann, pa met sa, bann bout. Be, ape pote, pote na bout. Pa kouma sa. Mo bloke avek enn zafer la. Enn sort dan lekor. Eh, Romain, to ena li bon, me bon bal li. Mo met enn sort dan lekor. Ba, roket trape. Donn mwa bann sniper. Vini, ba, roket. Oh, mo donn tou, Romain. Tro tar. Wa. Ay, papa. Ou atann. Piti, an, to pe kanpe la, hein? La, li la devan mwa. Mor. Sa, li pran tou mo loot. Ba, sa va, ena? Mo pa mo demann ba sa, e la mwa. Se kafe. Mo pe spam kafe, sa fer mwa move. E, me sa ba roket, roket la. Se danzere, sa fer ladan. Ah non, ankor ba roket la. Ah, donn mwa de lisien. Sa fer get zot lavi, te bann figir pe sel mwa, ta. E la, zot, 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 ki? Ah, zot, zot, ki? E, vinn on you? Anba, anba, anba. Wahem. Get, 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 ki mi fer la? Oh my God, MPV la, MPV la, MPV la. E, isi, plis ki lor boug la. La, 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 la. Mo pa pe rod donn li lil la, hein. Tousi 26. Wey, wey, wey. Li sove. Li spam li. Li bien, li ale pou li revinn. Eh, la. Bon. Oh my God. Dimoun ankor. Mor. Non, mo gagn rafal la, mwa, enn score la. Mo finn al figir la, mwa. Wa. Mon Dieu, mo fer dega. Bon, eh, wa, me la, se twa rafal la. Deryer nou, deryer nou. Gaming. Gaming, le boss des boss. Mon Dieu, pe telefonn mwa. Atann, hein. Alo? Wi, wi. Sa li pe telefonn ankor. Ah, li pe dan lasam. Mwa ena, mwa ena. Non, non. Eh, mo fer score la, sa. Se mwa, mo spam, mwa, mo, normal. Balay. Mo bizin la. Ena balay, mwa, souple. Wi, mo koumans leve pou al se. Ki spam li an plas sa? Mo ena sa, mo ti pe demande. Wey, eh, oh my God, oh my God. Sa bann, eh, mwa pa solusion, parski bal mo pena. Ok. Atann, mo pran bal la, mo vini, apre mo pena. Eh, ala katon dibwa tou la. Ok. Ba roket, kouma sa ki bizin? Pa bizin. Ok. Dakor. Al, pran, pran. Wi. Bye. Wi, wi. Gaming, gaming. No scope, les gars, mo ena de tremplin. Pran le cobweb, nou fer premie open la. Ou pa fou, mwa, tag. Eh, piti pe snipe, piti pe snipe. Me tann li. Non, li pe kanpe an plas, li pe snipe la. Deryer nou. Li montagne ou kwa? Eh, piti, tu dis, hein, comment? Eh, nou, no scope. Ouais, no scope sa, no scope. Top one. Eh, bann kill mo fer la, baba. Trouve? Pomp la for. Pomp la for, mo dir zot sa, pomp la for. Pomp la mari bon. Eh, bon, mem si sa abitie pomp la, pomp la bon. Mo bizin tou le pomp. Mo viz enn dimoun, mo viz enn dimoun dan so lipie, mo fer 133 dega dan so lipie. Twa to bom, se bann prof la. Mwa, mo ti ena pomp mitik, mwa, we, me bon, ba. To sarz li, sinon to fatige dega. Non, pou mwa, parski mwa, mo pran letan, mo pa touy personn ar pomp la, Romain. Mo met dega, mo pa touye selman. Pli boukou ar rafal avek karabinn, mo touye. Ah, mo lor sarzman, mo lor sarzman. Mwa non, mwa mo gat sa, mwa. Sa, mo ariv la plane la. Wi, la. Mwa, mo pa servi parachute, mwa, mo gat mo mem parachute, mwa. La, nou bizin al Steamy la. Mo res zis trwa defi pou fer, Romain. Trouve de nin avek reisi de eliminasion avek Steamy. Difisil la, to bizin sa, Romain. Rant dan vortex, pa mem 10 segonn, to bizin touy enn soz, enn dimoun. Epi, non, bizin met dega. Ah, mem. Eh, Romain, itiliz enn vortex a la fleur. Ah, de bon. Wi, wi, eh, ale, ready. Nou bizin pran enn vortex sa. Non, seki itiliz enn vortex sa a Flolit, ki pa ete la. Dan Flolit, se enn lavil, ha. Flotilla, Flotil, ki pa enn lavil, ha. Ah. Wi, to bizin pran vortex sa, apre to met enn bal. To met dega enn dimoun. Mwa mem, mwa, wi, pa mem 10 segonn. Si ti 30 segonn, ti pou korek. Wi. Eh, mo pe al soz sa mwa Flotilla, pa kote Flotil. Flotil. Wi? Wi? Galope, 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 galope. Wi, I'm écouting, I'm écouting. Non, me li fer tapaz sa truk la. Mo pe al la, mwa, bann la, la. La, ha, se la, la. Hein? Pe pran Zezi, enn defi sa, rwa de plaz. Mo bizin itiliz enn vortex. Pa kone enn defi sa, rwa de plaz. Ah wi, se sa. Kot sa la, kouma kwa? Kouma la, kouma bizin twa? Vwala, mo pran Zezi la. Me wi, kot Zezi la. Non, mo pa pe fer mem defi ki twa la, mwa. Wi, tousala. So parti la. Gaming pa la. Viv, to pa gagn parachute avan nou, Viv, mo frer. Ah ouais, li pe servi parachute la. Ouais. Eh, mo pa servi li, mo servi. Toultan pa fer, mo servi mo parachute zordi. Mwa, toultan mo servi zis kouma, se zordi la. Se ti li, mo pran CCA, mo vinn zwenn twa la. Ena de CCA. Mo pran CCA la, si pa konte, mo pran laba la, la. Wi, se rekin. Me les mwa sa, mo gete. Ah, kouma li konte depi la. Eh, depi Aquaman sa. Korek. Pa gagn XP non, li. Mo vinn kot twa la, Roma. Si ena dimoun. Mo pena, mo bizin twa, mo bizin twa, mwa. Ena dimoun kot mwa. Fini gagn minit ou. Ala, mo mor, mwa. Mo, fizik mwa, fizik mwa. Se la? Mega fort. Bye, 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 bye. Enn bwat munision, Roma, pran. La, to finn fer. La. Ou met li bal, li pa pran dega. Eh, se ki ena karabinn la, enn sniper. Gagn boukou pe telefonn, pe rakros so lavi. Epi gete kouma ti finn ase la, Roma, isi. Akoz mo zame mor. Eski kanape, so ka les mwa soupe? Li pa touy li, pa touy li, pa touy li. Eh, be mo ankor pe rod kanape. Eh, fena. Be mo fer mo defi, mo kontan fini fer, ah. Eh, be, anile, anile, anile. Eh, silteple, les mwa fer mo defi, pa imazine, ah. Be non, go permet fer mo defi. Sorti. Zame ki kou bal lor li. Vini, vini, vini. Kwa ki li sa? Le one? Manze ta. Mo pa fer ta ya to kou, li pa bon. Kom mo moral defi la pou bon. Ok. Sak bal lor li, sak bal lor li. Ale, vini, vini, manze, manze. Pa touy li, pa touy li, sa. Manze, vini. Kouma bon, ha? Alo? Mari bomie. Mo ba blan. Ale, koman? Mo vini la. Si se 24, kot li gagn mwa, me zis 9 PV. Rekin la fer de dega. Me zis 9 PV, PV. Me sove mwa parski mo mor dan zone. Eski mo pou kapav fer nanye? Kot li gagn sa, atann ma. E mo. Normal, atann 9 PV. Ki ena vremem? Wi. Mo vini la, Romain. Mo mize zel, mo tann gen plin, tann. Ta, Romain, to mize zel, zel, mo mize mwa. Mo zorey pe kase, wi. Kifer mo gagn sis comment, mo pa gagn nanye. Mo sir enn sel dimoun ki avoye. Wi, limem la. Depi taler, li ankor pe avoy mesaz mem zafer. Alo? Ah. God is teaming! Ki defi? Wi, wi, ki defi, Romain? Spesialman. Ah. Hein? Mo bien fer sa, mo streaming. Apre mo bizin tourne. Be, nou tou pou fer nou defi apre, kouma dir la. Mo pare. Wi, mo pare trwa ale. Be non, be non, home li ansam. Trouve, pa dir detrir, dir trouve. Me kan to trouve, Romain, to fer mwa kone. Non, ramase, be si to trouve, to fer mwa kone. Ale. Ah, homely, homely, home. E ti ki, me ou pa kontan, ou ale, korek? Be ale. Ena enn dimoun mank rol dan mo live, mo fer enn live pou mo trouve. Nde to sa aret plore. Kot nou ale, homely, homely, kot homely. Pena homely mem. Mo fer krim taler la, mo touy enn dimoun taler la, kan li vinn online. Sa, Romain. Pa ankor pe atann ki ou kreve ta. Toulezour mo fer lapriyer. Me se seki bizin fer. La, li pa vinn vre. Les mwa lapes ta. Mo mari peser, lapes ti pwason. Lamer la monte. Alala, sorti vini. Lamer la monte. Ebien, si to trou nin pa kase, hein? To apel kare lor bann nin la, pa kas nin la. Pa enn nin, enn gnom. Enn gnom? Wi, gnom. Gnom. Apre, mo bizin fode pran lame, mo bizin met deor, bon. Wi. Eh, mwa enn twa, mwa enn twa, ena enn mision. Ego, Pierre, mo pe fini defi de la semenn la, mwa. Aret, aret spam mesaz, Nandy, ou pe spam mesaz la. Ben, mo ti krwar zot, mo kite. Ou pa fatig zot. Lavi de monte, lamer. Li kontan li, li kontan mwa. Li pa kontan Romain. Mo kontan li, li kontan mwa. Mo lagos fer mal kan mo koz mwa. Ki lakaz ena, ha? Kote ena enn la, Romain? Krishna, mo touy twa mwa taler. Where is lakaz brik? Where is lakaz brik? Dans ton cul, dans ton cul, dans ton gros cul de merde là. Bon, gagn pou mwa laterer tou. Eh, Romain, to kone, Romain, to kone ki dimoun ki bwar delo mor? Met to pwa, met to pwa. Romain. Wi, mwa pran li. Romain. To gagn, to gagn li. To kone ki dimoun ki bwar delo mor? Romain, to met pwa la, apre to tir pwa la. Romain, remet pwa la, silteple. Eh, met pwa la, twa. Mo finn gagn enn kout pie. Romain pe touy dan li, touy li. Romain est fou. Fer si bot sa mama ou. Deryer twa ena enn, deryer twa ena enn. Mo dan kar, kar, kar. Oh, enn gnom, enn gnom. Bot sa. Alor, mo fer ki kado ki mo fer. Atann, eh, mo kone komie dega pran ver la fer dan latet. Pa touy li. Eh, non, dan lakaz sa, Romain, so andeor, ha. Atann, Romain, mo kone komie dega pran la fer dan latet. Pa touy li, pa fini li, pa fini li. Me rode mwa isi la. 191. Be to gagn ankor, Romain? Kot mwa? Be, kot mwa ete, to pe rod dia. Be la. Ah, mo trouve, mo trouve. Korek. Enn dernie. Oh, me mo donn gro popo, mwa. Ah, oh, oh, pa la, ha? Zone, ha, zone, zone. Ah, isi. Maron rouz. Konbien mo zet enn gro popo, ki to pran? E bon, li. Pena. Oh. Pa kone, zis fer remark, mo fek gagn de la, de, mo pa fer defi la. Le dernie, kot nou vini? Be, ti ena enn de, ti ena enn devan enn pie, ti ena de devan pie. Ah, be. Ti ena enn deryer Romain, deryer Romain, ti ena enn. Li pas devan li. Romain, bay sniper, to fer balay. Bay sniper. Dernie li, ah. E, kouma fer isi? Ah, so deor, vini. Si mo konpran la, par la, la. E, se dan lot kote, li. Be, ena pa vortex, nou pou ale. Dan lot kote, dan lot kote. Ena pa vortex. E, mo legim. Romain, pa bliye, cinq fruits et cinq légumes par jour, Romain. To gagn apre cinq pom ek cinq pom, to gagn apre cinq pom ek cinq letchi. Ouais, apre, ouais, met dega. Ouais. Eh, banna, enn sel dimoun vinn, enn sel dimoun vinn dan mo soz sa. Ouais, ouais. Ouais, ouais, koumanse. Mo ti krwar to glide mem mwa. Non, e, dega, fer dega. Korek. Se... Oh, me to kapav met li, to kapav met li ninport ki dega, hein? Ninport sa. Sa mo pran mo sniper, mo, non, mo pran mitrailleur, mo spam, spam, fer dega. Ena dimoun dan bato. La, la, la. Bann la ki pe touy li. Bann la ki pe touy li. Enn gro gaming chat ou. Mo met li dega, li pa konte. Mo fer dega, fer dega, fer dega, plis. Mo fer dega, mo fer dega. Lo, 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 lo. Enn la, Romain, dernie. Gaming, esey vini twa touzour. Enn lot, enn lot, enn lot. Romain, mo get sa la. Deryer twa. Deryer, lo, lo, lo. Deza, dernie. Enn dernie bal, enn bal sel, enn bal sel. Res mwa, res mwa, res mwa, res Romain, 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 Romain. Romain, res mwa. Twa, Romain, res mwa. I'm dead, I'm dead, I'm dead, I'm dead. Ok, non, korek sa. Li pe res anile a sak fwa, mo pre pou kit sa match sa. Pran bato, vit, vit, pran bato, pran bato, pran bato. Romain, to ena heal, donn mwa medkit la, stop. Kase, kase. Eza, vini, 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 vini. Eh, pran li, pran li, Romain, nou bizin servi la. Mo medkit touzour. Eh, 10 segonn ankor, sa, Romain. 10 segonn. Mo pa konte. Mo pare. Ale, ale, ale. Eh, non, Romain, ena enn plas, enn plas sa, li mete hydrogène. Ouais, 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 enn plas spesial, ouais. Hydrogène, be, mo pa kone kot hydrogène sa, mwa. Ayo, malin. Kot sa? Ah, ouais, kase, kase. Eh ouais. Eh, nou tou mont dan enn de. Eza, la to sorti. Mo ti bat sniper ek bal air. Mwa, mo pena. Fuck. Eh, na ennmi la, mo stope. Mwa, mo pena, mo pe rode la. Ta, personn pena bal, kas sa la. Korek, double sniper nou ale la. Mo ena karabinn avek, vinn pran, vinn pran, vinn pran, mo bizin karabinn la, mwa. Eh, taler ou pa gagne la. Devinn ase? Nou tou de sorti la, hein? Ouais, pa nou sorti, pa nou sorti, pa nou. Pa pran li, pa pran li, pou Vilain Romain, pou Vilain Romain. Vinn pran, vinn pran, Romain. Eh, mo sniper la, la, mwa, mo pe ale, mwa. Se mem mezir karabinn. Mo pa mezir karabinn. Me sa, pran sniper la. Mwa, mo zis 12. Mo ena zis zero, mwa. Wi. Zot, ta pyjama toto la, fem labous. Romain, kifer to met sa pyjama piblik? Eh, ta Moscou mem la, zot, fem labous. Me 78 bal ayer, mwa. What? Eza, wi, eza. Ale, bravo, to apenn lame ena rekin kot twa. Pe kreve. Romain, to anba, ayer, konbien bal ayer to ena? 200, de bann ti git, me 50. Me a 3 minit de medkit la. Pran li twa, tou pre. Wi. E, sa pe fer double snipe, li aprann gro popo la, ou a fer bien. Me ki to pe bal ayer, mwa, Romain, si bal pou, si to ena. Mo ena zero bal pou. 50, 50. Zero, zero, nou pa bizin ditou. Fasil, ha. Dimoun pa bebet. Kolekte dibwa, 14 000 XP. Ki to pe sov, otan, Romain, enn bal. Pa pou bal, bal sniper, non. Me zero partou. Mwa. Nou tou. Nou tou, nou tou. Romain, ou pou gagne la, ou ferm ou labous. Mwa dimas. Ena dimoun la, ki fer enn ti kou bal. Pa pe manz bal, Romain. Ah ouais, devan mwa. Push, push, push. Ouais. Devan mwa, Kezael. Me mor, me mor, me mor, me mor. Me 14 PV kit mwa la. Mo met enn medkit lor mwa. Mo met enn medkit lor mwa. Me so kill la, ki isi, ah. Eh, bal non, mo pena la. Mo kapav gagn bal sniper, non, bal ponp. Wi, mo sa mo ena zero, mo se pa servi la, mwa. Eza tou bal oto si, to pe, parski to ena inpe boukou. Trape, trape, to plore la. Bal ayer, Eza. Hein, to redonn li, ye, fer pa gagn de mwa mo snipe, mo bal, mo ayer. Ki ayer? Mo ayer ble, ye, fer pa gagn de mwa. Wi, de mal pou mwa mem. Eza, donn bann bal ponp. Eh, wi, ou pena, mo ena 60, mama, oh. Mo ena zero bal ponp, mo pena mem bal ponp. Eza, bal sniper. Eh, donn bal, ou a fer bien. Ay, mo sousou, Eza. J'ai cinq fruits et légumes par jour. Mwa, mo pran pou bwar. Me non, me met kit avek mini. Non, loot la, vit, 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 la, la, la. Konbien chou, franse, setadir sousou? Sousou pikan. Sousou pou mwa. Sa ko building non, mo pe la, mo form la. Me zis, Sa dibwa, 15 brik, 17 metal. Donn mwa inpe brik metal, hem tou ena la. Ou donn mwa zis 100. E, Romain, mo ena defi ouver li, lese, lese, lese. Silteple. E, vinn ouver li ansam. Wey, ena finn devan. Ansam, nou toulede pes kare ansam. E, avan get ena dimoun devan ta. Kone fer de nou ki gaming. Kas shield. Knock. Mor. Si mo pa build, mo mor. Mo pe rush li. Me mwa tet. Oblize, enn pomp mitik, oblize. Eze, Eze, pran mwa, pran mwa, pran mwa. Sovaz, se tanpe, dayer. Gaming, les li, les li, Gaming, les li. Li ti la. Eze, pran mwa la. Deziem fwa. Kase, kase, kase. Bizin lavi la, mo bizin rod lavi la. E, ti ena medkit, donn so pwason, donn Romain pwason. Donn li de, donn li de. Oh, donn sa shield, Romain, e sa. Be li bizin bwar ta gobia. Enn sel pe fer kreve, mama ou. Kikenn kapav pran mo sel, silvouple? Mo kart si. Non, non, pa gagn pran. Pran laplas, pran laplas. Ale. Kenny? Ti pe. Me aras. Dimoun la, lor montagn. Devan mwa. Tay. Romain, rali, rali, se pe proteze, rali, se proteze. Ba pe rush, ba pe rush. Pa gagn fer nanye. Non, be ena dimoun zel, hein? Se zel, zel. Vit, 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 avan dimoun. Gagn fer gagn dezonn. Eze, pran tronp la dezonn. Se a dezonn, mo pa gagn dezonn fini, hein. Zot ena fer boukou dega, hein? Romain, pa gagn trouv loot la. Sete sniper de. Gaming ki bizin pwason la. Donn li sa avan li mor. Wey, get loot. Eza pa pwason, manze. Romain, lor ki ti gagn ravitayman, les pa ouver, mo ena defi, oh. Ben, ena. Eza li piti. Eza, donk, Romain, balaye. Eza, ena 900. Vini balaye, eza. Li la, li devan twa, li kout twa, ale. Lage, lage. Me prosenn fwa, ena trwa devan, trwa VN la, mama, oh. Li dan blan. Aplikasi, eza, aplikasi. Ayo, Romain ki fer. Kouma ou le pa dir? Pickaxe, eza, pickaxe. Kan to fer, to pa'nn gagn 14 000 XP, Romain. Retourn dan sa 92. Romain, mo dekouver bug la, Romain, kan to nivo ogmante, li pa montre to anba. Ebe, we. Wicked open, wicked open, wicked open. Mo'nn deblok soz la, mwa, kan modifie enn zafer, mwa modifie li, mwa. Ou pe amelior li, ou pa pou servi li. Kwa? Be we, mo avoy ta foto kouma mo met li la. Romain, mo avoy ta foto la. Mo met enn bout diaman tou anba, mo trouv li serye. To kwa, to diaman isi. Ale, mo avoy li dan group, mwa. Atann. Ake parapli la, Romain. Li serye, to trouv serye? Seki mo fer la. To trouv serye or not? Me we, mo fer li inpe ble mem, mwa. Me we. Romain, Hydro16 kot pov, an. Pre kot Misty, pre kot Misty, pre kot Misty. Be we, bravo. Mo pe fer zis defi de lasemenn, mwa, apre mo fer defi sa. Kapav koz enn zwe aswar pou fer defi. Mo pou gagn ankor 100 V-Bucks sa. We, ankor de palie. Ankor enn tata. Mo pa reysi determinasion. Enn sel, ha. Mo zot tou enn dimoun dan faye. Kolekte de pier, mo zot form pier. E, mo ti kone ti pou difisil, bann defi la, li fasil. Toultan mo ena problem la, mwa. Sak sezon, nouvo sezon Fortnite, mwa, pa gagn lanvi zwe li. Pa abitie, kouma dir, pa abitie. We, avek mask la. Me deziem stil la ki bizin fer pou deblok li. Oh. Pran skin Michel, li serye zafer la. We. Ou kapav fer li ou? Be ferm ou labous. Kot nou ale la? Nou ale drwat, nou ale sa, Skimmy? Nou fer inpe kill Skimmy de. Ah non. Nou kapav ale drwat 16 mem la. Non, misie avan, non, misie avan. Be, kouma pou touy dimoun sa, kouma fizi? Ale. E sa vinn la. Me bizin trouv dimoun mem avan. We. Ah, vilin. Kan pou ena dimoun misie ki la, nou pran li, non, misie. pena dimoun, mo trouv enn figir la. Eh, li lor pon figir la. Ma tape enn kout. Pa tro fini li, a gaming. Eh, li ti pe pran Hydro 16, sa, mo krwar. Ah ouais, li ti. Kot twa? Li kouma, li kouma, li kouma? Pa ase, pa ase. S'il te plaît, s'il te plaît. I love you. Jeu de merde. Ena enn sel zarm, ena osi kle mark bom. Mo res glide la, mwa. Se ke mwa, li pe glide. Kase tonbe deor. Korek. Depi la, bann konte. Al konte. Me bon, bizin touy li alor. Game pe mor bien. Ouais. Ah, me vini, se bizin led. Ena ankor. Me bon. Wi, me se limem gopia la, bann tole kod. Rale, rale, la met kit. Epi, gagn abonnman. Mo pou delete sa, se. Figir pe kanpe lao, an twa pon. E sa, res gaming, res gaming, res gaming, res gaming. Romain, al okip piti lao la, twa. Piti la, mo gagn al stand an pon. Pran mo kod, pran mo kod. Mo get tro mem, mwa. E sa, pli bien to kare la, le si fini sa, korek. De Romain. Met to ki, met to ki, tap to rush. Ale, twa. Denge, me kit sa nou. Sa, Romain, pli gro group la. Lao, tap, tap lor twa. Piti ena enn bot ar pon, ba li pa gate ar pon lor mwa. Deryer, lao twa, Romain, lao twa. Lao twa ena enn, deryer twa. Mo dir twa, mo dir twa, deryer twa ena enn. Be ena enn bot, mem ba li pa gate ar pon ter la. Gaming, to kapav kop dan to poubel, silteple. Ah, vremem, to bizin de lao, Romain, de. Kot gaming laba. Pe kop dan to poubel. Ah, vini, vini, gaming, vini. To rat to bal la, sa pe met enn bal la. Se solo la, Romain. Sa boug la ki ena enn bot la. Li pou rod pou enn ta li sa la la. Oh, mwa mem fer sa. Ki fer sa kout bal la? Kone. Kouma mo pou fer mo defi, mwa? Mo res ankor enn zafer ki dwa fini. Ale, sime, sime, sime. Pa fer konstriksion, pa gagn li tou. Atann taler la, dan 5 minit. Ta gueule, Ezael, ta gueule, Ezael, ta gueule, Ezael. Espere ki bot de timido. Mo fer mo desin. Li inpe lwin. Pa kone ka pou gagn bot. Wey? Sa y est. Taler nou zwe kan finn fer depi. Wey. Kone, se de mo ki. Ah, gete pa kek faze avan Telegram de Bambi. Me zafè an brik tou la. Epi met so pwin, met so osi, yo. Wey, sa vini twa. Gete ki ou pou fer ou lavi. Ah. Ale. Se normal. E wey, mo fini vizit tou map. Ena enn ti lil kot mo pran la, zis sa ki mo pankor vizite. Pa personn stream, mo krwar. La, mo ti ena, mo krwar. Wi. Mo tann enn parachit sa. La bizin form brik la. Pa gard li, Ezael. Pa gard li, se demanze. Mo kolekte brik, mo form brik. Enn gro bobo kot mwa. Ke mi vinn pran. Kamarad, kamarad, ankor. Mo zet enn minit ou laba la, gaming. Sa de zone la. Eh, zot tou vinn kot mwa, ena bato la. E sa, Ninja pa rezi, to rezi. Be ou reali? Bann dir. Ayo. Eh, vini isi, ena bato la, vini, vini. Eza, vini enn fwa. Gaming, monte. Monte, monte. Monte, Gaming. Monte, Zen. Monte, monte. Monte. Sa vinn devan. Mor. Vini, vini, bann la. Sove, sove. Sove. Dan Lotorite Gaming. Dimoun. Non, bot sa. Ah, dimoun devan. Dimoun pa bot sa. Bal la pa tire. Li level 22. Se level 22 devan. Vini, vini, vini. Sa ki li a. Ba pe fight, ba pe fight. Mo pran li la. Wi. Li desann, li desann kot mwa. Rush, rush, rush. Vit, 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 vit. Wi, wi, wi. Kot mwa. Eh, donn mwa mini, silvouple. Mini, mini, mini. Ale, mwa, ale, mwa, wi. Ki ou arose sa? Wi, bizin mo sniper la. Sa, kouma rat sa bal la la? Enn ver Osma Gaming, touse. Gaming! Mo pe, papi, papi! Ah, de mwa la, Gaming, fer enn blok mwa sa. Gaming, sorry, hein. Sa, mo ti ouver lot tou, mwa. Devan. Adi belle, che baby. Les mwa ale. Refer mo lavi. Pa pran elikopter la. Pa trouve mo solo. Ale, kapav sove. Donn mwa enn. Komie ena? Mo fini li. To ankor pe rod mwa. Hein? Eh, ti nou rush pa, pa donn letan. Enn kras sorti. Ena. Samem. Sansien fini isi. Wa. Li la, li la, se mwa. Sa va, li va, se mwa. Ala ki trwa noob, mama. Mo res servi zot. Mo pa fini la. Pa enn kill mem. Sa se enn paye tou mo gagn la. Zis enn sel defi mo reste ta. Eliminasion Steamy. Wey, ti zame remet li tro ble mo parasit. Me mo fer enn ble mov, mwa sa. Ou se enn ble rouz. Enn ble mov, enn ble mov. Sa mwa la mov. Sa ki te ta, to konpran. Me ki ki fer nou pe zwe, zwe nwar sa? Li pe kite latak. Eh, eh, kalme ou. Eh, ta gueule, pa kas mo pies nanye. Ta mère, ta mère, ta mère. Koutou, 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 ta mère. Ta mère. Ta sœur. Ta grand-mère. Ta mère. Ta mère. Oh, ou pe gagn Battle Pass, ou pe gagn gratuit. Yes. Mama, mama, mama. Kot map la? Eh, la. FFA Benoît. Eh, mari so. Eh, pe fer tro so. Twa, mo triko, mo fer tro so. Fer la kalson. Fer la kalson, fer la kalson. Atann, mo ser li la. Non, non. To trouv tablet la, la? To trouv, ha? Kan to vinn gran. Soke. Vinn get mo tablet, isi. Eh, mais non, c'est pourquoi tu m'as dit, hein? Kan to fe kabi? Ti kado, sa fer plezir. Li pa pe dir. Amoin, kalm. Mari, nou bay skin ris sa. Atann, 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 atann. Sa va bien. Kareman gagn. Fer mo top 1. Eh, mo rush tou, eh, mo rush. Mo bien rush. Left hand on the right hand on the top. Eh, ti mama, mo fight ti mama zenou, ha. Pa sove, Zez. Eh, Zez, touy mwa la. Mo rat tou, mo rat, mo rat tou. Atann, mo met mo triko. La pe fer tro fre la. Mo mor, mwa. Ki pe arive la? Sa, le aviz mwa, ha. Mo ena skin sa, mwa, pli vit. Kan la, tou mo kor mem dernie, trwaziem mo ete. Ale, Zay! Mo pe fight sa, mo pe. Akili. Non. Ouais. Dek sa, ena mwa, Zay. Super. Non, to fou, non, non, mo ti fer get li, se. Fer sa, bann la, se li de kon. Mo kor ti mwa, ha. Ti mwa, le, se li ti mwa. Non, skin touch, kristal. Mwa ke Zay ke skin kristal. Mo pa sove mwa sa, le enn dimoun ti mwa sa. Enn 300, piti a no scope mwa. Bien porte mo konpran. Ki kado, ki kado. Sa ki skin Birdie la la? Ouais. Ouais, aret. Ouais, me ti akote mwa, mo lav li tou la, mo fer. Yes, c'est là. Mada, se. Sa kouma ena osi, ha. Me mo osi la, mwa. Gaming ki pe kanpe de tayer la ou sa. E, de zour, gaming avek Roma pe ser kout bal lor mwa. Tiens, se dife, Romain, mersi. Me Romain, mo ti pe rod al dan zone, tiens, tiens, sa. Kopin, mo ti pe rod al dan zone, building, mo pa ti ena. Ki gaming, hein? Gaming la, oh, konpir la. Ti pe fer, res zis mwa ki la. Ah ouais. Epi la, non. Mersi. Mo finn touy li. Wa, se ki kanpe, non, kanpe, kanpe la. Sa ki pe koz sa bout la? Mo sofe skin la sa. Ape, mo pa rod ki lor lot zour la. Enn li pe zwe, mari sove mwa. Enn li pe spam mwa kouma enn lisien. Li ki pa pe sove mwa, pe sove mwa. Pie, enn bal mo pa tir lor twa, enn bal mo pa tir lor twa. Te miras mwa, enn bal mo pa tir lor twa. Sa ki miras mwa. Les enn bal mo pa tir lor twa. E, manze la, Romain. Zame. Romain, twa ki miras mwa la, enn bal mo pa met lor twa. Me twa ki vinn rush mwa, mama, twa ki vinn rush mwa. Mo pa kone mwa. Eski to bann kamarad pa online? To bann kamarad pa online? Cheke. Bien sûr. Desi twa. Wi, wi, wi. Mo krwar mo mem bizin kite la, eski ni avek ki pe fer lekip. Debom pe fer lekip, debom. Mo ti fer. Eh, li bon mem bann chest pas 12 sa, ta met tro tiki dega. To bese la, Romain. Ta, se pa kontan. Mo zis demann li la, hein. Koz enn tan. Oh, se fou la, apre. Apre, ou anvi mo gif ou, hein. Sa bann manier ou pe fer la. Ki to konpran? Ou vinn, ekout sa, twa to vinn rush mwa, Romain. Twa to vinn rush mwa, mama, oh. Ki santa mo fer, dir mwa? Mo pa kone ki santa. Zame. Anraze pou nanye. Li vinn rush mwa, li mor. Li, ay. Eski, ay, mo kone. Sa, gen mi ankor dan map la? Pa kone gaming depi taler pa pe koze li. Gaming, ah. Gaming fer so premie top 10. Gaming, ah. Kaye ena li? E sa, donk, azenou ta kon. Ki to fer depi Skimmy? Mo fer parey la. Be pa kite ta fer top 10, hein? Ekoute mwa, mo, Romain, invit mwa, siouple. Eh, to dan match. To dan match, kon. Mo kit touzour, mwa, mo atann twa. Mais t'as fait le... Mais ta merde. Depi Skimmy la, apre mo fer li. Gaming, be, nou al an duo gaming. Eski sa? Gaming, to pena labous mama, koze de fouf. Bon, la. Gaming, gete ki pou fer so lavi. Omwin, mo dan solo la, mo fer Romain. Wi, wi, wi. Gaming, eski Ezael? Ekoute mwa. Wi, wi, wi. Choum! Pa gagn mo bann defi? Fer 500 dega ar adverser avek ki? Tele, atrape pwason. Ale adverser avek ki dom? Ah, linet. Ah, yo, Marlène. Infliger des dégâts à des adversaires avec des fusils d'assaut, correct. Alor, fo anpwagn mwa. Savedir mo bizin met dega ar pistole, ar fizi daso. Avek mo bizin lapes. Alo, invit mwa. Apre 1 er tan li koze ta. Mo ser, eh, mo bizin vey mo ser mwa, mo tousel lakaz mwa, mo bizin vey mo ser. To depi ta, to bizin vey nanye twa. Me ki sa ti pe zwe alor? Mwa, mo ti zwe pli tar, mo zwe apre, ta trouv mo pe bouz ditou. Ale, invit mwa trankil la. Non, mo invit twa. Mo bizin kit mama, sa mo kite, mo invit twa. Romain. Romain, li, Romain pe zwe solo la, li. Fer duo, nou al Skimmy, nou fer ki? Me parti la piblik la, ah, li deza piblik, Rosanne. Kot mo parti la. To bros koze la, ferm to labous. Enn lazourne kouma mama ou. Eh, Aswar isi, aswar isi, parey, hein. Parey ki li pe sante. Mo pa kone. Gaming, to rezwenn? Gaming, zot pa koze. Ah, li la. Ebe, met soz ta. For dan pwal mem. For dan pwal mem. Si bann ennmi la, se Steamy, nou Steamy. Be Gaming, si to gagn pistole avek kanape, to demor bien anpo. Be mwa. Mwa, enn sel defi sa, enn ta letan pou fer defi Steamy la. Mwa, fer mo bann defi sa, mwa. Nou priye, Steamy Gaming. Pou dir. Si Steamy to zwenn Steamy, si mo ale la. Mo dir ena pli boukou konn zwe dan For dan pwal ki dan Section ta. Steamy kote dan zennmi. Eski mem la? Ena dimoun. Sezon 1 Gaming, sezon bien lwin. Zona. Gaming, fer mwa dir ena de dimoun la, to fer enn kill, mo fer enn kill ladan. La, eski si mo mor, to fer kill la? Mo konn dimoun la, non? Ena enn ta retour la. Gaming, si to gagn anpon, to fer mwa kone. Ah we, ena dimoun. Kot enn fizi, vit, vit, mo touy li la. Ayo, sniper M4. Wi, ete. Ale devan. Ale, pe pran ti rol, li pe ale. Fini la game, pa pou gagn li la. Ok. Ale, ah, mo gagn so kont. Me se sniper la. E, pe pran bato, li pe vini. De Gaming, de. Bon. Mo konn ena ankor dimoun la, Gaming. La rode. Pa personn, mo. Ah, sa, se normal. Mo dir, kan lafin, se enn de, non, li pa grav. Pena kanape, sorry. Se enn taron. Pistole, yes. Bon, mwa. Sa, kouma mo kapav mor anpe. Bon, mwa touzour ena pistole. Pa kone. Les mwa kone anpe. Me mwa, Wi, se parey, Romain, lot fwa la, nou tou res trankil, ha. Pe rakont so lavi dan so zwe, ha. Ayo, ena dimoun devan. Ayo, mo pran rapor la, mwa. Wi, se parey. Ki pli bien. Alala, enn ayer, sa fer plezir. Bon, gard mo sniper. Sa nou pop ta sik neg la, fou. Ki gard, ti pe chatouy li la. Ti enn karabinos. Ah, mwa. Ale, mo no scope inpe dimoun aster. La, la. Oh, ankor pistole, baba. La personn fini. Eh non, manti. Mo bizin delete sa zwe la. Kot li gagn mwa, kot li gagn mwa? Mama, piti la res anfin, mo rat enn mari bal la. Ayo, bordel. Dead life. Oh, mo fer dega, ayo. Oh, mo fer dega, ayo, ankor. Aster, mo zero dan dimoun ki res an plas. Bien, touy bot sa. Tre bien, sa, enn. Vremem, ena dimoun pe try hard sa. Mersi, lor enn, trwa, dan trwa. Mo lete ayer pe fer inpe la. Ouais, tu vas plus tard. Ale, ale, mo fis. Sa batar la. Oh, twa ki bizin dir la zanimo. Ale, ouver, ouver lot la, ayo, li. Wi, si dimoun fou ta gagn. Ankor dimoun de. E mo trwaziem ki kado. Sa fer dega. Vre, mo ba lekouy. Oh my, oh God. Ki sa pe rod pli kas sa gaming, se pa tro bon. E, ba, mo pou met li la. Enn video la. Oh, li pli ka gaming, mo pa pran pli la. Mo arete fer enn kote, sa pli pistol. Pa touy sa boug la. Hein? Ki? 10, mo krwar, 10. Mwa, non, eski fer depi. Oh my God! Eric, li fer depi lontan, sa. Ah, demann, Baseko, Baseko, Baseko. Eh, eh, tu peux pas, ah, reste en face encore, reste en face encore, mon Dieu. C'est ça, pla. Normal, un petit dégât, ça fait plaisir. Putain, ça fait plaisir. Aucun dégât, aucun dégât. Sa, bebe, nou ale, nou ale. Holy moly. Donut. Alala, dan ta tet, mon gars. Me zis mem pa konn dernie la. Ah, pistole la pankor fini, li pankor. Mo la sa. Ale. Oh, bon, la. There's life here. Rafale pli bon, mo trouve mwa. Apre, si to pe zwe pou parey, preske. Normal, no scope, sa fer plezir. Pistole fer pomp, ki va gagne? Ki la tifi? Bon ping! Lepa nou ale. Marco Gaming, mwa isi, mwa. Sa kout sa ki bizin lazil la, te bon, kot lavi. pandan pwin la, Misie Gaming. Mo gagn 100 V-Bucks sa. Eh, ta gueule. To ena top 13, pa to mo vilin. Sink box, to bann frer. Ah, pistole la bon, mo pe. Mo bann defi. Atrape ti pwason. 70 dega, ok. Gagn, me sa gagn sniper linet, to fer mwa kone. Avek de sniper. Aret kriye, sa. To gagn, ta pou ta bien, Michel. Korek. Gagn, me sa gagn sniper, koup ar kou, to fer mwa kone. Me wa, avek arpon. Be kanapes. Mo so pwason kout la, to anvi mor. Atann, mo trape desi. Dia pou de vre, non, pena finn gagn, mo dia pou de vre. Apo, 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 apo. Mo vinn pou. Eh, nou fer seksion la, me zot servi zot adverser la. Non, Romain. Sa enn defi rapid la, la. Kan to fini enn defi, to gagn ankor ale mem, man. Pou mwa, to fer, mwa, to pena defi de la semenn, to bizin la. Ki enn ta infini ankor. Kot ranpli ya. Fer dimoun laba lage, me parski laba mem ti ena premie bis. Plis li akote zone, tou zafer la. Li se mo bizin touye mwa. Ayo, ena enn dimoun pe vini. Ta Romain, nouvo problem la, fer twa desann dan latet. Pa fer nanye. Ayo, pa ni sniper. Be, mwa, kan nou de vinn dan so lennmi la, dimoun pena. Be, me sega, oh, bon, pa bliye fer mwa kone. Ayo, Romain, ferm ou labous. Korek enn sniper. Korek enn kanapes. Sa li kanapes. Tole, mama o. Mo dan match, mama o. Enn rou, bizin trape, hein? Oh, de tout fason, fini. Sa, mo bizin fer enn kou dan sniper. Sniper, ki pe dir, la, mama. Bon, ben, apre vini enn sel sesion. Mo dir sa apre, parski la. E Zezo, nou, pa ki ete la, la. Be, invit li, be, akoz pa, be, avoy enn mesaz, li ete mutant. Avoy enn mesaz, li ete mutant, li ete mutant. Atann, mo les Romain konsantre akoz li enn tou ka. Se enn bon loot la, Romain. Ayo, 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 tou ka. Ale, ale, vit, vit, ale, vit, vit, vit. Pa donn letan, sinon, tu vois. Ale, bwar shield si to ena. Korek, tann shield tire. Ah ben, to kone kouma exprime gagne, Romain. Korek, mersi to loot. Romain! Pou fer serye, to bizin abit sesi. Enn pe labous. Bal la pa tire. Gagne. Sou la, komie soz mete, hein? Komie la? Me sa vedir koumsa. Sa depann de. Ave fer lekip. E sa, kan li ena fer de vwa isi ankor, hein. Bien, ou ki pe fer lekip la, sa, li bon. Me fer enn ravaz ar pomp la. Ou me film ta gueule. E, pomp la bon pou servi, hein? Mo ti krwar li bon. E, se bien, se bien sa. Kote ti ena sa la? Ala pa tire. Ouais. Pa ena fre sa? Sa bug la? Be ankor si? Pa li kone te pe amater, Roger la, Ankor atann, nou, mo pou twa. Mo dan defi, mo sirviv sa bien, sa. Mo viv tou, mo defi de la semenn, Romain. Mo koka gaming, sa ki di sa. Ouais, Romain, mo fer sa pou pa fer li. Li bon pou pa. Li abitie seman. Sak mo ti pe dir, se la. Pa, mo pa trouve. Romain, mo gagn enn sel enn karyer, mete Carnage. Mo fer Carnage. Wi, me to kone ki to kapav rezwe pandan pwin, parski kan to fer top 1 de pandan pwin, to gagn 14 000 XP. Be atann, nou, nou fer seksion la. Sa la pou fini la. To rezwenn mem ta Romain? Holy shit! Mano, mano. Pe fini mem la. Oh, magnifique, moi. Open! Ankor, ankor de pwin bann la gagne la. Ankor enn pwin. Ankor enn pwin. Ki gagne bann la la? Ok. Ah, pa bizin skin la, mata. Sa pa eva. Me li mos, ki mo kite le mo fer. Ah la la, defi de la semenn antie fini. Ah. Seksion, hein. Ayo, mo bliye, mo zame seksion. Kameraman, mo ratrap twa sa peti bambino. Ayo, mo debloke dans, se pa 21 la. Li serye, li, la, Victor. Bien sa serye, pies fire 30. Ki ena so long tou. Sa, mwa de fosez. Me fosez mem, mwa. E li pare kouma pies fosez ena la, ta, krich, sa pies fosez la. Kouler mov, mov la. Amen, zafer nou manze kan zot retourne. Me fer pa pe bizin vini. Be pran roti, pran roti. Be pran kas. Sinp, efikas. Ale, bye. Ah, ti skin misie, me sa pies la. Ah, ti skin misie. Alala, enn skin rar kot mwa. Pak, se premie pak ti sorti, ah. Sezon 3. Ena Santa pake. So, mari regrete, mo pena Battle Pass sezon 3. Mo ti pou ena li, mwa, mo pa ti kone kouma aste V-Bucks. Oh, me Justice avek al dan so lipie la. Dan so lipie. Misie Inpasians. Depi. Ouais. Mo zafer bann soz la, mo sirviv pou sa VSC la. Non, kouma to gagn sniper, pa karabinn, enn sniper normal, to demann, siouple. Me vremem, non, mo zame zis 100 dega, sniper. Mwa, 500, me mo finn fer 400 lor 500. Sa mo ti dir la. Be mwa, mo finn fer tou defi semenn enn. Mwa, mo fer defi rapid. Defi rapid de merd, defi rapid de merd. Be aswar to pou zwe la? Pou depas mwa, dir a mo konpran. Ah la la, ki kado devan. Ayo, pa pou touy li, mo gagn pon, mo pa touy li. Li gagn pon, be les mo touy li. Li gagn pon, pa defi la. Ah, zot ena lansam. Ah, be vinn zwenn mwa apre. Fo vremem gagn pon. Be non, ena loot mem laba kot zot ete. Zot ki bizin vinn zwenn mwa la. Bizin fer enn ti lans lor mo pon. Ah, ena figir kot mwa la. Piti, piti, piti. Ayo, mo la enn pogne bot kot mwa. Ki bot sa? Ankor. Ah, enn karabinn, mo pran li. Seki gagn sniper normal, me sanz kot enn karabinn. Eh, non, pon. Ale. Gaming, ena to fom kot mwa. Me non, zis sa fom mo kapav pran mwa. Be wi, frer, la, ti me, to anvi mo zet fom la. Mo bizin sniper la, mwa. Eh, ti a mo kot, be ti laba la, vre la, isi mo krwar. Me vinn zwenn zot la. Sa, se mo remarke karabinn pe fizi alime. Atann mwa, atann mwa, mo vini la. Ah, be gaspiy tou, gaspiy tou. Lot kote, mem mwa kote zot, mo ti kapav viv. Pa pe gagn kont bot la. Li pe gagn mwa traver, li pe gagn mwa traver pie bot la. Bon, korek mwa. Tan Gaming isi enn gro popo. Wi. Wi. Poz la. Fini match, mwa. Mersi, Gaming. Pa fer ninport bizin. To ena enn sniper normal, sniper normal. Met enn karabinn. Atann, deza. Atann, to ena sniper la. To fer defi la. Exactement, amenn de laset to vini. Ala, se de laset to vini, mo tir la. Eh, amenn de laset, twa fer bien. Non, ena dimoun dan nou la, nou full la. Amenn, e sa, ou pena kamwa. Eh, mo pa imazine la, so, amenn de laset to vini. Eh, vini kot mwa. Me gro popo. Amenn laset ta. Amenn de la, hein? Isi, nou pankor vizite, Romain. Ok, sa. Ayo, bos sa. Pa pe dir, non. Mo touy enn so kamarad sa. Mo touy enn so. Romain, mo galoupe, enn bot inn gagn mwa. Demars vit, siteple. Eski mo pa les filme, non? Pa pou mwa, pa pou twa. Bann bot inn vinn sa la, ou. Me mate bann bot la, ta. Ena pa milion. E let's go. Mwa mem, mo kapav enn zafer. Arete, arete elwagne, siteple. Mo danse, mo danse. Mo pe manze, mwa, mo gagn mo lavi. Eski to konpran pena plas? Pena pou Romain. Kwe ki te, mo finn fer wit kill mwa, Romain. Gaming inn bliye sa boug la, mo plan li mwa. E se Deziem kou, mo etenn, hein, deziem kou. Bon, mo pe pran slurp mwa la. Me ami, mwa. Oh merd, ena enn bato ar mwa, ena enn bato ar mwa. Avoy pwason lor mwa. Avoy li, avoy li. Ou, ena dimoun, ena dimoun deryer mwa. Melo Gaming 2. Ah, mo gagn so kos. Ba deryer. Wey, wey. Wey, bien, hein? Mo ena splash, mo ena splash, splash. Vini, vini la. Avoy splash lor Romain. Gaming, to ena sniper kou par kou? Non, non. Eh, gete ameliore ater laba, ameliore, ameliore. Be, Gopia, mo ena enn karabinn, kafe is. Pes triang, wey ta, mo dir twa, sis fwa mo dir twa. Sis fwa mo dir twa, mo kor la. Sis fwa, parski li pa tann ditou, se manet ki fer. Oh mon Dieu! Eh, Ezekiel. Ena Daddy Shark la, pou touy twa la. Komie? Be mwa, mo ena 187 zako. Pa tro bien. Wey, wey, wey. Ah, mo gagn so kont. Eh, si res an plas, mo bizin sniper. Ki to di la? Ah, li pe vini la, la. Mo pa zam pa blan. Eh, ki dir? Wey, wey, wey. Li pe vini, mama, oh. Tabla. Enn bal, li mor, enn bal. Ankor. Sa li, sa li sove, apre li vinn ros mwa. Bien, li sa, li pa donn so kamwad. Kot li tous mwa la? Kot sa tous mwa? Kot sa tous mwa la? Normal la. Koze. Ready? Ba ki mark bom. Taye, li fer dega chit. Romain, mo poz enn kestion. Enn plis enn komie? Non, sek mo dir enn zour, enn lekip kont enn lekip, seki gagn, gagn 1 milion roupi. Ba dir to pran zis kat zwer, ki zwer to ti pou pran? Romain, Ezel, Alex. Wey, trwa. Yohan. Wi. Non, mo ti pou pran parey, mwa. Ale. Non, me mo ti pou ezite. Ale, Romain, Romain, ena 1 v 1, hein, dimoun ki gagne, pa gagn nanye, me seki perdi gagn 1 milion. Kisannla to pran? Non, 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 pa sa, sel. Enn lot kestion. Pa mo dir ke enn dimoun dan nou lekip bizin beef fight enn lot figir, sa to ti pran? Non, ale, wey. Be mo ti mem gode. Be ka kote mse Vortex, pitin. Kisannla to ti pran? Kisannla to ti pran, kisannla? Avek to aim la, la, to... Lor beach ou mwa fer ma beach? E, la fer enn bio kan la, hein? Pa momo. Wey, nou pa bizin kraz fon nou ditou. Wey. Mo pe tann figir pa reste vit sa. Sa, gagn enn ping a boug la. Li zwe lor PC a Romain, Romain. Sa figir reste vit, mari vit. Me se ena ti makro, sa. Lotorite. Ayo. E, to fer parey ma sanm mem la, twa. Non, non, ale, mo fer parey ma sanm, ma. Wey, non, e, Romain, lotorite sa, lotorite. Lotorite. Lotorite me kouy. Tu te calmes, te dis. Mo Sean la, mo pe fer roleplay Sean la. E, enn lot kestion. Enn lot kestion, mo ena pou Romain. Ale, fer ma dir to sipoze, ale, twa to konte ladan. Fer ma dir to sipoze met trwa dimoun dan vortex, sa to pou mete. Merd, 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 tay. Non. Fer ma dir, ek vortex pa existe a. Fer ma dir to kre enn team, to anvi met trwa dimoun, zis trwa dimoun, li kat dan vortex la. Sa to pou mete. Wey, me vini. Se dan blan. Na bot deryer twa. Wey, repet mo kestion, sa nimero. Mo kone apre. Apre. Sean pa tann ditou. De kwa? Ale, si to bizin klas trwa noob, kisannla to mete? Gaming. E, sinkiem Tortue Ninja, shoot twa. So, e, na, e, so, ti avek mwa, invit ninport ki dimoun pou vini nou for. Kone. Romain, to ena Tortue Ninja koze? Wey, wey. Sinkiem la, ha, sinkiem. Alor, Romain, lot kestion. Kisannla pli for dan vortex? Mo kone ena Nacho. Jep non, e, bann la, Jep pa klasman, pa klasman. Alo, Jep? Mo pou poz la kestion, mo kone, mo konn deza repons. Kisannla ki pli gro kawad dan vortex for lalis? Hein? Twa? E, fer bann lalis la. Mo pe dir ou meyer ki mwa la. To mem. Ah. Bon, klasman apre, mwa apre. Mwa premie, apre. E, ki to gagn lager, Sean? Mwa, mo pe dir par lalis, mwa, ankor. Mo pa dir twa. Twa, to kapav dir plis. Se zis dan vortex, zis dan vortex. Ezel pa ladan li, hein. Ki dimoun to deteste dan so la? Ayo, sa fasil la. Fasil, fasil, fasil. Romain, dir non. Ezael. Non, pa oblize dan portab, dan PS4. Mwa, mo anvi dir Tomaket. Apre twa, apre twa, so gaming. Ah, mwa, sa ou pa konpran mwa net. Bon, be, atann, dir mwa, pa pe dir mo deteste twa, kwa. Ah, mwa, sa mo deteste. Koumanse, sinkiem Torti Ninja, sinkiem Torti Ninja, to ti frer. Apre. Pixanaha. Sa deteste mwa, li, sa. Non. Non, be, mo ti bien kontan mo gate dan primer. Mo ti pe badine. Mo ti pe badine. Ale, alo. Ba, ti pa fer mwa bouboul, bou. Be, kite? Be, les sa fini match la. Ah. Ale. Kite? Alo, dimoun ki plis deteste. Ayo, ta bon. Ale, premie dimoun mo deteste, to gagn Ezael, sa sir. Selman toulezour to koz ar li, apre. To fou? Wi? Be, mi non. Mo mute li, mwa, ta. Toulezour mo mute li. Koze, koze, koze. Ah, ouais. Premie to ena Ezael, deziem to ena Superio, trwaziem to ena... Selman, yes, pa bon, ti pe fer live, li pe zwe li. Te de mwa, ti pe kontan pe zwe li. Ale, trwaziem Firewing. Sa, se pou sa, sa. Ouais. Mo mem pa zwe li. Katriem, mo frer. Ouais, sa mem ti mo kwa. Apre, nou ena soz. Exactement. Et voilà. Pa kone. Ba, yo. Sa, me sa, me ski, me sa, mo pe set DP. Ta gueule, sale noob. Cinquième Tortue Ninja. To pa dakor, Cowabunga, to dir de mo manz, se lamem. Kouma koze touzour, mo vini, hein. Mon Dieu. Ki pas, ouais, ki pas dan latet, mo dir cinquième Tortue Ninja. Pa fini. Dan lekol, dimoun apel li Bouboul. Te ti mem lekol ki li? Hein? Yohan. Yohan ti mem lekol ki li. Eh ben, atann, to konn Yohan avan, swa li konn Yohan avan? Atann, be kouma to konn Yohan avan, be Yohan al dan mem lekol ki Ezekiel? Ti al dan mem lekol ki Ezekiel. To kone mo konn Romain an mem tan ki Yohan, mwa? Mo konn toulede ansam. Be wi. To kone mo, eh, to kone mo konn momem avan mo konn twa? Mo konn, gras a Jean, mo konn Mauricien. Non, mo ti deza konn twa. Ah, be, lor PlayStation, non. Mwa ti mem konn twa, mwa. Mwa ti mem kone kouma to resanble. Mo zwe football lot fwa la, nou zwe PS4. Dir mwa, eh, twa, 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 sa ti vinn lor terin football la. Wi, wi, mwa mem kone sa, sa. Mwa mem kone kouma to ete. Mo ti konn to tipti la, mwa. Mo ti konn to Jeremy, Lucas. Mo ti konn to Lucas. Mo dir, ah, li la. Eh, to bien kontan, non, la? Eh, vremem, mwa, toultan, eh, toultan laba, eh, pa konn mo bann Bambi la. La. Samuel ou Jeremy. Romain. Romain. Eh, koukou, Romain, ah ouais, bio, ouais. Sal, ouais, Ezekiel, sal kon. Ti ta bio, ta, eh. Sal kon. Remarke, Ezekiel kouyon. Eh, nik ta mer, nik ta gran mer. Ki nouvo karabinn la? Be normal, Epic Games inn sanze. Ouais. Non, non, dimoun la inn update map la. Inn update so map, inn update so map. Gout dibrav, to pe dir ou. Wey. Pena, pa gagn pran sa, blablabla, pran to bann fizi trankil. Pran tou de matlo. Nou pa battle royale, nou kreatif. To pe res live, la gaming, hein? Romain, sal nou! Baw! Ah non, bal blan. Non, non, twa, to fer bal blan, mwa. Kouma li kriye sa? Frer, piti nene spas de lolo. Mo ankor vivan, ki mo'nn mor? Mo ti kone la, sa, kouma ki, Ezekiel, Ezekiel. Oh. Mo kone. Mo, aret fer, aret fer mwa gagn per. Vre mem, sa bann bal la, pa vre, mwa, aret fer. Avek la karabin pou res stop la ou. Mo trankil de Romain. Samly Gaming. Zot toulede la, aret kanpe de Romain. Ki sa? Kote mo tro kanpe? Mo pa fer sa, mo pa fer sa. Dan mo latet, mo dir, mo fer parkour, enn ta fwa ki mo pa fer parkour la pou edit anba, finn ar twa. Mwa, mwa. Non. Non, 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 wey. Me non, mwa, mo gagn sa taler la. Wey, li met ayer gri, to mete ayer gri. Me non, mwa, sa mwa la. Pa ti ena ladan, pa ti ena ladan. Pa ti ena avan. Ti sa ayer ver, ayer ble, mo krwar. Oh, me eski pa mo tann zafer? No scope. No scope pa Romain. Se kwa sa, no scope pa rien, mwa. Me normal, frer. Zafer pou mwa, li dir mwa kouma ou le, ou brav. Normal. Non. Non! Li kraz pa vit la. Eh, mo pa pou gagn karma, to trouve la. Mo ti pe servi mo mitrail, mo mitrail ti pe resarze. Eh, si mo ti pe resarze, Ezekiel mor. Dimoun la bien ferme so map. Me nouvo fizi sa la. Ah, instantane. Me pou bon. Bon, par kont, mo konpran. Be, pa servi li, mwa, servi mwa. Kouma, me deziem zoli bal. Kote se enn kote li bon. Sek sa, li met bon dega. Selman enn kout, li pran letan pou tir kou bal. Enn kout, li pa tir kou bal tou. Bon, mo dir, enn ali. To gro kadav la, kouma... Wey, wey, wey. Eh, what? Je mon gros doudou baba boubou, bada bada boubou. Wow, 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 wow. Ma foto, foto la. Non, mo... Regardez mon gros djoubav dans mon bras. Gete Romain. Get mo gro djoubav dan mo lebra. Eh, pa touy mwa, get mo gro djoubav dan mo lebra. Gete, gete Romain. Get mo gro djoubav. Eh, to vinn... Get mo gro djoubav. Gete. Dan so lame. Mo met enn bal tet. To trouve gro djoubav dan mo lame. Pran li, pran li. Pran li. Fer lekip mem, so bann... Trouve, dan to latet, dan to lame. Pa Romain, ta fout to lekol. Eh non, aster mo kone, sa ki mo kone gro djoubav kouma la, hein. Bann la meyer li. Bann la meyer tou aster la. Eh, initil mo pran gro djoubav parski pou soz. Li pran letan pou bwar. Wey, eh, bal, eh, bal, bal ki mo ti mete la, Ezekiel, bon. Tanbour, hein, pa bliye. Pena tanbour. Ena. Eh, ou pa ena, ou pa gagn ditou. Mo so piramid mari sef, sirtou avek enn karabinn. Bon, dimoun ki pe tire vit kou bal, karabinn la, li kapav vit kou bal, li kaka, zet karabinn la. Ka dir Romain, hein? Romain, zet to karabinn. Bye bye. Romain pa la. Romain pe kom dan zot. Ale, manz enn bal blan. Zot pe fer parey, wey. Zot pe fer milion. Wey. De pe fight. Ayo, kouma blan. Ayo, mo leve. Ayo, la zis double kill. Ayo, kouma li kapav kite? Li trwaziem kout li fer negatif la. Ki fer ou fer dega chit? Bon, eh non, Ezekiel, to pena lasans, to pena lasans. De fwa, de match. De fwa, Ezekiel, mo ti ater enn sel kou, manz enn bal. Granmer. Non, granmer mor avek letan. Tay. Remarke pa konn dimoun kouma dimoun et, kouma dimoun et. To kone, parey koz ankor. Sa ki mo teknik, mwa, kan pa kapav koze, mo dir dimoun pa koze. Eh, Romain, kifer to dimoun pli pre ki mwa? Eh, merd. Fuck you, Romain. Fuck you. Les mwa, les mwa, les mwa. Mon Dieu. Parski aret de fight, aret kanpe, Romain, parski problem. Gabriel, kout li bien negatif. Kifer? Mo pa kapav konstrir, mo pe rod konstrir. Li mor vilin la. Li gro ferm mwa deor, Johnny. Li pa ferme, wi, li pa ferme, li pa ferme. Pena pa bon, Romain. Pena pa bon. Pena pa bon, papa, oh. Kifer mo tonbe, mo ena malsans tonbe, mwa, mo ena malsans tonbe. Malsans tonbe? Ena bann met bandaz tou. Li bon. Sérieux, sa? Non. Romain, non. Non, pa de fwa. Ezekiel, mo trouv twa. Romain ek Ezekiel, zot tou ede lor mwa. Non. Kouma gagn twa la? Ki la di? Pa, ou fer parey ar mwa taler la, di sa. Oh, aye, se bon. Ah, sa, oh mon Dieu. Enn pe fer dega tit, li pe sorti la. Wi, mwa. Gaming, aret ou fer pi, mama, oh. Ave. Mo pa kapav viz kout bal. Mo pa ti kapav viz kout bal. Mo pa ti kapav viz kout bal, non. Oh my God. Oh, non, Wi, vre, mo viz enn bal taler la, oh, Ezekiel, li pa vize. Pa fer nanye. Wi. Wi. Mwa, sa ki sa, hein? Ki fer? Hein? Mor trwa, avek Zali, mor trwa. Oh mon Dieu! Quelle équipe? Quelle équipe? Ena enn fou deryer mwa. Sa game, li kapav telekor. Sean, epi mo zis dezouli. Ankor, sa ki li. Wi, li fer, li fer. Mo kapav fer 80, mo fer trwa. Eh non. Mo res tou sa bal la, mo tro for. Ah, me boss, ah, me boss. Tro bon. For, for, to rate, to rate. For. Li vize pa sa, fer tro for. Net kouma twa, ta. Wi. Vize bal sniper, mo tro for. Mo ti pran la dimoun, se pa dimoun la pou ras kit apre. Li apel Romain. Ah, yo, mo la ki wè lisien rantre. Se mo la, Romain. Romain, eski ki wè la? Oh, eh, Romain, to get mwa la? To get mwa la, Romain? Romain, Romain, to get mwa la? Romain, to get mwa la? Get sa, mo invizib. Merd, mo pa invizib. Ki fer bil laba? Pa fer lefe, hein? Kouma mo tom net anba? Ok. Fer tro tan pa bil. Get sa kote, get mwa la, get sa kote anba la. Ok, mo tonbe. Ok. Ayo, eski? Eh, mo ki safe? Ayo, so pou evit la, so pou evit la. Ouf. Se pa enn bel sa, preske ki wè la. Ah, mo pa anvi li touy mwa, mwa, mo kite. Mo konn enn bel sa, mwa. Me sa, ou pe fer li sote ta. Nanye, pa nanye, pa nanye. Romain. Romain. Ena dimoun, ena dimoun. Wi. Li deza prive. Tonton Liberté rezwenn ankor, kouma mo pe dir la. Liberté, sel. Asonna? Kot mo skin? La la, Romain, les to frer. To met tou bann la, me pies la. Ki nou bizin banann la, ki? Sa, se met zot tousel, ha. Ah la la, letan. Ah la la. Ay! Laura, plis banann, plis banann, Gaming, plis banann. Gaming, kontan plis banann, li. Zot koz ninport. Twi li. Oh. Gaming, plis banann, plis banann. To mama plis banann. Ba, dir mwa, eski ena pou sans, sa nou get sa la. Mo gagn pwason gri. Eh. Ki mo fer, mo pran tanbour? Non, man, non. Tanbour se pou le noob kouma twa. Get enn zour, ti amenn koubak sa la, oh, man, to trouve la. Ki mirak? Bal blan. Ezekiel ti pou ale la. E touzour pe viz mwa, touzour pe viz mwa la. Vinn mwa fos, vinn mwa fos. Fos. To manz enn ta bann lafami. Eh, to mor la, gaming la ont. Be, mo ena gro skin banann. Non, se to mor la ont, parski kouma pe zwe sniper. Oh, dakor. Ah la la. Ou va gagn pli gro balon ala ti, ah la la. Ah la la. Ankor enn gaming. Bouf. La, to manz li. La, la, la. Pouse? Non. Mo'nn kone. Kone. Kouma mo pena lasans. Kone. Sa, se pa bizin score Thug Life ou. Pa nou, twa, si sa. To ti kapav met to res an plas. Zot pe fight ayi, mo lwar zot. E pa vinn koz enn ta la, mo vini la, mwa. Romain koul anba. Bal blan. Sa, nou gagn pli gro Valorant later la. Sa la, ayo, se tro mo dega. Ezekiel, Ezekiel, mo tante, mo tante, Ezekiel. Ok. Li pas akote mwa. Normal, to bouze. Non, pa bouze, ou fou, mo ti met mo pwason. Ayo, sa bien. Ale, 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 ale. Enn sel, enn sel. Le gars sniper la, hein. Enn sniper, mo gagn dan mo soz. Mo pe kat la, mwa. Twa, to manz tou mo fami. Te, mo se vinn ena hat, resarz pli vit. Parey, parey. Eh non, zot pe refer mem zafer la, zot pe vizit mwa. Atann. Bal blan. Eh, aret vit la. Eh, aret vit sa. Eh non, sa. Eh, mo pa'nn pran shield. Mo pa'nn pran okenn shield. Li pe bwar KLM. Sa ki li gagn? Git to zafer. Bliye. Mo pa bizin. Li pe bif pa sa, pa nou. E desann de mas de karavan ankor sou sa. Eta. Kase, kase. Ou gagn kouma ou pe res bwar si de taler la. Ha, ha, yo, what? Pa pwason. Get sa, atann. Mo pa vinn ditou la. Bal blan. Non, le mo lekran bal blan. Bal blan. Putain, mo ena de sniper, zot ena karabinn, zot tou ede. Ah, sa pa ta fini sa. Ba lekouy. Ki se lou disparet la, hein? Instantane pou disparet la. Mo gagn pa mo goud. Wa, ankor, mo pa ti ena bon loot. Me pa ti ena bon loot, sa, se mo fer. Ki voler, ben? Ben, wa? Eh non, kanmem. Eh, Ezekiel, mari bo. Romain, Romain, ou mem mem dakour de fer AW. Ale? Se ma rapaz, to ramase la. Be, ti bizin bouze pa. To'nn touy tou mo fami, twa, to manz mo fami. Parey kouma twa. Ba, asa mo frer bal la. Krwar pa mo ti relo gaming la sa. Sa bann teknik. Ayo, mo'nn. Ti bon, dousman. Fuck, kifer? Tanbour. Mo pa met dega, mo ti fer zis kas sa, hein. Romain, eski mo met tou dega, hein? Mo pran zis kas sa. Eh, korek, sa mo la, sa mo la. Mami? Se pa tanbour, me 90. Mo zwe kit to frer fou. Mon Dieu, fini fer note 5 zetwal. Mo sorti deor, mo sorti deor, mo fer note 5 zetwal. Li ka kase la, li. Non, mwa, mo di porte, mwa. Se figir pe tir lor mwa, mwa, oh. Be, mo pe fini pe sarze lor mwa. Mo viz zis trwa bal, mo fini mo sarze lor twa. Mons. Ye, mo pe fer Skybase la, wi. Mo fer lor Romain, mo fer Skybase. To pou res fer 90, be mo disparet. Non, mo nepli kapav konstrir. Mo nepli kapav konstrir vremem. Ayo, Alan. Me apre 90, tou le moter. Putain, mo ti nepli kapav. Fire! Chou, premie fwa mo gagn karabinn mov la, fini pa. Premie ek dernie fwa. Sa de trwa la. To arete dir kouma li fou. Li pe antrenn li. Imazinn pou, li pe fer, imazinn pou to aret dir pa ki ete la. Move bag. Se tro bag sa. Kouma to mor la, kouma to mor? To mor pe spam mwa. Va riye. Ta mère. Ta mère. Non, riye vit. Ou Romain Vitesse. Romain mari nou ba. Mo edit enn zafer, mo fer mari tigit dega, mo sa. Li fer sa. Li fer. Li fer vol pa. Li pe trap sa bien. Li pe trap sa bien, bien lave. Li pe sot parti dan kare la. E, mo pe get Romain. Li finn anvole dan tou zafer, dan zafer la net. E, mo bliye, bann ti. Ouais. Be mari bom, ma. Bann ti minit dega la, ba, pou gagn tir li tou. E non, to pa viz Romain, ta, to pe viz Romain la. Ce n'est pas bon. Me Romain, sa vinn extend. Ce n'est pas bon. Oh, Windows! Windows! Enn tet 33, enn tet 33, enn tet 33. Kingston mem gagn higher. Eh, korek, Ezekiel, korek, korek. To kapav aret viz mwa. Vini, twa, oh, oh. Li an plin deryer mwa, kou le bofer. Ena Romain tou? Mon Dieu. Non. Singa, wali sa la. Ti pa ti ena leskalier anba la, Romain, mo kit sa la. Mon Dieu! Eh, pena no scope la, be kite mwa. Debout pe fight. la la, chef. Oh mon Dieu. Ayo, voilà. Eh, Romain, se pa ti, sa mem te dir, matin la, sa ti les kayo ba mwa. Eh, Romain, Romain, to dir no scope, mo dir korek, dakor, no scope, mo kas, konsi kas instantane, mo vize bal ou later. Mo pa'nn kase, mo pa'nn kase, mo promet twa mo no scope. Me to no scope pa kase. Kouma mo tous twa avek enn sniper normal alinet? Be se fer li twa avan. Oh, non, pestine. Non. De figir ki vinn sur mwa, c'est le duo qui va gagner. Ah! Li pe viz lor mwa, pa lor tet dedan ni. Eski enn noob? Enn mari gro noob, eski ete? Pa fer nanye. Oh merd, get Romain. Mo desann pou kote FDP la. Ki ti pe kabi, what? Kote FDP? Ala, ma rosong banann touzour. Eh merd. Mersi, Gaming, to sov mo lavi. Va chier. Mo desann mwa avan enn lisien kraze san fer expre. Wi, wi, parey. Li pe kraze li. Ah, li te bon, li mor zis trwa letaz, Sonic. Oh! Ah la la, mo ti fer, mo ti fer, ah la la, 90, mon Dieu. Mo ti fer, hop, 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 double edit, oh my God, oh my God, depi la building, ki pou fer? Zero building, zero building, zero building. Mo resi desann net anba, mo resi fight. Mo fer lamizik, mo ba. Tenn heal, tenn heal mwa, tenn donn mwa lavi. Mon Dieu. Eh non, Ezekiel, Ezekiel, non. Pa pe kraze mwa, me pa kosa pou trouve kot zot ete, mama, oh. Oh, oh, wi, wi, parey. Zero. Ankor avan desann. Yes! Bon, bon, bon. Eh, mo pa ti lamizik, te la mo fer. Mo ti ankor vivan. Mo pa, non, kanmem, mo gagn zero building la, mo bizin fer parkour pou desann sa. Eh, non, atann, atann, atann. Romain, Romain, Romain. Oh, build, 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 build. Rapid, Sonic. Bouga, bouga. Bouga, bouga, bouga. Mo pou mor, mo pou mor, mo pou mor. Ah la la, edit, edit, edit. Ah la la, mo se bal blan. Edit, edit, edit. Eh, bouga. Eh, bouga. T'es devant moi, t'es devant. Ouah. Oh my God! Oh my God! Karabinn, se lavi, karabinn, se lavi. Mo lagoz, mo lagoz. Eh non, Romain, Romain, Ezekiel, Ezekiel, ex aequo, mo pa reponn tweet an karabinn. Li a pran mo lot t-shirt la. Mo konn mo pou tweet la. Gete, mo tante. Tante. Sa, li sa, sa, ti koup la, mo. Kot twa, ha, donn sa kot Romain, ha. Kot Romain, ha, kot Romain, Romain. Ki to te zwe la, la? Nou pa res kot ta, Romain, nou pa res lot kote la, kot sa. Mon Dieu, Bouga, defuse, oh, edit, oh, lekler. Oh, mon. Ki te a fight la? Tante, tante, Ezekiel, li low. What is it? Li pe snake, li pe snake, li pe snake. Eh, Ezekiel, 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 li pe snake. Ta, Romain, met to parti vokal prive, ta. Ayo, ayo, se te snake, ayo, bal blan, te bon, bravo. Très bon plas. Chut, ta, eh, chut, aret koze, ta. Atann, met mo. Mon Dieu. Mais putain, tu dis. Bouga, dérangé, dérangé. Non, non, menti. Se de gro la, vit la. Ok. Lekip. Lekip, lekip. T'as pas tir latet, parski mo vinn rush twa. Laser! Oh my God, toulede ti koup bal lor mwa, toulede, toulede. Lekip la for, lekip la for. Gaming Lilo, Gaming Lilo. Lilo, Gaming Lilo, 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 long banann. Mo ti pe ekout, ti pe ekout li. Bonzour, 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 we. Ala. Enn banann avek enn Johnny ki pe fight. Bagay Johnny ou banann? Zot tou dir gaming, plis banann, plis banann. Robert, non, banann. Be normal, mo kote gos sa. Normal, mo rat tou mo bal. Alexis ki met sa. Ta mer, Robert, ta mer. E li mem li dir tou sa, mwa. Bloom. Mersi, Bloom. Eh, Romain, to paret akote mwa, ki ta atann mo tir kout bal lor li, sa atann mo tir kout bal. De figir ki pe vinn anbete, lake, Romain, lake, gaming. Ziska sa nou montre figir. De figir ki pe tir bal lor mwa, duo vs duo. Mo viz bal lor Romain, mo viz bal lor Romain. Ou kone. No scope. Lekip instantane. J'ai vraiment ce poisson. Mo desann anba. Mo pa anvi res la. Eh, les mwa met mo shield la. Romain gro Barbie. Les mwa met mo shield. Ezekiel qui rush de la team Vitality, le chef de la Vitality, qui a 1 million de roupies chez lui. Le con. 1 million de roupies. 1 million de roupies. 1 million de roupies. Le mec qui est plus fort que Facebook, que Gotha. Li kas mo konstriksion. Ah, merde, merde, merde. Non, pa Miraya. Se madam ki pe zwe. Romain, plis banann. Plis banann, Romain, plis banann. Romain. Ti devan mwa. Pauvre Ezekiel. Ouais, la ti di, oh, bon fiou, anvole bon. Eh non. Ouais. Eh, si Romain, to ti pou al mor, ta, mo finn ariv ziska ba, mo dir, ah, yes. GG, Top End Gaming, non. Top End ta mer. Non, Top End ton père. To bliye. Ayo, mo piramid. Aha, piramid drese. Mon Dieu. Ki La Tour Eiffel isi. Nouveau architecte Paris, Ezekiel. Romain, li fer zafer lapay. Romain. Tenez, Romain, dégage, tombe. Oh, Romain, kout gaming. Gaming, ah, bal la, akoz sa mem, akoz sa mem. Mo gagn kout bal la, to demann pa kout bal. Gaming, mo se lazer. Gaming ki fer dega, sis. Mo konstrir. Non, non, kan to kraz miray. Bal blan, kan to kraz miray la, la. Bal blan, bal blan. Ah, Romain, kote la, kote la. Fer lot kote, ta, li pe get twa la, li. Kouyon. Ayo, ayo. Cramponneur. Dan miray, dan miray. Oh, Romain le cheater, dan miray. Li viz bal dan miray. Li viz bal dan miray. Non, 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 viz bal dan miray, mo trouve, mo trouve. Hack, mo pe report twa. Ki miray, se pa enn timeout zordi. Ouais, vre. Ah, yo pa gagn okenn problem, ou. Eh. Get rann no scope la, la. Apel la gaming. Wey, ena de dimoun pe vinn lor mwa. Mons. Kel lekip? Oh, mais serait ta mère. Non! Gete nou ena ankor, oh, pourtan zanimo. Oh, metal, mwa, pou gaming, pa kapav kas so kostion. What? Mon Dieu! Lakas. Mo pe monte, ah! Romain, pou nou, nou ti sey al lor Ezekiel. Oh, to la, to la, to la. Oh, merd, mo tann twa. Eh, Ezekiel, ki al stop Romain? Gete ki mo negatif la, 663. Eh, Fer enn dernie, fer enn dernie, fer enn dernie, fer enn dernie. Hey, hey, woo. Romain, ti fek dan lekip Ezekiel la. Rant la, kan mo vini la. Ah, wi. Vini, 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 fight la, ale, vini. Sann kote te. What? Mo pa ti anvi bon ditou, hein. Alo? Ki mo finn rantre? Se bon, mo rantre la. Tro tar. Oh, si, si, mwa la DSBT. Mon Dieu, to ena SPAS 12. Wey, to pa no scope la, mwa. Mo fer no scope gaming sa. Me wi, mari no scope, pa sanse no scope. Atann, ok. Vini, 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 vini la. Mo la. Ayo, fer zis nou la, tann. Pa bizin ta dimoun la. Me li bon zis nou la, li tro gran. Nou antrenn nou la. Kouma? Premie zafer to gagne, se enn sniper. Ayo, vre. Be, donn, donn. Ta, Romain, t'as une bombe. Mo kout van. Apa la, li ral, Gaëtan. Non, mo sensibilite tourn vit. Tae! Apre, zot ti anvi fer, apre, sa, get la kouma li ete. La, nou bizin al fer avek enn ta dimoun. Tae. Ale, be, nou fini, an. Be, nou fini, an. Box fight, nou fini box fight la. Bon, mari zantrennman. Pwason, mo zafer, wey, mari pa bon, mwa, zafer. Tou box fight ayer premie, samem box fight ki ayer pou deziem. E si ena lekip la? Pena lekip la, de kwa? Si ena dimoun fer lekip. Wey, ena. Sa la mem, ma di zis apre sa. De nou ki pe fer lekip de bom. Les mwa gat zot. E, mo vini la. Mo ti krwar, non, non, non. Non, non, non. To pe fou, to pe fou, to. Li konn finn banann. Non, kat pa la, kat, sink. E, go per ena enn ta kot mwa. Eta mi, eta mi, eta. Ta, ser. Ale, leta enn. Sa, ki sa li la, la, ha? Fatige la, se mwa. Kouma kom mo dan ler. Pa dimoun ki pe get ta, pe dir pena gou sa garson la. Wey. Pa oblize. Mo pa kone. dimoun laba. Ayo. Tiens, pwason, li pe mor dan zone la, li. Tiens. Tiens, pwason ki pou li. Ah, li pe mor dan zone, li. Ankor pou mor dan zone la. Si normal, ba. Li ti mor dan zone. Trwa dimoun pe mor dan zone la, la. Nou fer defi de pena rol. Nou fer, ha, apre nou met for dan pwa, nou fer nou bann defi. Mo la sa ti fer to fet la. Gard, mari bon, pou ti fer to fet la. Li pa vini, madam, mari bon vini. Ena dimoun pe fer lekip? Non. Ena gagn bon ping selman. Non, je vais mettre ça aussi. Ah, il a vu mettre ça, ouais, ah, il y a la casse déjà. So, ah, il a vu mettre 33 dégâts de la tête. Ouais. Bann la pe dir ki sa fer lou avantir, li tou gagne. Li met enn 30. Enn misie danse la? Ouais, mo tande la. Dema, zot tou pe gagn bon ping la. Parski la, mo pas li apre la. Pas la. Kouma mo kapav. Akoz sa, se vremem. Sa gro, sa, akoz DPV, DPV. Eko, eko. Eko. Sa mer la, eko. Eko la fini vreman sanze. Fasil remarke. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Mo bon ping, mo bon ping. Ouais, Romain, mo vinn ar twa, korek? Deryer nou, deryer nou, deryer nou. Pe fer lekip tou, ouais. Non, non. Ou pe fer lekip. Li pe demann mwa kouma mo pe vize. Romain, Romain, bizin sov lavi gaming, pa Romain ki spam mwa la. Gaming Marilo. Bondie, lazonn vit. Wey, mo ankor vivan. Ayo, mo led. La banane à la protéine. Fer to sipa ladan ankor. Ta lot dimoun ta. Wey, kaka. E, dimoun deryer li anba li. Ou pa konekte. Ayo! E, li gagn bon ping la, non? What the? Li konn zwe isi. Non, li gagn bon ping, li gagn bon ping, sa mi tou. Li mor la. Wey. Pa get sa baby shark. Nou pou mor vilin, sirtou mwa. Sirtou mwa. Ezekiel deryer mwa. Ta, enn dimoun pe fer lekip, enn dimoun pe fer lekip, ta. Zot pe fer lekip, di, e, skin Bambi avek enn lot skin pe fer lekip, ta. Demann Ezekiel. Demann Ezekiel, Ezekiel, to trouve? Wey, li fer lekip avek enn lot dimoun. Ti figir lor mwa. Wey, li, wey, li. Wey. Li avek skin Bambi fer lekip. Mo res tann epi sa, bloup, bloup, bloup. Kan ou fer la, mo lazer li. Bon, mwa. Bon, ladan 50, 33, wey, 20 PV. Zone nwar, zone nwar, zone nwar. Non! Mor, mor, mor. Ezekiel, pas la, mo retourne. Ezekiel, nou. Bon, tou, twa, mo al lor twa, akoz to ti fer enn kare avek mo al lor. Mo pa ti dan enn kare ditou, mo ti lor enn plant kouler zonn. Bon, la, se a focus, sa, moman. Mo koman la, Romain? Ta! Ki ti sa aim la? Eh, kouma mo rafal la pou resanze? Mo pe ale, mo pe sove mwa, mo retourn dan lakel mwa. Mo pe sove Fortnite mwa. Ta e, pa kapav dimoun gagn bon ping, nou les dimoun gagn mari bug, edit, arete konstrir. Lisien, fer ou swa ma mor, lisien ki touy mwa la. Wa. Ala, gro lisien ki swa mwa, mo ankor mor, mor demin la, la, epi ankor tourn dan roket. Romain, mo tann enn pro 5 dimoun pe get twa. Li mor vilin la. Gavin, atann lisien la. Akote twa, ena sa, atann, to gos. Petet so gos sa. Ma pe dir mwa, ha, sa, be we, bann kite, te va te bom. Awe, mo fer pipi. Kot li gagn twa la? Kot li gagn twa? Eh, Alisha la, ha, roket la. Sa, se ki ti mo krwar lot skin Bernard. Ale. Alt F4. Va nique ta mère. Mwa, mo portab inn disparet. Eza, lev tou ton kata. Tou mo portab. Ba lekouy. Ah ouais, c'est ça. Ayo, mo gagn beb ankor. Eh, ta gueule. Atann, mo defi a. Utilisez des potions de bouclier, survivez face à la tempête. Réussir des éliminations avec le sniper. Frapper des points faibles. Allez. Eh, nou kapav fer tou de fwa dan Prime mem. Eh, mo kapav fer fwa dan Prime, non. Non, li zwe. Ti pe zwe mo Couch gramatin. Koko, pe. Apre. Exact. Ki zafer? Ki fer? Dir mwa ki fer? Ouais? Ah, trofe. Atann, be, atann la, mo kone kot trofe la ete, hein. Sa mo fer ta kouyon. E se di, oh, se pa... Be, mo pe al Sweetie, mo, nou al Sweetie nou. Mama, Sweetie, mwa. Ena enn dimoun pe laba, enn sel dimoun pe laba, Romain. Pa refer lekip ar mwa isi. Bon, eski mo gagne enn karabinn? Me mo arete teleporte. Mwa non. San se pa pre de. Mo gagn sniper la, mwa, mo fer kill sniper. Me mor, me mor. To kouzinn ki pe kriye, sa twa pa? Sa twa mwa? Pa mor, Ezekiel. Eh, si, piti, apre sa, pa fer mwa kone, mo met li anba snipe. Ah, be, nou rechwa me mor. Ya mwa. Atann, me se enn scope touy li de. Me, get la, mo ena de fim. Ah, bon. Eh, to kapav aret so tour la, siouple. To pe res vit kouma enn fou la, kouma mwa. Ouais. Deryer nou. Kas shield, kas shield, low, low, low. Mo pran pomp, pran karabinn la, si to anvi. Gaming to frer. Penard. Se la mem skin. Noob, noob, noob. Sa ena shield mwa. Pa mwa, pa mwa. Bien. E son, e, me mari bak. Bann enn zafer la direk la. Mo, Romain, mo pa kapav vinn ar twa. Mo pe dan building. Pa gagn met li bal, non. La wi, ena, la wi. Gaming, sa la li. E wi. Ena le ta la ou twa? Ena mwa, ena mwa. Mo pe dan building. Mo pena lavi. Bann la ankor dan plas pou heal. Ena koko kot mo pran manze. Koko, ah, sa mo, koko, koko. Ah, sa mo konpran kifer lot fwa, taler mo ti gagn boukou lavi kan ti manze. Sa ena bal ponp ek bal mini, bal lezer. Hein? Fortnite la, ouais. Oh, regarde, riye, ha, ha. Dapre? Eh, ti exist depi dapre, si. Fer mwa krwar li kit enn Solari pou rant dan village, non? Ah ouais, village, sa, li ete. Ah ouais. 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 Normalman, ena enn ron, rod enn soz, enn ron kouler, enn ron, enn ron lor map to trouve. Enn karabinn kot mwa. Mo ena full shield. Ah, sa ti enn ti linet sniper. Ena dimoun kot mwa. Ah, yo bot sa. Wait, ki mo gagne la, zafer mov. Ah. Mo finn ariv devan zot ankor laba. Konbien to ena bal sniper? Konbien? Bal sniper, se bal sniper. Parski mwa, Brice, nou dan enn match, li pa. Me pa ki la piblik. Lucas! Lucas? Dimoun, dimoun, dimoun. Alo. Mo la, twa. Lagal lepe la. Ah, merde. Mwa kapav sote, kiete ya? Invite Lucas. Invite Lucas. Bal la. Ta! Kot ena dimoun? Mwa kapav sot ot, kifer mwa sot mari dousman. Ouais. Bann la lor lotel, mama, lor lotel. Ouais, ouais, ouais. Eh, pa lor lotel, ti mwa, non? Ta, li la. Ouais, mwa parey. Mwa parey, mwa parey. Sa lakaz la ki bel, KO, lakaz la ki éliminé. Bel. Bon, t'inquiète, moi, je suis fou. Sa kanper la ou la, ta, fouf. Ta, li kanpe kouma fou, ta, la ou la. Hop. Ouais. Ale, ale, ale. To gagn. Si to gagn so dan karabinn, to korek la, twa. Lezander. Pa pouki. Ena dimoun ar nou. Non, ale, vini, vini. De bato. P65, konpletman malad. Ba, osi nou la. Demann ba sniper zot. Ouais. Ayo, ouais, sinwa la, zot. Li, me bal blan. Ba sniper ta, Romain. Ta, sinwa ki pe fer? Ayo, mwa. Ena la, kot li gagn mwa? Ouais, get la, ou laba. Mo pena shield la, mwa. Non, rush, non, rush. Vini, vini. Sinwa pe rush, sinwa pe rush. Li pe gagn fight, de dimoun lor li. Non. Li mor la, li, nou kamarad mor la, li. Tes pa manz enn bal ar mwa la. nepli ena materyel. 34. Mo nepli ena materyel. Li gagn bon ping avan, li gagn bon ping. Bon. Fode ena. Desann anba, desann anba, vit. Non, mo pe... Oh non, bann bot la. Bann bot la sa, bann bot la. Li mor dega swit, boukou. Le piti linn kite mama, ti kapav pran so kont la. Touy li, touy li, touy li. Putain, sa bann bot la. 600 dibwa avek 200 metal. J'adore ce nom. Ena enn bato la, ena enn bato ar mwa. Mo zame tann dimoun ena bann sniper la, mwa. E si mwa, mo ena okenn dimoun pa fini li, mo fini li, sniper depi la konte. Pipi, pa devan. Li manz enn bal blan oblize. Dega swit. Dega swit ankor? Non, non. Kas anba to roket. Non, non, mo menaze. Koumans kraze, koumans kraze to roket. Sa mann li la. Non, Malta. 5 PV. Pa pe resarze, kan to resarze, sa finn kone pou mor. Devan mwa, devan mwa. Ah. Pena shield. Oh, twa, mo touse. Mo pe sove. Be, lepa me desann, atann, Romain. Ouais. Ay. Bien. Mo ti pa pou amour la. 69 kilo la. Li pa zame gagne. Mais oh mon Dieu, oh mon Dieu. Li fou. Li kone fou osi. Sa la. Li kone fou osi, dimoun la, misie sniper. Ti pe anvole, hein, ti pe anvole. Itiliz bandaz, kit. Mo bizin itiliz bandaz oubien kit la. Ah, mo bizin ameliorer fizik. Mo ameliorer enn ti fizik la, mwa. Zot gagn sniper, pa bien ki pou mwa, silteple. Alo? Wi, gete taler la. Bye. Bon, me si to gagn fizi gri, se pa ki te demann li, mwa, me yo li. Fizi gri, mama, ou pou plore pou sa la. Li mor, ale. Ey, ferme vos gueules. Ouais, ouais, Ezekiel, pa grav, pa to fer kouma, ki to fer la, pa kouma zot la, sov lemond, se la bann lekip pa fer pou nou. Yo, wa. Ave mo ti pran ma rekonpans, mo gagn. Are you mad, mad? Ale, ayo, non, pou mo vilin. Non, sweetie, mem do. Mo pe al lotel mem, mwa. Kote ale, mwa? Me ti a pa ankor lopital la, ou. Ya. E tou, zafer la. Se kote ou pe fer al dan seksion mama ou. Fer al dan, be wa, fer al dan son lanfans, pa kete. Lotel ena ta dimoun. Non, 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 fuck this. Mwa. Eh, Romain, 107 ka mor kote la. Eh, si mwa mem ki sef. Romain 107, pourtan li ki sef, tay. Ki mete enn kit ti paket la? Non, ouais, ouais, t'inquiète. Mais dis-moi, cher. Demann, demann li, demann li. Be, vinn pran. Be, vini la. Vini, Ezekiel. Ouais, on pran li la. Oh, kote ete? Ti met kit la. Voilà. Voilà. Li pran li, li pran li, li pran li. Ouais, ti met kit la, li pran li. Ah, li met kit devan. Ta, Romain, ena dimoun pe fight devan twa, ta. Non, ena dimoun pe fight devan twa. Be, mo trouv zot. Gete, ena enn karabinn pou twa la, vini, vini, vini. Donn mwa karabinn la, pito. Bon, pran li, mama. Atann, vini, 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 vini vit. Kraz sa konstriksion, dakor. Ay, vinn desann sa kout la. E dan lao la, hein? E enn la gaming. Anba, anba. Lo, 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 lo. Lo, lo, lo. GG. Eh, mo bien sirviv, ta. Ena pwason la. Eh, les mwa pran lezot loot la, la, hein. Mo bann kill kanmem. Pran pomp la. Ale, mo pran medkit la, mo oblize pran medkit la. Ale. Mo fer inpe dega toutswit, mo pran medkit lor mwa. Eh, gaming dan kot sa ameliore isi? Non, mo pa krwar ena isi. Anba delo. Be bizin, sinon kouma sa spote. Vini, Ezekiel, ena splash, vini. Vini, vini. Oh non, me vinn dan bwison, vinn dan bwison. Nou pa fight ditou la. Pa rod fight. La, mo pa vizite kot to pe ale la. Ay, kouma, kouma. Fini ta, tousel. Pa dir. Mo fer ankor enn dega toutswit, mwa. Sa mo mem mo kit. Non, pran sa zafer la. Be, mo repran mo soz. Korek. Sa pe fini. Ezekiel, kot to ete? Vini, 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 vini. Toultan mo fer 14 000 XP, gagn 1400, ta. Non, 400. Wey, 1400. Depi taler, mo dir zot sa, personn pa ekout mwa. Depi taler, nou pe dir 14 000, 14 000. Enn sa mo krwar. Kan ena soz, enn supercharge, pa ki sa fer ankor ler la, li vinn 4000, 14 000. Mo roul baton, non, ni mwa ta. Akoz supercharge, pa ki supercharge yer. Bann enn challenge bandaz tou. Wey. Yeah, wey. Enn tigit dop, hein, kar koumsa bann zafer la. Wey. Wey, mo fer trwa kill tou. Preski solo. Hey, li pe vit, se sa elikopter la. Ok. La, rod enn plas pou pran soz la, pran soz. Ameliore. Dimoun. Dakor. Lor ali la ena dimoun, Romain. Bann zako. Se deryer. Bann zako. Konstrir, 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 konstrir. Wey, mo pena shield, rakont to lavi. Li ou pe fer, li pe loot li. Grenad. Vini, vini, vini. Me mo ena nouvo pomp la. Mo pe enn building, non, e mama o. Eh, mo ti pe kas konstriksion, zot dir. Korek. Li pa tonbe la, hein? Normal, li ena pomp la. Li ve vinn fini mwa, li. 99 dega, hein? Mwa, si mo ankor bizin servi lapomp la, me tro boukou dega. Ah la la, Colorado, Romain. Non! Point TV. Li met enn desann dan leko. Ale, inkoni, touy zot tou. Non, me gete ki li fer piti la, la. Mo, sa ki... Ay. Li, remarke, li fini abitie ar pomp la, li. Wi, li fini sou enn bal, tou. E non, Ezekiel. Atann, atann, atann. Mo bizin gete ki defi mo ena ankor la. Mo bizin... Gete, e, mo bizin enn bal pomp. Mo pran P90, Ezekiel, pas devan mwa. Eko, pas tou bal tablo, Ezekiel, tou. Mo pran mo pomp, mo bizin enn bal, mo pran pa, mo P90, Ezekiel pas devan mwa, pran tou bal. Me ta zwe dan sa, ta. Kone. Me to bro zot ale la, non? Enn Romain, to pou zot ale la, sa to pe ale la. Ya, sure, ha. Alor. Ah, me pa bizin zwe rod enn rol. Éliminer des acolytes, éliminer des adversaires, me Romain pe ale gaming, afer nou bann defi de fwa dan pwin. Anfin, sa kare nwar la sorti. Fouf, inn pran letan. Ayo, Romain, bye. Eliminasion Team Stack. Ki parti la, Romain, mama, oh? Seki gagne Free Fire, Briz. Seki gagne Free Fire. Gade, gade, gade. Depi dan pwin fer bann defi la. Wi. Arrivederci, Romain, arrivederci. Veni sa mère. Mo krwar mem. Mo zame gagn fizi, mo lazy mwa, mo gagn fizi vit vit. Mo fer Ricky, apre, Ricky mo touy enn dimoun enn sniper, mo elimine adverser, apre mo touy acolyte. Ah. Mo Ricky Rig, mo gete si ena dimoun devan mwa tou, mo pran zafer la, hydro 16, mo vole, mo touy, mo fer dega dimoun ankor, mo fer de defi direk, kouma mo finn fer de defi la, mo al sove lemond, mo gagn V-Bucks, mo gagn V-Bucks, mo vini, mo repas. Demin, mo gagn pas konba. Pov Romain, pa gagn pas konba zordi, ni demin. Demin, pa gagn, demin, pa gagn pas konba la. Gete depi game dir, gete depi game dir, Loserfruit pa pou vini ziska lot sezon, sezon 4. Eta. Lavenn kot sa. Swa lazy, lazy, lot kote. Mo fer enn di mwa. Hydro 16 laba. Bon, good, good. GG, la. Ah, lakaz kot ena kaz fizi la mem. Pran fizi mwa, se zame. Mwa, hydro 16, mo pran fizi, mo rod enn dimoun, mo anvol lor li. Bon, mo fer 150 partou, mo ameliore mo vi. Alor, mwa, Peter, dir mwa, mwa ki sef sa parti la. Mwa ki sef parti la. Tou pios pou mwa, tou. To kontan li long, twa? Gaming, mo form enn taktik mov, get ki mo gagn dan kof. Taktik mov? Oh, pa otan ki vous êtes dehors la. T'es sérieux, c'est noir? Bon, remet to skin la, ki to dir pa kapav get to skin la. Bon, kote ena dimoun aster? Mo zwe enn nouvo pomp la, mwa. Ki personn pa vinn la, la? Kouma dimoun gagn per la? Bon, ba, les ale, mwa, pa fer li la. Rekite, regard, kote ete. E pa fer Alain, bon, cool la. Aret sa bann manier la. Mo ti pe, li preske zis mwa la. Mo preske gaming is mwa, mo tia. 10 brik for. Dir ali sa, dir ali. Oui, maman. Voilà. Ena dimoun ar mwa tou la. Enn brik pena dan Frenzy Farm, mama o. Kouma, ale bay sa. Ah, merde. Oh, pa fer la. Call of ta mem. Ayo, la. Kan gagn sniper, ha, mo pe roule. Mo fer mo defi. Mo mank zis 20 ros, mama o. Romain fou. Se ne pou kreve kote ya. Romain, to fou. Eh, to ne pou mor kot li, ha. Your mother. Romain, espere twa, to krev kote li, frer. Gaming, si vous aimez, est-ce que mo kapav parti vokal la? Depi taler la. Apre, li pa poz Ker Gaming la, mo pa trouve la. Oubien kan li pa poz Ker Gaming, hein, li ale, li tien la. Kouma li pli mahan la? Sa va, mo ti. Ay, bon instantane. E vremem ke to respawn la instantane, ha? Frer, mo ve touy dimoun la, ha, sa fizi ponp la, nouvo ponp la. Li serye pou zwe vremem. Mon Dieu, la. Le lag est présent. Ya, mari to pa nouvo ponp la. Mo finn abitie ar ponp la. Mo ti krwar mo ponp ki dan lame la, ete mo fini mitraye. Mo ti sarz mo ponp, koumans vinn enn bal la. La ete mo mitraye ti dan lame. Mo itiliz zot tor a pomp la, mo fer enn karnaz. Mo fer 12 kil tor a pomp la. Me mem pou li mor la. Mo pe perdi frame, mo mont lao, mo perdi frame. My carabinos. Oh my God! What is that? Lisa, vini, sa pa pou. Putain, sa pomp la. For the match. trouve konb la bon li. Wa. Ah, mi retourn dan salon, mo gete ki defi mo ena ankor la. Parey. Yes, enn defi bon, 10 segonn la bon, yes. Pou la bon li, bizin gagn bon timing. Kan bizin sarz li, kan bizin pa sarz li. Mo vini la. What? New options. Alo? Ayo, guys, se ena lom explosif. What? Pistol mitrailleur. Ale. Zafer ki lor pistol mitrailleur la. Gaming. Wi. To gagn roket sa kote de mwa, silteple. Mem to labous etaz, gagn problem. Pa touy mwa, pa touy mwa. Mo met zis 31. Touzour buzz gratwi, level 99, etay. Esey pikas mwa, Brice. Esey pikas mwa. Ah, wi, bien, se vre. Mwa, se mwa, non, ni twa. Sa, mo fer mo skin. Mwa, ena danse la. Tann, danse ki pa dir la. Lagitar la, la. Ah, 21. Ou fer de gro minigun la. Hein? Re bien sir. Sa, Pa, mo kamarad la, mo pa konn li selman. Mo kamarad sa, mo pa konn li. Bon, ha! To pa dir tou sa. Se mo kamarad bizar, hein? Se mo kamarad sa, mo pa konn li. Mo met 831, Lucas. Lucas, sa fwa si mo met 831. Atann, to kav dir Romain, eh, pa mo kamarad sa, me mo konn li. Pes ti nou, ah. Aret kriye. Aret kriye. Zame li kav kriye, ti la. Oh my God. Kifer instantaneman trwa dimoun pe get mwa? To pena lavi, we. Ou pena lavi. Mo bat mwa. Eh, mo bliye ki mo ti kraz, bon. 37. Minigun. Oh, e pa mem ti pa la. Sou fer enn roket. La, mo ti avek enn minigun. Mo rod enn roket la, mwa. Toulede ki lor mwa sa. Manze. Pena ti. Mo kav ouver, kisannla fors ladan? Atann, mo kav vinn pase ladan. Nice. Pa gagn rien. Mo ena 47. Ouver loot chest, ouver sa ladan. Ok. Sa mo met li trwa tet. Ziska swisid mwa, mo pa kav. Les mwa vinn haut, les mwa vinn haut. Shonan, la, mo ti parti piblik, hein, gaming. Li pa piblik? Ah ouais, parti vokal. Li pa piblik? Non, li prive. Ya. Pankor pe rod enn rocket la, ma. Sa la, zot inn ramase la. FIFA, mo depi mwa. 90. Kone. Sa pe gagn sem. Bizin rod enn soz kouma rocket. Mo pe gagn rocket la. Oh, pou met piblik gaming. Mo demann si piblik. Mo demann non. Li prive. Met li piblik. Mo anvi dir enn soz. Sa ti blok mwa. Enn kamarad. Mo ti pe rod rekile, enn miami fini blok mwa ta. Non, mwa, li gagn mwa avan. Li a fer base. Mo ti kone pa karabinn, non. Mo ti kone sa. Mo gagn karabinn lour. Bon, mo ena trwa pope taler la. Mo ann bwar. Mo ann bwar. Mo finn fer tou depi lasemenn, Sean. Mo pe fer depi sa, mwa, defi rapid. Be, Brice, fer tou mwa. Fer defi rapid la, mwa. Ah, mo zete la. Vinn get la, mo zete la. Mo zete la. Be, vinn get la, mo zete la. Apre nou bizin fer selection, nou bizin fer top 10 selection, ki touy alkolik. Non, pa alkolik, akolit. Mo pe dir alkolik. To dir. Ah, mo zete la. Mo zete la sa. GG. Sa va konn mesie la. Eh, li, mwa, sa mari bel sniper. Defwa, tu vois, pa enn ki mo fer no scope la. Sniper la tro for. Koup la mari serye, we. Fransman, mo anvi ki sa ete retourne, mo pa anvi bann la ti pou pase, non. Pa vit, sa rezwenn touzour. Me ki ou fou la? Pa ou bizin tousel. Pe fer defi. Ashon? Ah. Bann la gagne, sa y est. Aye. Nou fer tou sa la, bann la gagne. We, mons. Sa pou vinn spam GG. Serye. Enn dimoun vini taler la, spam soz, ki ti spam mwa. spam, pa ki zepol ankor sa, spam GG. Mons. Eski mo fer, kan mo fini tou bann defi, mo sov lemond, mo gagn V-Bucks, apre mo revini. Mo sey fer dimoun sa defann baz. Bon. Bon, mo'nn bat rekord pli boukou mesaz ki mo kapav gagne lor enn sel live. Mo'nn bat rekord. Non, 453. Pou mwa. Mo'nn dir. Ezekiel ena sa skin la. Depi lontan mo ena gaming. Wey, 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 wey. Kote la? To fer parey mwa, sa kamarad la. Ha. Fléchette de con. Wey. Alor, ki mo defi? Mo ankor ena de defi. Mo fer enn, apre fer deziem la pli tar. Ale, pes pre. Atann, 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 mo lir mo defi la. Collecter ou consommer de la nourriture ramassée sur la terre. Mo debloke enn danse. Kot li ete? Atann, atann. Fer mo enn pa bon. Change, ou bizin vini vre, bon. Bon, ale la. Ki non? Eh, li pou zwe section la, vini. Collecter ou consommer de la nourriture. Ki te kolekte, kolekte la, ki te pran li dan nou. Li pran li dan nou. Mwa vierze, mwa pran pom, mwa vini. Mo pe al kit Eric, mwa. Platform. Mo al ouver kof la. Kouma se section konbe group la? Li bon. Ha. Sa, ki vinn dir defi la? Consommer de la collecter, ah, bizin ramase. La, rod ankor enn roket la. Gaming, apre met enn section konbe audio. Ok. Me enn defi, zot fi akolita. Ben, dir, Sean vini ar nou. Sean pa vle vini. Kouma li exis? Ah, eh, bann nouvo bunker aster, dakor, dakor, sa bon, sa bon. So, nou vini la, hein? Ki fer? Ale, donn enn rezon. Bon, manier pa bon, be ou pe zwe mem la, ou? Pa pou koz enn ta, nou vini, pe fer defi isi la ta, ki pou fer? Mo ankor pe rod sa vil ankor. Dan loot ki pou gagn roket la. Ankor gagn roket isi la. Li pa oblize roket la, grenad isi. Gary, to gagn enn explosive de mwa, silteple. Ouais. Enn explosive. Grenad enn arm explosif, hein, oka ou to pa kone. De ouais, mo kone. Ankor mo gagn grenad. Sa, mo touzour. Ankor devan. Trwa. Ouais, de fwa. Trwa fwa gaming ki de. Trwa? Trwaziem la kan? Be zordi mem, trwa to nou fer depi zordi. Ah ouais, ouais. Pa bizin krwar mo, pa bizin krwar. Kon gat sa, mo rod dimoun, mo avoy grenad zot. Non, mo fer enn zafer la, mo fer mi dan enn kaka, apre mo avoy grenad. Be, ya, pou kas kare la. Pa bon, mo yo vid. To serye, ti enn dimoun bato. Ba, finn nou finn fer defi la. Ale, lot match, mo aste mi stack. Non, squad nou aste mi la, aste mi. Sa ret bon, mo figir la. Oh, fer mi bien kare la, mwa. Komie dega met li? Tayi, mark bon konb la. Sa mark 128 dan lekor. Se vre sa, M. Kot ti apre sa? Kouma mo gagn dimoun enn grenad dan Ki? Enn ti bout bal ponp, li tous enn dimoun, enn ti bout bal ponp la. Mo'nn fer 38 dega. E mo pral la, mwa. Mwa, mo vilin. Bug, bug. Gaming, se ouver a ta gete sa. Ouais. Ben, je. Non, ziska grenadier, mo pa cher, mo pa fer kiksoz. Kevin, vini, nou fer mem dimoun dan kare, mo avoy grenad, open si sorti. Ok. Enn pie, enn pie, kot mwa. Vini, mo go. Sel-si, selman, eh. Je suis pli kaka lor la, fi. Ena dimoun atake mi? Se touzour sa. Mama, la fer sa mem, mo kapav bien. Kouma mo gagn fini. What? What? Pa touse, ha? Bon, mo ena fer enn bal a blan, sa. Ena lot loot la. Trwa loot ena. Vremem, dan trwa loot la, pa bizin roket ladan la. Ayo, ha, mo pla, ha, mo pa kontan. Ayo, nou gagn viktor. Ebe, ena problem la, epi gagn fer roket sa. Mo vini, hein. Ale. Lucas, to gagn dega lor twa, dan maso mo tie la, li pa sa mo tie li, li pe kase. Atann. Mo televizion tegn, hein. Mo test enn zafer. Si mo fer kouma, atann. La kouma li la? enn bato la, me se pa enn killer, hein. Ba, wa sa. Ena ankor grenad la, mo kapav gagn lespwar. Enn se mena la. Bon, mo fer ankor. Mo fer ankor. Mo trouv Rafale pli bon ki Scar. Wa, mwa mem. Fizi pli bon ki ena dan Fortnite, fizi pli for ki ena dan Fortnite. Alon, antrennman. To detrir tou, to detrir tou, mo pran letan. Mo pran letan. Kit li, kit li, kit li. Defwa, mo viz enn bal, pa fer dega. Fini, bann la gagne, sa. De kaka la. Eh, Sean, vini. Keme, eski arata? Sean, rezwenn ta, vit. Vini fwa de. Ki fwa pa bon? Ou manet pa bon, li la. Vini kanmem, mama, oh. Sean, vini ta. Se pa vini eski li de. Dimoun vinn la pou zwe, pa vinn pou fout la. Sean, vini, nou bizin fer squad la. Nou bizin fer zafer top enn la, vini. Redi ta, redi ta, lesi. Zam, dir so zam. Mo fer sa la. Lazans. Lotorite. E ki to fer lazans sa? Hein, mo bizin touy bann alkolik sa, bann alkolik. Ali la, e, trwaziem fwa dir alkolik la, hein? We. Bann alkolik. Ah, wi, mo bizin fer top 10 an seksion. Ezekiel, to kone yer aswar ki Romain ti pe koze, to mem to gagn. Ki ti pe dir? Nou pe personalize sa, nou planer. We. E, bizin, non, pa tro nwar, bizin pli nwar ankor. Apre, we. To ti la, Sean? We, ta. Ki linn dir ankor? Apre, nou ti pe koumans koz sinkiem Tortue Ninja. Apre Michelangelo. We, mwa mem, apre. We, apre. E, nou pe dir nou tou dimoun so non, so non net. Ki ti pe dir lor sa, e, ki ti pe dir lor sa, ki pe dir? Ah ben, li pe riye, sa mem tou. Mo kone, mwa mem, mo bann zafer. Nou pa dir gran zafer, nou zis dir sinkiem Tortue Ninja, sa mem tou. Ki dir? Sinkiem Tortue Ninja, sa mem tou, pa dir non, ni ankor, ankor. Ki ena, Ezekiel, pa kapav konstrir? Pa kapav dir, Ezekiel, ki ena? Met to bann lazans. Ah, we, kouma ti pe dir twa ankor la? We, nou ti pe dir nou tou nou non. Mo dir, gete, Mwa, mo dir mo nom Net, Shonnet dir so nom Net, Romain. Enn dimoun vini. Li dir so nom Net anplas. Fabrice, non. Romain, ki so nom ti ete? Jean Denis. Bon, Ezekiel, dir to nom Net, to nom Net, Net, Net. Non. Dir. Ena deza kone. Be, mo pa, ah, mo pa kone mwa, alor dir. Be, to bizin la osi. E dir trankil. E to serye la, mo bizin. Pa rod akolit, mo. Ankor. Tay. Mo pa gagn ponp la, la. Mo pran ponp la, li pa pran li, ta. Mo spam kare lor ponp la. Pa fini. Bon, mo finn koze. Korek, a sorti. Enn rekin pe atak nou kamarad la. Kite mwa. Eh non, Steamy stack aster, Steamy. Retour derrière. Eh, eh, eh. Eh, yo, pe gagn kriz laba la, li. Res kriye la mem. Ki gagn. Bon, sa va fer bien. Fann de nou la. Met soz bann defi la, soz, ede. Non, met enn fwa dan bwat, Steamy gagne. Pli fasil. Ale. Li nepli kapav met soz, me bann defi la, soz ede. Ed di group. Li nepli kapav mete. Depi lot sezon. Ta, bann la ti va tire la. Akoz Romain, ha, setièm Tortue Ninja. Sa ki chat la? Romain ki ena vremem la. Li sa la. Zafer fer Pierre la. Eh, li fek ale pou vinn zwe. Eh, de tout fason, pa pe zwe la, ou ferm ou labous. Wey, ena avoy mwa sa enn video. Ayo. Misie Romain gagn per sa zafer la. Eh, Ezekiel, si mo gagn per la, to mam donn. Enn video sanse fer gagn per. Samuel. De non, li pa fer gagn per. Enn video TikTok. Trouve ki sa pa anvi zwe sa? Si Mista ki kote ete, oh nou. Ou pa ti kapav dir mwa met dilo la? Oh. Ay, kite, kite. De tout fason, mo ena lezot defi ankor. Pa kite. Ena defi mo osi la ankor. Sa, se zanman. Nou tou nou ena defi, ya, pas twa. Me bon, apre, mo met sa, nou fini, apre, mo met enn dilo ankor. Apre, mo pe dir ou taler la, la. Apre, mo kouma gagn plas de tro lontan. Oh, sa, apre, sa, fini. Sa, mo bien, mo zis sa, an fer osi sa. Me ti piblikasion, koson. Je me noie. Me noie, on va aller tranquille. Au calme. Zaro dan om explosif la. Nou ka touye, nou ka touye. Eh, bato kot pou om explosif? Oh non. On bato, mwa. Mwa, mo pena plas pou monte. Scarlo, ça y est. Oh, mo koup soz an la Rodin. Rodin, mo ve ha roket. Bien grenad. Ena grenad devan. Ena grenad la, li pa fer kone li. Si mo ti kone, si mo ti trouv grenad la mem, mo ti fer kone. Ou pas ar ou non, ale. Mo pa pas la. personn. Kouma li fer? Eh, se 17.17, mama. Ale, serye la. Eh, ena bato, ena bato. Ouais, ouais. De mo bato la. Atann. Ena dimoun la. Kot bato la? Mo ti di, oh, ah, kouma? Vini, amenn bato la, mwa. Mo respe ki lor grenad la. Zot pe travay dan kaka pandan mwa. Mo kreve, kot. Enn dernie kill mo reste pou fer la, se pa grav. Mo dir Romain. Gete ki li anlign. Pa li sa. Hein, Vortex Romain, pa li a. Dema trouve, mo toutafe enn ki pa Romain dedan li. Ah. To gete, sa ve dir. Enn roket pa pe gagne dan match la. Mo krwar la fwa dan pa gagn roket, hein. Zot gagne, hein. Mo'nn tous li avan. Wi, mo'nn tous li avan. Mo bizin gagn roket la, mama, depi taler, mo roket. Mo pa konn mo terin fou. Atann, mo trouv bien la, sa li gagn rocket la. Eh, nou kite, nou kite, nou kite, nou kite. Vend yourself section. Se lavantaz omwin gro latet. Sa. Vini, vini kot mwa. Depi kan vinn stream? 7 er tan? Waw. Ki mo mete, duo, chasseur? Duo, duo, duo. Tou ka repliye ta, bon, batou. Oh, ti fini manz enn kout kouto dan vant la, avan ti kriye la. Eben, ready. E kan finn fer bann defi la, mo pe sov lemond, fer ke mo zafer. Cool. Biento fer Call of Duty ce matin. Non, ankor li. Les li kriye, ta. Klak pou koumans la. Ti nou ka kriye kouma toulezour. Atann, les mwa fini mo baz, hein. Kote pe ale la, gaming? Fini. Fini. E mwa la, atann, mo rod enn plas pou ale. Sa verze la, mwa. Apre to vinn zwenn mwa. Mwa verze, mo defi, a. Sa enn plas yo di. Avek mo zol la, sa fe. Ale, Artimi, fer trwa kill. Me mor la, mwa. Ah, ti gagn. Pi mwa li sas. pickaxe, pa sa mem rok osi. Voilà. Ayo, ti la? Kouma? Gete mwa, parfwa, mo defi solo touzour, mwa. Ale. Ale. Solo touzour, vit, vit. Mo bizin rod kanape, bizin sweetie la. E non, mo mor kouma la. Wey, mo mor kouma la. Li taye. Li tousel. Oh mon Dieu. Mo mor, atann. Inposib pou fer sa anvi. Bandaz. Oh, mersi. Zite. Li mari kriye depi taler pe res bra, li pe alime. Bann bos. Enn loot box, silvouple. Enn loot, mo ferme, apre mo avoy kriye. Ah, mo deryer twa, mo deryer twa. Non, non, non. Wey, sa ki li bon, li. Non, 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 non. Non, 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 non. Ale, charge, fer rod tou. Bien, rod devan. Wey, kot to ete? Oh, merd. ena grapin. Ta, ena aimbot la. Tous anba, tous mwa. Boukou lisien pe touye. Ah, fer lormi. Mo fer la apre. Hein? Oh, twa. Pena, pena. Bann abone. Mo les mo PS4 live ziska soza, demin gramatin. Mo fer enn live 24 er tan, mo get laboutik sanze la. Mo pou zwe, mo zis, kouma zot tegn, mo les mo PS4 get laboutik sanze. Apre mo kontign zwe, mo stream. Pli gran stream mo fer la. Ale, mwa pou bout sa. Eh, zot ete oblize, zot enn sa pa. Kouma gagn la, aleluya. Aleluya, mo Aleluya, aleluya. Wey, de kill. Mo bizin de kill, sa mo bizin de kill. Steamy Stack, de kill. Fini. Mo demann pli boukou ki sa, de kill. De kill. Aleluya, aleluya, aleluya. Non. Bambaleo, bambaleo. Tata! Vous avez dit, atann, atann, atann. Mersi, bro. Ezekiel, to zwe solo la? Pa dan pwin. Zwe solo, nou random match. Tann. E, ti ena dimoun la, oh, mwa. Mo ti met L9 to karabinn, mo res touy li, e mo rate. Lasans lor li. Si mo ti ena sa pomp la, la. Li fini mor, mwa. 804 comment. Ouf. Konbien mo? Enn mo. Sak fwa. Dir mwa kan li fini. Wey, XP superchargé. Wey, mo bien dir. Kan gagn XP superchargé, ki vinn 14 000. Si, 14 K, 14 avek K. Wey, se 14 000. Non. To piblik la? 1400, parski soz, mo pa gagn XP superchargé, mwa. Ah, me mwa, mo gagn li, tou sa ki match la, pou mwa, tou lor la. Kan li lor, se 14 000, kan li pa lor, se 1400. Eh, ki match la koumanse, vit, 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 vit. Mo gagn tab XP la. Atann, atann. Mo bizin fer top 10 dan solo, duo, squad. Mo bizin fer dega pistole. Mo fer, tou mo fer 5, mwa. Top 10 sa, mo fer. Mo bizin fer top 10 solo, duo oubien section. Mo bizin gagn 500 metal, fer dega ar pomp, fer dega ar fizi daso, fer dega ar pistole. Non, touy enn dimoun ar fizi daso, sa mem tou. Ale, pre, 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 pre. Boukou XP mo gagne la. Mo nivo 25 la. Wey, wey, wey. Mo nivo 25 la, tou, wey. Mo pa nivo 25, mo koz ou mem la. Sa mo gagn bann defi, frape pwin feb. Tou XP superchargé, tou. Tou ve, mo de twa. Be ki ou mete, pandan pwin? Wey, wey, pandan pwin mem. Wey. Mo bizin met dega ar ki la? Fizi a pomp. Met 500 dega, fizi a pomp, frape pwin feb. Inflige de dega 1000, ameliore enn arm, reisi enn, ah, fasil la. Bizin rod bann pies la, bann pies XP. Mo bizin sa, sa, mo amelior enn fizi, mo gagn sniper avek sa. Mo bizin frap pwin feb, sa. Tou fasil. Bann la, ti pa tir soz, bann banier, donn bann zafer sekola. Sa pa tire. Kifer ki komie V-Bucks, komie payet mo gagn V-Bucks? Pa donn letan. Savedir mo bizin tap Payet 25 to gagne, payet 26 to gagn V-Bucks. Bizin meyer fizi. Bizin met dega ar ponp. Bizin met 1000 dega. Kan mo konpran pa mision la. Payet 26 mo gagn V-Bucks sa, mwa. Nou fer kel ekip? Nou fer kel ekip? To share Collision 14 000, ha? Wi. Mo fer matematik mari bien, mo kone 14K se 14 000 ek 1.4K se 1400. Ki konn enn pwin avan enn nimero, se enn desimal. Bambaleo. Bambaleo. Pou mwa, tou lor, tou lor pou mwa. Tou bann mision lor. Mwa sorti, mwa. Mo zame gagn fizi tou. Ava meyer fizi. Bon, Steam start, yes, ena dimoun laba. Mo pe ale. Ah, vwala, 14 000 XP, to ti ena rezon. Mo pa kapav manti, mwa, pa kouma Romain. Ah. Romain fer tou dimoun krwar 14 000 XP, ler gete ena ankor gagn XP supercharger. To bar XP la konbien? To bar XP la konbien? Hein? Mo bar XP? Wi. Zero. Mo fer kel nivo la? Mwa res enn bar. Enn bar, sa mwa nivo 24. Ah non. Kan mo gagn fizi, mo amelyor fizi. Ankor mo gagn ponp. Amelyor mo ponp la. Amelyor, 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 amelyor. Oh. Mo gagn sa. Mo bizin frap pwin feb la. Mo finn gagn ponp. Mo met mwa full lor metal, la mo kapav gagn mo mision premie, hein. Ankor frap pwin feb fini. Mo ti konn ankor ki mo ena. Inflige des dégâts, abe bizin sniper la. Sniper la fasil la, li pa rar mem la. Gete, se enn defi sniper. Hey, Gemi? Non. Be, rod enn sniper, mwa, si to gagn, to donn mwa. Mem mo bizin rode la. La, rod sa bizin sniper la, la. E wey, sa ponp la bon, ta fer dega vit vit. Ou mo gagn sniper, mo kapav vini pou twa. Wey. Enn sniper silensieux. Wey, trouv enn sniper. Kote to ete la, twa? To dan zone. Mo zone, tann ti mama. Pa vinn zone mwa, mo vini, mo vini mwa. Me kopi a mwa deor zone. Sa spesial. Mo vinn zwenn twa la. Mo amor la. Atann, mo kapav ameliore sa sniper la, fer vinn enn karabinn pou twa. Non, pa grav, ayo. Oh, me vini la, Gaming. Mo sniper la. fer enn ti zara, apre mo met deor pou. Ayo, bon, la, mo tro gou de taler la. Mo ti kont twa, ha. Zame mo dir twa boner. Be, mo dir twa taler la. Met deor pou touzour, ha. Non, sa pa maro dimoun, mwa. Ala, vinn devan. Li ena enn bot li sanz, fer li kre. Mo lanfer mo. Ale, kot to ete? Wi, boukou dega. Wi, gaming, vini, vini. Sa mo rod dan zone la. Atann la. Wi, vinn la, vinn la, vinn la. Kouma pwin. To bal sniper, to bal pou gaming, ena zis enn, avek bal sniper. Oh, mersi. Sa mo rod enn lisien, mo krwar. Ena lisien devan twa. Wi, li mem, bann la mo pe aras sa. Bon, mem depi fini, nivo 24. To mor vilin. Wi. Bon, me get seki aktielman la. Pe tro bouze, atann. Enn dimoun la pe tryhard, man. Kone, ta pe tryhard dan so lanfans. Li pe touy nou tou la, li pe touy nou tou, fer mwa krwar la. Pa kot bato, mwa. Li pa pou touy mwa, li touy nou tou apart mwa. Ankor, ankor, mari tigit dega mo fi. Mo ouver li la, hein. Avan ti mama mo ouver li, atann. Fer 7 er tan mo pe stream. 7 er. Non-stop. Mo ti non-stop. Ankor, dega, problem fini. Mo fer defi. Me zame fer kill sniper. Mo fer kill sniper, alor ko pe fini. Eski mo pou akoz twa? Ah. To gagn kat lasos, to gagn. Mo ena lasans. Sa si mo ena anvi mo, mo mem. Me, Enn bal sniper, fer mwa kouma pa pe kapav mete la. Wey, dimoun koumsa la. Ah! Tro for. Bleu, hein, 130. Pa zis sa, li fer 200 tou sa, tou. Tiens! Kote sa pe? La, mo explik mwa kouma bann tous li. Aleluya, mo rekiper mo pies sniper. Oh, enn match, mo kapav fer tou mo bann depi enn match. Ankor enn tigit dega, mo vinn mete la, mwa. Ankor enn tigit ankor la. Sa pli vit ankor la, me pa fer boukou dega. Ah, li bon. Oh, mo finn fer touletrwa. Konbien balon to ena? Hein? Konbien balon to ena? Trwa. Li fer 23, 26 dega ziska 200 dega. So lor fer vinn boule la. So, mitik normalman plis. 976, sa? Ena dimoun ki met tou sa mesaz la. Hein? Ena dimoun ki met tou sa mesaz la. Ki? Ena dimoun ki met tou sa mesaz la. Ouais. Romain, non, ti ena Krishna avek Kiwel. Romain, depi kan li to, ki Romain lor to live la? Non, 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 mo rate. Mwa, mo zet pa, mo zet pa mesaz. Pa mesaz, mizik la, pa nanana. Bon. Ey. Vini pou yo. Vini. Gaming, be kouma nou pou kone nou gagn akse supercharge? Li gagn pa, gagn kouma enn mark? Hein, ki bizin fer pou gagn akse supercharge, Gaming? Sa, mo pa kone. Gaming. Mo pa kone. Mo pa kone, mo promet twa, mo pa kone. Sorry, sorry, sorry. Alo, my game. Premie fwa to live. Mo, kan mo fin, pa gagn for ditou, mwa. Kan mo pa fin, la mo gagn for. Non, li pa bon, li pa bon ditou, mwa. Au final, 300. C'est 300. Eh, Dadou! Dadou, li pe priye pandan. Li bizin sorti instan, pa li dir ayo. Parkour. Mon Dieu. Kima. Se sa. Wi, mwa mem, wi, mwa mem, kima koumsa. Bla! Wi, mwa mem, enn kima koumsa, me enn piti. Ya. To panse se reel? Wesh! Retourn dan so salon. Wi. Mem ki pa nefi. To panse? Ena ase delo swa non? Ena la. Non. Sa pa disel, hein? Enn chip. 1011 tay. Oh! Fer sove lemond. E, Kiwel, inn dir fer sove lemond depi taler la. Gete, non, non. Disel avek ki? Disel, dipwav. Ek disel. Mo koumans avek ansam la. Hey, pa kouran. Ti va dir mwa disel kan mo ti pas dan mo ti goute. Freddy Gaming. Non, alor. Non, ti mo gagn nouvo defi. Ah, dakor, revinn normal, revinn normal. Hey. Mo rod enn pistol avek enn pistol mitrayer. Mo bizin fer enn dernie kill, Steamy. Fer enn dernie kill, Steamy Mustang. Pa fini. Steamy Mustang. Ki what? Sa le PC de. Ti seki lor fourset la, tou? Non, fer sa. Rapli la. Kan to amenn la, to ris li. Me mwa, si mo fer sa. Mersi. Kouma mo kapav ale, mo al enn plas kot ena ti royal. Korek, mersi. Eh, non, non, pankor fini. Mayo, la, mayo, lasos. Mayo. Kevin, se kan pistole sa ke to fer mwa kone. Bon, sa aret, mo servi. Ah, wi, se bizin, se pa grav. Bon, kan mem, ti veux la. Si. Non, mwa, se sa la, mwa. Mo fer li. La, tu utilises la pistole mitrailleur. Bon, enn pistole. Bye bye. Ashley. Ashley. Apa to vinn fer deor mwa la? Ah. Dakor. Dakor. Dakor, mon ami. Oh, materio fini. E mo open loot la, mo bliye open loot. Mo zet touzour pistole avek sa. Alo, gaming? Koze? Wi. Ah, li devan la de. Fer tou mo defi. Ah, mo gagn tann enn ti bol lwil tou. Ouh, headshot, no scope, mo tro for. Gagn bal pou partaz, siouple? Mo ena sweet. Sweet mo ena. Bizin bal ponp, bizin bal ponp, bal ponp. To bizin? Mo ena, mo ena, mo ena. Dernie kill, let's go. Non, dernie kill, mwa ki mor. Al retourn salon. Mwa si personn inn deza pas mwa so apar. To frer ankor fou mem. To frer ankor fou mem. To seki li fer ankor fou. Dakor. Ouais. Ferme ta gueule. Lapel, 31, pa. Mo ranplas enn sniper. Dakor. Inflige des dégâts à des adversaires avec des fusées. Ah bon. Kan sa di. Sa fer enn bout la, mwa. Kouma ariv pa level 6, mwa, ale la, mwa. Ah. Mo fer tou mo bann, mo fer bann lefter apre, mo koumans ale. Demin mo ariv pa 30, mo krwar la. Kouma mo kapav ale? Pran isi. Sa enn kanape. Get mi pomp kapav sanze, a? Pomp kapav sanze? Wi, mo fer vinn taktik. Non. Dakor. Non. Me ki fizi apar sniper? Zis sniper? Mo krwar bien. Wi, sniper mo krwar. Parski bann ti AK. Wi, mo krwar bien sniper. Wi. Ah, li ti kase. Sa kou la, trwa dimoun pe get nou. Kapav ena ladan Romain, pa kone. Dega. Bon, ouais, lapes. Pa lapes, non. Ala, razout dega pou sa. Bonzour. Bonzour. Bon, fini, mo ale avek nou. Fer dega koumsa. Mo travay lor la, li. Pa kone mo. Ale, travay li. Oh, bon, mo pa nou lekor, try hard pou nou, nanye pa. E mo bien, mo sa form brik. Brik la enpe, non, ki pou form. Tia, konm la, mo figir sa, pa konn servi. Anou. Mo kontign form mo brik la, silvouple. Oh, mo vinn fer tou mo defi ankor. Bonjour, négro. Oh merde! Kifer pa tir kout bal? Ih, non. Pa bouze, pa bouze, pa bouze, pa bouze. Mo'nn tous li, mo'nn mor. Non. No scope. Enn bal sniper, lekel sa? Mo mor la. Ou a touche enn bal sniper kote mwa. Mo no scope li? Bien, mo no scope li. Ale. Ciao. Pa pe gagn deryer twa. Kite la. Mo gagne, mo gagne. Atann, what? Li ti mor la. Non, ou bal blan, cher. Oh là là. Yes. Se kouma gaming. Eko, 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 eko. Eko, eko, eko. Badaboum, dernie kill. Mo pas telman pros latet. My God, mo pas telman pros. GG, nou gagne. Kouma ki, Ezekiel? Ouais. Mo fer deside lemonn, mo gagn mo. Demann Romain kan li pou vini. Ah, demin. Demann li si pou vini aswar la, ta. Pa m fer zot la, li pou al get fim, li pa pou vini. Kon. To kouma pou ekout li? Kon. Hein? Ale, twa, ale, kan zordi, demin, mo pe tann la. Ah. Enn sel ti mo kafe la. Ouf. Fasil. Alor. Bann defi la. Mo kafe, mo ena enn defi max sa. Zis bizin fer kat match san V-Buck. Zis ena defi san V-Buck, man. To pa le quotidien, hein? Sa, mo gagn sa, mwa. To pa gagne? Mo gagn 50, mo ti gagn 60 taler la. Ah, to gagn 60. Mo gagn sa, mwa. Mo kapav pou gagne. Apre kan? Demin, kan mo gagn 50 V-Bucks, fini. Mo kapav gagn la, se la mem. Mo bizin gagn defann baz, mo bizin gagn sis, mo bizin defann baz. Ah. Alo? Kifer? Ki to pe zwe? Deor? Dan Apex, sa li la. Mo fer challenge la, korek, kan mo gagn Battle Pass, mo vini. Kan mo gagn Battle Pass, sa li la, sa li la. Mwa, bien sir, mo zwe ar soz aster, Romain, Ezekiel. Me de, si to ti ena defi 100 la, la. Vit, vit, to gagn pas de konba la. Hein? Si to ti ena defi 100 mwa la, la, vit, vit, to gagn pas de konba la. Me mo kapav gagne, me fer defann baz. Zis defann. Zis defann baz, wi. Me bann defi 50, to kapav fer. Me sa non. Me bann zombi la, to pre pou fini la. Wi. Ah, deza 100. Something weird has been happening in this zone. Oh, V-Bucks, The Huk encampments are going berserk and spawning huge waves of enemies. Whatever's happening, we need to stop it from spreading. When you find an active encampment, be ready to fight until the end. To pa mem oblize zwe, zwe la. According to my data, we have 20 minutes to neutralize the target. Search the zone and keep an eye out for any encampments that look angrier than usual. Battle Pass, skin, to gagn skin. I'll keep an eye out from here. Wi, mari lag. Rantre to, extra lag, to finn koz enn taler la. Mwa, se gagn Sud-Africain. Target the tanker! Wi, wi, server Sud-Afrik laba la. Sa pou nou sa, gagn pli tar, hein? Wi, apre, ki sa pou met sa? Wi, biento. Sa pou nou. Non, ta. Non. Okenn, okenn, pa nouvo, okenn. More bad guys coming! I'm under attack! Hurry! Hein, explore map net, touy dimoun, touy trap dimoun sniper. Apre. Explore enn map antie net, touy trwa zombi sniper. Touy 300 zombi sniper. Apre fer, wi, 300. 300 zombi sniper. Dormant encampments may become active later. 240. Wi, mo ena enn Ark, alor, wi, video, man, video. Dormant encampments may become active later. Apre, mo zafer home base defense dimoun. Non, pa dwa fer sa, mwa. Dormant encampments may become active later. Dormant encampments may become active later. Mo dir twa bolt. Enn ta fwa mo dir twa bolt. Domaz. Non, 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 li pli bon avek scope. Bagay to anvi mete pli tar. 15 minutes to complete the mission. Ale, nou va koumans mision la. Let's go. Take out the enemies to clear the encampment. One down. Let's find the next one. The next encampment might be stronger. Make sure your weapons and ammo are ready to go. Apex. Apex. Be, mo pe fer challenge. Be, ale, nou al Call of Duty. Tou parey. There it is. Take out those husks. Mo pe lasoz ladan, fek fini soz la, mwa. Shelly, Shelly, get enn kou, get enn kou, soz. Kouma sa, nou pa otan me kote ta. Two down. Let's find the next one. The encampments are getting stronger. Make sure you're prepared. Like that, but That's one. Take it down. Mo pou twa. Mo pou twa. Round three. Fight! Bakoul, li pa kapav fer level 43. Twa, to level 43, me pa non. Ayo, mo gagn per twa, chut. You're done, encampment! Next one's looking tough. You can do it. Found one. Check out your map. Keep that streak going! Ok, Killer Sniper fini. Why do you keep coming? Four in a row! Amazing! Get ready for more, Commander. That's one. Take it down. Get that encampment! Avoy mwa enn foto, avoy mwa enn foto to crossbow level. Search destroyed. Done. Avoy mwa enn foto to level crossbow. Non, non, se la. Fini to match, avoy mwa enn foto la. Mo krwar twa, be mo anvi trouve la. Mo krwar twa, wi, be mo anvi trouve. Nou pa pe dormi. To fek leve, to pa kapav dormi. Mo konplike. Mo konplike mesaz ki li ta. Found one. Check out your map. Hein? Ki world mo konn? Mwa ti pe reponn Nani, akoz pou Nani, mo kone mem, a sak fwa mo ti gagn mem mesaz. Ezekiel sa ta. Mo ne Ezekiel avek ki world, mo konn. What? Ezekiel ki world? Nothing we can't handle. Attends, écoute, on est nombreux. Attends, écoute, on est nombreux. Ah bon, ah bon, ah bon. 5 minutes left. Non, kouma to fini sot nou zafer? To pe fer, to fer. Fasil. Oh, mo fer toultan. Mo fer toultan. My God, mo gagn. Ouh, vini mo zafer prefere la. Materyel gratwi. Me sa wi. Mon Dieu, lag. No can do. 2 minutes before I have to pull you out. Kouma ki wey? Destroyer of storms. Atann, atann, atann. Monsters. Here it comes. 30 seconds left. Five encampments. Show that storm what's up. Ayo, admir mwa, 1500 V-Bucks, ti wala, admire. Atann, sa fer depi minwi la, mo pa. Me 6 er la. Mari vini la. Alor. Atann, atann, mo stream. 9 er tan. Mo koumans. koumanse pe sove lemond. Battle Royale, kreatif. Le Battle Royale. Non, non, on a pas. Apre mision. Apre, mo revinn lor seki mo ti koumanse. Mo fer enn live 24 er-d-tan la. Kan mo pou al dormi, mo les mo PS4 lor live, mo get laboutik sanze. Mo dormi, mo dormi. Sa pou kontign stream. S'en fout. Laboutik? Mwa? Apre kan mo leve, mo get mo live ki pe get enn laboutik ki deza existe. Fini. Atann, deziem dimoun ki pe get, ena enn dimoun pe get mwa la. Ki wel ha? Non, wi, non, pa kone. Non, zot ena de bien lontan. Oh, sa, oh. Toultan sa. Toultan, twa, kan bizin aste enn zafer, to bizin ena sink, swa 10 an mwin, swa an plis. Swa sink. Mo resi sorti lor 47, 45 fwa la, mo pe vinn 50. La, li sorti 50, li vinn 15. Omwin enn defi. Ki fer mwa gagn 50 V-Bucks, fode la. Mo fer tou gagn pas de konba la, la. Ah. Aquaman, mon ami. Zis sa? Te pena defi, me te ta mision. Non. Mo ti kontan. Merde, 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 merde. Stop. Ale. Stream, ed mwa. Sa mo fer stream. Me mwa, pa kapav, pa kone kan mo lans mo live, li pa bon. Li dir mwa koneksion. Ah ouais. Pitie, trouv enn server, pitie. Trouv enn server, yes. Yes! Merde! Non! Move zafer, ah. Pitie, trouv enn, pitie, trouv enn dimoun dan defann baz. Finding server, pitie, trouv enn server. No match available, non. Non, non, zot, The Last of Us, Us. The Last of Us, Us, Us. Mo fer. Mo ti mision V-Bucks. Mo kapav fer apre. Mo gagn mari bon lamizik tou. Mo pe pa gagn sa, to pa ti bann kotidien la, to gagn, to gagn, ha? Mwa pa zour. Eh? Dey! Atann, hein? Kouma ti touy enn? Kouma ti touy enn? Mo pa kone. Mo pa. T'as ki lasans ke gagn? Bien avan ti gagn, ha? Eh? Ah. Ki? Ah, mo rod enn lot challenge ki gagn V-Bucks sa. Mo rod enn challenge ki gagn V-Bucks. Non. To gagn 100 V-Bucks dan Battle Royale, la. Don't tell me what's inside. Mo pe zis, ouais. What's happening? Sint-Lespri, home base, ki sa ve dir? All the way to the bank. Mo konn zwe Fortnite la, Amiat. Sorry, mo kapav zwe zordi. Hi-ho. Well, that's me. Fucking trash. Boom. Ki ti la? Oh non, nou trouv revolver. Mo anvi gagn enn ti pistole la. Oh, Breacher. Sa se enn zafer ameliore. Mo la fer kouma ameliore, li vinn fer enn side break avek mwa. Li vinn ayer dife la, li la. What? Ouais. Save the world, pran nanye ta. Kote li, Breacher. Boom, level up. Upgrade. Non, mo pena boukou upgrade, fuck. Se tou. Save the world, save the world. Bon, le schéma, tu connais. Soz kote, mo pena soz. Atann, mo pou tir ladan. Exactement. Yes. Non. What? Non, non, non. Pa mo fer exprè, non, non, non. Good. Non. Imposib. Ah, fouf. Tony, la, mo fer bann defi, mo ena 450 la, mwa. Mo fer bann defi la. Savedir mo pa gagn, atann, atann, mo konte. Rated X for X-ray. 750, mo gagn. Ok. E anplis, 750 la. Mo kapav regagn V-Bucks, mo fini enn la. Mo kapav regagn ankor 500. Non. Ale, pran 800. 850. Res zis enn defi de 50. Ok. Ok. Ah. Alor, kot sa vilin fizi ayer la ki pou vinn top pli tar? What? De Breacher? Oh, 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 oh. Ay, konpran. Mo pe stream. Ha! Non! Li vinn enn Scar, mo bliye. Mo, ki mo pa pran sa dan mo latet. Enn ayer vinn Scar. Atann, ki vini? Siege Breaker. Ouh, zoli, ah. Me Siege Breaker. Enn zoli fizi, ah. Mo bizin zafer ameliorer sema. Fuck. Mo bien bizin pomp. Mo ena bizin spa. Mo ena meyer pomp. Mo trouv li laba. Mo Scar pa laba. Mo vinn fer. Mo bizin ta zafer. Anfin, pa boukou. Mo bizin bann zafer. Trwa or, mo bizin pomp. Enn pistol mitraillez ek enn, non, sniper, non. Nivo 25. To kapav gagn V-Bucks ladan, non? Non. Ah, fail, serye, enn fail. Non, mo pa gagn nanye inportan. Kaka. Bon, ok. Ki ena, send a team, bla bla. Ok, sa pli fasil, we. Boum, solda. Boum, sa. To pa konpran nanye, pa koze twa. Eski mo ena lasans pou gagn zafer la? 6 poursan, konbien poursan ti ete antou? Mo ena 14 poursan pou gagn zafer la. 14 poursan la. Ki mo kapav fer? To mo ankor. To vinn fou, Robin. Aktielman sirvivan. Li bon. Aktielman sirvivan la, bon, top, good. Ki to pe koze, ta? E ki mo'nn fer? Kouzin? Mwa sa. Alor, mo ti bizin zafer, ki ti ete, ah, Reaper, ouais. Yes, sir. To fou, to fou, to fou, to fou. To deza fou, ki to aktiv sa, ki to vinn fou, to deza fou. Non, kot to fou, to ena enn problem. To latet pa bon. Kouma? Kouma to fer la? Samem ki to latet pa bon la, la. Ki sa, mo apel twa? Non, I don't care. Ale, get fucked. I don't care. Don't care. Kifer trwa dimoun pe get mwa? Ki mo pou fer la? Kouma fer challenge la? Fortnite. Hein? Alo? Yes, inn ale. Ah, ouais, ale. Non. Ale. Kan to ale la? Kan to ale? Oh, non. Fer twa. Enn Nizerien pa koz kouma, to pe koz enn Kebekwa la, twa. To fou, to rasis. Kote twa. Ah. Donn mwa enn sel mo, mo dir enn sel mo, fini, pa rod mwa nanye. Tene, mo premie live stream ki mo fer, mo ena enn ta comment. Kifer mo ankor pe gagn comment, kifer? To pe spam mwa, mo ankor, li ankor pe kontigne. Spam ki to spam taler la, li ankor pe kontigne. 1000 par la. Ena 1844 mesaz, 1846 mesaz. Pa zis twa, ti ena Kiwel tou inn vini fer mem zafer ki twa. Non, mo gagn plin gete mwa. E, omwin pena text speech. Kisannla? Serious? Li? Kisannla? Non? Oh, Krish! Moutou. Can't. Wa? Li fer live, li? Mo koz ar li. Target not yet located. Li mor zafer la. Mor, li mor. Sorry. Kouma mesaz inn avoye? Pourtan, lekran inn avoy 1800. Hein? Non? Donk, kot sa? To'nn trouve? E non, to'nn trouve kouma li viz sa bann bal la, ta? E, we, li get miray la. Headshot, pa, pa, pa. E, omwin so crosshair pa lock lor lot dimoun, sinon zot tou mor la. This target's a tricky one. Romain, mo pa kone. Keep searching. mo fer toultan aster. Mo gagn tro boukou zafer. Can't. Ammo. Nope. Akira, donn mwa tou to fizi. Mari mwa sa zafer la. And then blowing up cats. Bravo. I did that. De, de, mo mank de, mo gagn bon loot. Fuck. Can always use bullets. Koze. Koze. Ah. Mwa enn kote, ou enn kote, non. Serious? Ah non, mo krwar pa. E les mwa devine, li pe hack. Sorry. Kifer mo telefonn? Kifer? Alo? Alo, ki ena? Romain, mo ankor an live. Wa, mo tann twa. Ah, sa y est, twa, ha. Ah, mo pe fer defi la. Demin, mo gagn demin. La, mo ena 915 V-Bucks la. Target located. Drop the Atlas on the target when you're ready. Ay. Koze? Mo pa kapav gift twa, non, non, fini gift twa, mo fini gift twa, mo pa kapav fer nanye ankor. Mo kapav gift twa enn lot. Kom regagn V-Bucks. Da, to va gift, hein, to gift. Ale. Korek. Wish I could. Kwa, to koz ar Farel? Ti ena Antoine pou zwe PS4 pli lontan. Antoine pou zwe pli lontan. You serious? Korek. Ba sa, ki to fer, to esey 1v1 mwa? Korek. Tann mo vini la, mo fer mo challenge Save the World. Non, tann mo fer mo 24 er tan stream la. Ale, gete konbien tan mo fer la. 10 er mo krwar mo fer. Swa to vinn zwe Fortnite, swa, ben, mo res zwe Fortnite. Eh, sa to kontan, ta, twa sa yer kont mwa. Can't. Nope. Pa mo problem. Wish I could. Can't. Bon, ale. Silans total. Serious? Nope. Sorry. Jeez, so touchy. Build premie, korek. Build. Health. Why? Mo lor Fortnite. Wish I could. Serious? 2000 komanter. Serye? Ok. Ah. Non. Clip li dan ki spectate? Be clip li, la mo avoy mwa video la. Kote? Mo ti sez Joel. Wi, me mwa anvi kontign zwe. Mwa zwe, mwa fer box fight ar soz la, sa ye. Wi. Mo pa konpran sa kontrol la. Mo fini konstrir kouma mo bizin, non, pankor. Ah, mo zwe. Can't. Sorry. Ale, bye. Bien, bien. Alo? Le paludisme en vrai se propage rapidement et se répand dans certaines régions du monde, notamment en Europe, mais aussi au Japon et à Madagascar. Ouais. Et menace toujours les écosystèmes et les autres espèces locales. Il n'empêche que ces écrevisses qui forment un clone, tout comme les tumeurs cancéreuses, intéressent aujourd'hui les chercheurs qui se penchent sur ce modèle d'étude afin de pouvoir approfondir leurs recherches sur le cancer et de là pouvoir trouver un traitement contre cette maladie. Cette créature qui n'a d'appellation que son nom scientifique est le premier crustacé venimeux qui a été découvert. Crustacé venimeuse connu dans le monde. C'est dans la péninsule du Yucatan au Mexique, plus précisément en Anchialine, où l'eau est douce en surface et devient salée en profondeur, que vit ce crustacé de la famille des rémipèdes. Créature carnivore. Non, non, pa dan tou parti, dan parti vokal, parti vokal. Tulumensis est pourtant un crustacé minuscule qui ne mesure pas plus de quelques millimètres seulement. Sa tête, dépourvue d'yeux, possède des appendices ressemblant à des aiguilles hypodermiques qui servent à injecter du venin dans sa proie. Ce venin, riche en peptidases, des enzymes impliquées dans la digestion, comporte également une toxine qui permet... Ki pe zwe a twa? Twa ou sa la? Contrairement à ce que vous pourriez penser, ce petit crustacé ne renferme pas de sang réel. Il doit son aspect au milieu dans lequel il vit, à quelques mètres de profondeur sous le sable, dans la boue, dans la région Indo-Pacifique. Ces crustacés, dont les Chinois en particulier sont très friands, font partie des espèces qui peuvent constituer un vrai danger pour la santé de celui qui les consomme. What? En effet, en raison du milieu dans lequel elles vivent, ces espèces sont un véritable concentré de virus et de bactéries comme le virus de l'hépatite A et de l'hépatite E, la bactérie responsable de la typhoïde ou encore celle qui provoque la dysenterie. Voilà pourquoi, avant de consommer les palourdes de sang, il faut bien les cuire à l'eau bouillante afin de tuer tous les germes pathogènes qui peuvent être présents. Appelé aussi crabe poilu de Shanghai ou crabe mitaine, le crabe chinois est, comme son nom l'indique, une espèce de crabe originaire de Chine, mais et dans les grands estuaires. Il ne regagne la mer que pour se reproduire. Ce crabe de couleur brun. Voilà, boukou V-Bucks. Salut tout, vous êtes Tigit. Décapitation. Chaque année, les Tigit nou bizin. Tigit, salut tout. Kan nou gagn V-Bucks ankor. La, li pa zordi, ah. Si ce dernier consomme ce crabe. Voilà pourquoi manger un crabe chinois cru ou mal cuit peut être dangereux pour la santé, car cela peut provoquer une distomatose, c'est-à-dire une maladie parasitaire au niveau des poumons. Appelé aussi Macrocheira kaempferi, le crabe araignée géant du Japon est le plus grand arthropode du monde. Il s'agit d'une espèce qui peut vivre jusqu'à l'âge de 100 ans et qui se nourrit principalement de crustacés, de mollusques et de carcasses d'animaux. Il vit principalement dans l'océan Pacifique, notamment dans les eaux des côtes du Japon et de Taïwan, à des profondeurs pouvant aller de 50 à 600 mètres. Ce crabe se caractérise par sa taille assez impressionnante, Yes, mo resi la fer. 30 centimètres de large et peut peser jusqu'à 20 kilos. Get sa fini danse la, Edwin. Dir mwa de danse. Dir mwa de danse. Vit, dir mwa, lakel? Ok. Sa. Apre. Sa tou la. Wait, kot, inn gagn sa? Non. Mo ena enn lide. Kot lot kousik la ete, lot kote. Lot kote, lot kote. Lot kote, non. Deziem la kote, deziem la kote. Kote, kote, backflip, sa ki sa fer ankor? Flip, to bizin trouv enn flip. Mo bizin trouv incredible, sa ki sa fer pou mwa. Sa pli difisil pou trouve. Kote li ete, kote li ete, kote li ete? Vous êtes bon? Enn li so lipie long, enn li so. Eski ou spame? Si mo les monte. Eh, retourn deor. Enn dimoun invit mwa la. What? Enn dimoun retir mwa dan party. What? Oh, mo rezwenn soz. Mo bliye, li ki sef. Li met la sef. Wi. Mo kontan teknik la. Mo pa kone kouma mo trouve. Mo one shot sa la, hein. Wi. Wi, sa, pa de fer enn dan, sa, pa de fer enn dan, avek enn dan, sa. Ki li bout ya? Normalman, hein, kan to fer danse, lerla li bon. Normalman. Sa pa konn eski bann nerf li. To perdi to bann ledan devan. Une grosse araignée en raison de ses longues pattes qui poursuivent leur croissance, même après l'âge adulte, pour atteindre jusqu'à 3,5 mètres de long. Et pourtant, Bon, ale, mo pena roz. Ki mo kapav fer? Mo ena enn lide. Ki kan to aste, to gagn mision la, non? Mision Aquaman. Pa aste, atann, kas Battle Pass. Wi, ta. Get mo planer resanble mo zwer. Gete la, zonn, gri, rouz, maron ek enn tigit kler. Sa get mo zwer. Zonn, rouz, gri, maron, maron kler. Pa maron kler, maron kler. Et peuvent facilement se briser. De plus, à l'exception de la première paire, elles sont généralement dépourvues de pinces. Maron noir. En revanche, malgré son aspect impressionnant, ce crabe est comestible. Il est souvent pêché à l'échelle artisanale pour sa chair qui constitue un mets délicieux et très apprécié dans la cuisine japonaise. Sa vedir gri. Le crabe de cocotier est le plus grand arthropode terrestre du monde. Il peut mesurer jusqu'à 1 mètre d'envergure et peser jusqu'à 4 kilos. C'est une espèce nocturne et solitaire qui vit dans des... Les rêves deviennent réalité. Mo pou raport sa video la, mwa. Observez fidèlement Potiphar. Kouma fer pou raporte? Ay. Toulezour. Mo pena enn mak, mo dir li, pena nanye ladan. Ay, mo pou raporte, mwa. Les rêves de les rêves, ki na des terriers qu'il creuse dans le sable ou un autre sol pas très dur et qui est capable de grimper facilement les troncs des cocotiers, mais aussi de pénétrer dans les habitations pour voler des objets qui peuvent représenter. De la nourriture pour lui, ce qui lui a valu d'être nommé crabe voleur. C'est aussi un animal à la respiration mi-pulmonaire, mi-branchiale, qui possède une carapace épaisse et solide comme une armure. En revanche, ce qui caractérise ce crabe et le rend redoutable, c'est sa poigne incroyable. En effet, les pinces de ce crabe possèdent une force impressionnante qui serait équivalente à la morsure d'un bon nombre de prédateurs terrestres. Il peut s'en servir pour casser des choses ou même pour se battre avec d'autres animaux. D'après les estimations faites par quelques chercheurs, sa force pourrait même atteindre 1300 newtons. Vous imaginez cela ? Ce n'est donc pas surprenant de voir ce crabe découper facilement des noix de coco ou même de petits crabes. Si un jour vous tombez nez à nez avec un crabe de cocotier, faites donc très attention à vos doigts. Vous venez de découvrir les crustacés les plus dangereux du monde. Connaissez-vous d'autres espèces aussi redoutables que celle-là ? Laissez-nous votre réponse dans les commentaires. Bonjour et bienvenue à tous. Les chiens et les chats sont des animaux extraordinaires qui sont chaque année adoptés par des millions de personnes. Néanmoins, il existe des gens avec des goûts plus atypiques, qui préfèrent adopter des animaux plus originaux et plus exotiques. En effet, certaines personnes choisissent d'avoir un crocodile comme animal de compagnie, tandis que d'autres préfèrent adopter un animal sauvage, appelé le loris-lan, capable de produire un venin pouvant être très douloureux. Vous vous en doutez ? Eh bien, restez avec nous jusqu'à la fin pour découvrir les 10 animaux de compagnie les plus fous que des personnes possèdent. Le fennec est un animal vraiment adorable. C'est en fait une sorte de petit renard avec de grandes oreilles triangulaires. Originaire du Sahara, en Afrique du Nord, le fennec vit dans un environnement très chaud. De plus, il est sauvage, nocturne et a tendance à s'abriter dans des terriers à 10 mètres de profondeur. Autant dire qu'il est très compliqué d'entretenir un tel animal. Pourtant, de nombreuses familles à travers le monde décident de l'adopter. Et ce n'est pas sans raison. Le fennec est aussi mignon qu'affectueux. Ainsi, on peut par exemple voir dans un compte Instagram un adorable fennec vivre à Moscou. Certes, le climat de la Russie est bien différent de celui du Sahara. Pourtant, Kuzma, c'est le nom de ce fennec, semble très heureux de vivre avec sa propriétaire. C'est certain, Kuzma est un animal de compagnie unique en son genre. Toutefois, certains apprécient un animal sauvage dans un appartement. Et pour cause, le fennec est un animal rare et unique. Il est donc préférable selon les associations qu'il vive dans son milieu naturel. Le hérisson est une charmante petite créature au nez allongé et au ventre arrondi et blanc. Il possède cependant plus de 5000 épines piquantes sur le dos qui peuvent causer des douleurs en cas de contact. Bien que cela puisse sembler dangereux, ce mammifère insectivore et nocturne est adopté massivement par une multitude de familles dans le monde. La raison est que son entretien est plutôt facile. En effet, aussi surprenant que cela puisse paraître, cet animal se contente de manger simplement des croquettes pour chat et quelques insectes. De plus, le hérisson peut devenir très sociable s'il est accueilli dans une maison en bas âge. Dans ce cas, il peut se mettre à jouer, à courir, à grimper, et on peut même l'appeler et le faire venir à soi. On le confondrait presque avec un petit chien. Ce n'est donc pas pour rien que maintes familles choisissent d'avoir un hérisson en tant qu'animal de compagnie, et ce malgré ses épines fort piquantes. Après tout, il faut bien convenir qu'il a une adorable mouille et un caractère plutôt amusant. Si vous êtes arachnophobe, alors cet animal de compagnie n'est pas fait pour vous. En fait, les tarentules sont d'énormes araignées poilues qui sont vraiment dangereuses. Elles peuvent piquer et leurs morsures sont venimeuses. Oui, vous avez bien entendu. Cependant, pour la plupart des espèces, la toxicité de leur venin ressemble beaucoup à celle d'une abeille ou d'une guêpe. Ce venin peut provoquer une réaction locale désagréable, notamment de la douleur, des rougeurs et un gonflement. Et, comme si cela ne suffisait pas, les tarentules possèdent un autre moyen pour se défendre. Elles ont sur l'abdomen des poils qui provoquent des démangeaisons et des irritations. On pourrait donc penser, et non sans raison, que les tarentules ne devraient pas être des animaux de compagnie. Mais, en réalité, elles sont plutôt très populaires depuis plusieurs années, car malgré leur apparence repoussante et le danger qu'elles puissent représenter, les tarentules sont calmes, douces, silencieuses et ne nécessitent presque aucun entretien. De plus, il paraît que les tarentules préfèrent se retirer que mordre. De ce fait, tant qu'elles sont traitées avec respect, leur propriétaire ne courra aucun danger. Quoi qu'il en soit, il faut admettre que seuls les amateurs de sensations fortes pourront adopter une tarentule en tant qu'animal de compagnie. Le tigre a beau être considéré comme une espèce dangereuse et menacée d'extinction, sa possession n'est pas réservée aux parcs animaliers ou même aux cirques. De nos jours, les tigres peuvent être adoptés dans de nombreux pays à travers le monde. C'est le cas notamment des États-Unis, de l'Indonésie et de l'Arabie Saoudite. Cette nouvelle tendance n'est toutefois pas sans conséquence. En effet, habituellement, les propriétaires de tigres acquièrent ces grands félins lorsqu'ils sont petits et mignons. Leur comportement ressemble alors plus à celui d'un chat domestique qu'à un véritable animal sauvage. Mais lorsqu'un tigre grandit, c'est une toute autre histoire. L'animal aura besoin d'une quantité de nourriture importante et d'un vaste espace pour se promener et pour chasser. Mais surtout, les tigres sont agressifs, dangereux et imprévisibles. Ils peuvent attaquer leurs propriétaires parfois sans raison apparente. Malgré cela, les personnes qui possèdent des tigres sont nombreuses et elles ne semblent pas s'en plaindre tous les jours. Étrangement, certains tigres peuvent même se montrer très affectueux. Il faut croire que le tigre n'est finalement pas si effrayant que cela. Enfin, ce qui est sûr, c'est que tout le monde n'est pas prêt de se porter volontaire pour adopter ces gros félins. Le boa constrictor n'est pas un animal de compagnie comme les autres. Il peut atteindre plus de 5 mètres de long qui s'amusent avec cet animal sans pour autant le craindre. Cela semble incroyable, mais en réalité, le boa constrictor possède plusieurs avantages. Contrairement à un chien qui aboie à longueur de journée, ce serpent est silencieux. Il est facile à nourrir puisqu'il ne mange environ qu'une fois par semaine. Et il peut avoir de temps en temps un comportement très affectueux. Autant d'avantages qui font que le boa constrictor est devenu l'animal de compagnie par excellence. Toutefois, il faut rester méfiant. Après tout, le boa constrictor est un serpent sauvage. Avant de continuer la vidéo, voici la question du jour. Quel animal orne l'emblème des États-Unis ? Est-ce option A, le pygargue ? Option B, l'aigle royal ? Option C, le félin noir ? Écrivez la bonne réponse dans les commentaires et nous verrons en fin de vidéo si vous avez eu raison. Raison. Imaginez un peu que des familles décident d'adopter un animal qui ressemble à la fois à un petit singe et à un raton laveur. Cela sera incroyable, n'est-ce pas ? Et pourtant, cette créature appelée kinkajou est bel et bien un animal de compagnie. En effet, bien qu'ils n'attirent pas forcément l'attention, les kinkajous sont massivement adoptés par les célébrités telles que Paris Hilton. La raison est que les kinkajous sont très dociles, actifs et curieux. Certes, ils sont sauvages et nocturnes, mais les kinkajous sont aussi Ki ena fer? Nou fer la. Ta, kouma malsans mo ena la. Oh, frer. Pa mem gagn zafer la. Ki wel pe get. Ay. Ki zis sa fer enn. Non, akoz sa gagn lezander. 3000 la? Hein? 3000 la? 3000 konstriksion ladan. Mo pou avek mwa. Li fer pa fer. Non, li pa kraze. Mo pran letan pou kas sa. Enn karabinn ki laba la? Karabinn lezander, mo rod la. Ki la la, ki enn combat karabinn? Mo pe dir ki. Mo pe dir ki combat. Li fou li ta. Merde, mo bann mesaz inn fer aparet vit. Mwa met bil. Mo fer expre. Wi. Kalite karabinn la. Wi. Pou li pli fer. Mo ti rode kouma sa. Wi, alo. Mo kone, to demann ki mo ti fer taler la la. Oh, bizin pa spame. Ki pe arive? Wi. Wi, mwa ki pe zwe. Me Dwayne ti pe koze. Non, Dwayne pe tann twa. Non, li tann twa dan live ankor. Dwayne, met sa earphone la, to tann li. Ah. Pena enn lot sa la. Mon Dieu. Adoy, sa pou earphone la. Non, pena. Fuck. Pena. Bizin rode, bizin rod plastik la. Ah. Non. I'm good. Demin, demin, demin. Ti fer kouma ti sove moun tou ki? Ah. Sa, mo gagn picture dan mo. Ki to dir? Ah. Wi. Mo pe no scope, mo pe touy dimoun touzour, mwa, mo pena rol. Wi, 250. Li bon. Li bon. Eh non. Bann enn bien bon. Wi, enn de zafer pa bon, enn de zafer bon. Non, ponp la bon, li bizin konn servi li. Parey kouma get sa, ponp konba. Tou dimoun tir li, boum. Apre ki arive, tou dimoun servi li. Kot mo met sa? Ay. Wi. Perdi. Ah, putain. Ki arive? Mo perdi zafer la. Ah. Enn ti mesaz. Serye? Non, mo kamera. Mo trouv bal la vini. To kapav get mo la, get kouma sa bal la vinn lor mwa ta. Latet sa, headshot sa. Atann. Wey, wey. Wey, exakteman. Mo les alime, get so, laboutik sanze. Wey. Ah. Ah, mo ale. Ey, mo ti krwar so zata. Oh, putain, pran. Wi. Ah, 190, 199. Alo? Problem se sez, ena enn gro drawback. To tann mwa la? Alo? Oh, putain. Be mikro. Non. Wey. Wey. Ke tann ti bouze, ah, to met mikro kot twa. Oh. Ah, la, mon Dieu, sa fer touse. Oh, hou, hou. Kouma to ti ena? To ti extra low? Non, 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 wey, wey. Ti ena zis 25. 21. Sa mem kout pie, ti touy twa. Wey. Mo koule. Bon. Vit, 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 kot li ete, kot li ete, kot li ete? Oh, mersi. Wow! Kot danse la? Oh, al get mo stream. Al get lor live la, anplas. Al get lor live la. Frer, headshot, head. Latet, head. What the head? Non. Non, pa kontan, li bete. mo pa anvi, aster mo bizin konn, mo bizin rant. Oh. Bizin ankor bal a blan. Blan. Vien, vien. Ouh la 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 la. Non, ou trouv bien mank enn scope la. Sa, mo ti stan anler la. Mo sey reprodwir seki mo ti fer, mo pa kone komie tan avan. Sezon 1. Crosshair vinn pli gro. Sa e. Ouais, ah, ouais. Non. Pa tro tro ditou. Yes, mo dir 16. Korek. Atann, mo fer enn teknik. Ouh! Atann, zis get moman mo vize, koumadir mo bal ki tous mo mem. Mo bizin bal lor twa, bal la revinn lor mwa. Ou zwe? Ale, ale, tourne, ale, ale, ale. Oh! Oh, non. Bala, bala nou tou. Ouh la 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 la, quick, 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 quick. Mo kone. Get vites mo tourne la, mons sa. Atann, gagn, hein? Non, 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 non. Eh, what the... Mwa, bizin antrenn lor fez, flik. Seye, seye, seye ki wall, seye ki wall. Ay. Non, pa resi li. Never gonna let you down. Oh, c'est bien. Tenez, nou koumans fight touzour, ale. Quick scope. Ay. Ale, kras, kras. Ale, Bondie. Let's go, ba. 4000, se pa lor 3000. Non, non, non. Ziska demin, ziska demin, to gagn 5000 komanter. Ouais. Ouais, vre, mo gagn 5000 komanter la. Mo pa anvi kone kisannla ant zot inn spam mwa. Twa, swa Krishna. Ah. Wow. Wi. Me li sote. dan, ouh. Ouh, no scope sa. Ale, nou fer ankor enn dernie kou, apre mo modifie ma fer enn tigit. Bann la, mo vinn modifie no scope an karabin. Mo scope la pli tipti. Wi, lezander. Pa pou nanye lezander. Wi, apre li pli bon no scope. Epi game konn dir pou no scope apre sa, mem fer kouma? Konn ta trick shot. Al lwin, al lwin, ki wala, al lwin, al lwin, al lwin, al lwin, al lwin. Waw, okenn. Enn laba. Te dou. Me ale. Mo modifie enn de zafer. Ki mo kapav mete? Wi, checkpoint, wi. Res invanter la, pa konn kot li ete, alor. Bliye li. Apre, sa. Met sa boost la, enn kouler zone la, ler to met enn zar, ha, Non. Pous dan ler, to boost dan ler, ta. Non, sinon, kapav skive. Bon, nou zafer, bon. Les mwa trouve. Bizin remet sa. Bann ti bizin remet sa la, sa. Wi. Wi. Ti fer rien? Wi, mo'nn trouve. E vwala ki ti mete. Wi, kan kikenn ti vinn la. Best way. Ah, to fastest way ta. Pa best way ta. Best way. Mo vinn Etwal Nwar la, mo fer sa, stream zis pou get so nouvo skin. Mo soz mwa Etwal Morisien. Etwal Morisien. Wi. Oh, Etwal Blan, nana pa Etwal Nwar, non. Etwal Blan. Etwal Blan, li stream depi bien lontan. Ki? Oh, wi. Eh, pa lor la, sa nou ve dir. Ou pe al an plas, kot ou pe al? Li la sante sa danse la. Palier 89, sa ki la fer la. Ki? Ah, gronde, al fer zafer. Non. Li al vinn la ou li la? Non, non. Sa ki planet, sa ki zafer ankor la. Mari, eh, degelas. Pa ki toksik ankor. Oh, me se ki? Pa kone. Mo trouve mo pou dir pa TikTok sa. Donk se pli kaka ki ena dan zwe la. Wou, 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 wou. Ki zafer? Fasil. Bonzour. Met li anba enn tigit, non? Me tou terin, kouma fer vit tou terin? Ay la. Landrwa tout sa. Ay. Ta fwa. Atann, to pe gagn sa tou, zone war, non, bio. Bio, bio, map bio. Ki mo kapav pran? Hop la, atansion. Oh. Danger, ya. Li tro kole. Li fer sa, se li beg la. Sorry, beg. Fer kouma, fer kouma li dwa, li beg koste dan. Ah, ayo. To zet sa ta. Mem si li ble, to zet li. Eki. Tiens, t'as raison, c'est bon. Hey! Ay, kou bal, mo. Ay, li pran letan. Bien. Taki. Ki sa swet. Ah, tigit la? Wesh. Ha. Oho. To tro tourne. Kifer? Kouma mo rat premie bal la? Kouma? Kouma mo kapav rat sa premie bal la? Non. Parski vinn devan la. Eh, ki ou'nn fer sa? Ki ou'nn met to so swagn lor twa. To pouvwar swagn. Sa swagn, non? Ninport ki sniper to donn li. Li bizin donn enn lase, no scope. Pa mem enn leko. Kasiet. Tourne. Degaz. TP la, TP back. Non, ale, fasil. Atann. Ale. Kifer? Wesh! Me si zot esey viz zot anmemtan, zot mor toulede, non? Wey. Non, non, ti arive. Romain snipe enn dimoun, dimoun la snipe li anmemtan. Ale, be, non, vinn devan li enn kou, to eseye. Konbien ping to pe gagne, Kiwel? Mo pe gagn 147 avek mwa, mo krwar. Ah, vinn devan li, eseye. Vini, nou koz enn tigit lwin. Mo koumans kat, nou tir kout bal anmemtan. Get mwa. To pare? Enn, de, trwa. Li pa'nn vize. Pa vize sa, karabinn. Karabinn. Karabine. Mo ti trouv li. Koukou. Pes. Oh la la la, pes. Pes. Viz latet la. Enn, de, trwa. Enn. Mo atann apre, mo dir enn, de. Oh. Bon, pare? Enn, de, trwa. Tit li an retar! To an retar. Non. Wey, mo krwar kouma, mo bliye. To an retar. Savedir, bon, ka fer li, bizin gagn mem ping e vize bien anmemtan. Ki wey, kan to tann dir, kan to tann pe al lor trwa, ler to vize. Dormi, do. To trouve fer bous. Ale, boum, aw. Bizin lot dimoun inkoni ki pe gete nou. Atansion. Li inkoni. Inkoni. Ay! Sniper! Ba, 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 ba. Frer. Mo sers mo koste pou mo kapav fer trade, seki to'nn fer la. To kapav sers trick shot mwa la, hein? Non, pa touche. Mo rat enn, mo gagn sniper la. Mo ena pli tro malsans sa zwe la. Mo ena tro malsans sa zwe la. Tou mo kat bal sniper bann touse, tou. Oh, what? Ki sete la? Oh. Ouais. Non, non. Enn zis avoye, ba. Get, get, get to kasiet ditou, to kouyon. Get live la. Non, esey fer sink karabinn. Pa, pa, pa. Eh, li pa fize. Enn la, li pa fize. Mo zis spame kouma fou. Ah, ki wè. Non, pe seki laba la, apre to pe zize. Pa, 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 pa. Mo enn bal anler la. Se dan la. To trouve kouma ti rod twa? Ouais, enn ti bout delay, mwa, li. What, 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 ki ti a? Error, send invitation, send invite fail. Pa ena invite la. Mo ping inn monte net. Mo krwar avan zwe, bizin teste koneksion osi. Ena mari bug. Demann ki wè li. Yeah, kan mo ti fer prezantasion. Yeah, fer prezantasion. Eh, li la. Eh non, fer rod pickaxe, fer rod pickaxe. Te ti an. Atann, mo krwar nou kapav vize si nou al lor zafer la. Si mo rapel bien bann ansien Fortnite, nostalgia, ki zafer, blablabla. Si mo vinn sa koumsa, Pomp la. Mo kapav viz enn bal. Ok. Okenn pa touse. Pa latet sa, serye. Ale, bug la. Non? Ah, enn koule, ouais. Ah. Li pe akroupi vit. Non, pa koumsa. To pez koumsa, mwa la. To pez sa, apre to pez sa, enn sel kou. Non, pa to de ledwa. Enn sel ledwa, to fer koumsa. Ay la. Parfwa, mo pe fer mani. Tene, mo krwar kouma fer. Non, to gagn retar. Mo tro vit. Ah, mo sel ta fom fer sa, li pa bon. Fode to fer li koumsa. Ou klavie souri pli fasil. Ouais, ouais, sa mo fer, sa mo fer. Mo pa eklat li, mwa. Touse, man. Touse ki koumsa. Ah. Wouhou! Oh, oh. Kiwal, donn li pas de konba. To tous mwa, to tous mwa, mo sa tous enn latet, mwa. Eh, 500, 500. Mo fer 500, ouais. 2500. Mo ena avoy sa. Enn bon zafer, seki to fer la. Bata, eh. Ah, atann vit, twa. Bann apre tou. Ouais, zot agrave. Park de konba. Enn ki? Oh. Non, mo dekraze lot la, sesi. Oh shit. El Pachat Terino. Eh, mo ti pou get twa. Ale. Ale, tou. Me la ki arive. Me la ki arive. Retour. Donn li enn pios. Parski li pankor gagn pios dan laboutik. Ah, ah, ah. Ah. E to pa like la, to. Tai. Ey, ey, bala blan sa. Non, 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 non. Ouais, ouais, lag, lag, lag. Ok, dakor, lag koumanse. KH. Konbien sa mo gagne ping? G. Konbien ping mo gagne? Pa trouve. Mo to so help, help, help. Mo ping boukou, sa tou kone. Alo to head. Wow, wow. Me sa mo krwar otomatik mem ki li pe ale koumsa, hein? Parski personn pa pe avoye. Pou tap pe koze laba. Hein? Tann so pou tap pe koze laba. F. To kas bonnet. Non, pa enn spawn, enn spawn pou om. Pa to tous li latet la. Atann, kas, seki karabinn la? Eta. Oh! Bann zot. Bann zot, atann pou tous li. To kone, depi taler la mo fer sa. Bann zot, atann pou tous li latet. Wa! Kan to pa ti pe bouze, pa bien, to, kouma, zis kouma to bouze. 140. Bizin presizion, bizin dousman. Enn de non, sa va dousman, bizin fer pli vit ki to kav. Koule, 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 koule. Ay. Oh. Ah, to prop fizi. Oh. Latet. Latet bala blan. Bala blan. Bala blan la. Atann. Super cool. Ale. Coucou. Latet sa? Demann ki, wi. To demann mwa. Non. Ah, pa latet. Enn 40, enn 50 P, wap, non, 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 kwa. Li depi. Linn arete, zis donn mwa mank. Kot li pou marse? Bon. Pa rod li, frer. Prodiksion, prodiksion, lo klir, lo klir, se la. Ena enn bout lo manet. Lo klir, lo klir, lo klir, prodiksion, prodiksion. Back, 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 back. Lo klir, lo klir, mo kone, ble, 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 sa, bon. De nanye. Sa pe fer monte, hein. Tay! Ikea. Mo gagn boukou ping. Ah? What? Ki mo tann son bal apre? Wi, parey mo tann bien. Wi, mwa, pou mwa, enn soz la, enn sorti. Mwa fek sorti la, ki wè. Apre, boum. Ok. Eh, eh! Li beg la. Et toi aussi? Eh, mwa, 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 mwa. Akote, aw. Akote. Sa enn viz tousel la, li la? Sa enn... Akote. Pa tous ar li, to zis set lor li. Eh, to live inpe an retar la, Kiwel. Pez lor to lekran, apre al lor live. Pez live la. Pez lor to lekran, pez bouton live la. Hein, ekrir live lor la. LIVE. Ayo, Bondie. To pez lor to lekran, li montre twa, se pa enn lalinn rouz. To ekrir LIVE, live. To pez lor la. Me korek la. Ah non, ena 10 segonn an retar. Oh là là. Akote! Hein. Eh, si mo resi sa shoot la, la. Wow. Wow. Gete, gete la. Bala. Bala blan. Ah, ah, ah. Wi. Wi. Kouma? Toultan an retar. Atann. Vites mo tourne la, avek mo konstriksion. Wesh! Atann, vites mo tourne la, vit sa. Inkiet sa. Kouma? Sa tou sa. Kouma? Dwenn ladan, mo krwar inn bug. Mo krwar kan dimoun tegn so telefonn anmemtan zot pe get live, li kont mwa, dimoun pe get mwa. Pran enn kou. Hein? Mo get enn kou? Pran enn kou. Kouma mo pe zwe la dwenn la? Hey. Ki? Lans sa? Mari vit sa, dia. Get sa. Mem pa tourn enn bout, get sa ki we. Vize to trouve. Mo pa zwe kou. To bon la, to bon la, hein, to bon la. Mo trouv li bon, sa, mama. Enn bon vites sa. Pa tro vit, pa tro lant. Pa tro vit, pa tro. Wi, pa tro vit. Aïe! Ki wa, get nou live? Pa vit sa. Ki wa, get sa, get sa, get sa, get sa. Dousman sa. La, kouma dir, mo pran bit, mo pe tourne lor manet la. Aster, get sa. Madam, mo lor PC. Despawn restan. Atann, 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 atann. Eh non, mo vinn pou lot region ta. Eh, si to vini, mo ledwa ferme pou tourn kamera la. Eh? Bala blansh. Eh, mo pe bet. Bala blansh neige. Frer, atann. Touse. To touse? Non, je me touse. Dwenn, to bouz dousman, la, to bouz dousman. To gagn kouma bouze? Wi, mari dousman. Ah! Mo pa konpran. Mo zis koumsa. Oh, so pous. Sa pous kol li, mo krwar. To trouve defwa, mo la bouz tousel. Mo va fer. Ah, to la. Kot sa? Non, non, mo pa la. Wey. Non, non, non! Eh, atann! Mo'nn tann dwenn dir non, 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 e ase trwa fwa. Mo bwar. Non, ou sanz enn zafer, mo tann zafer la. Ki zafer? Wi. Ah, to pe get zis live. Atann. Mo tann zafer la. To pe PK. Ena enn bug la, ta. Li pe lag la. Wi, ena paket los la. Ah, tann kiksoz vit. Kot li ete? Deryer twa. Tro vit sa, ta. Be, pou mwa, li lan. Pou mwa, li zis. E, ler mo'nn trap zafer, komie kou? Mo trouv bizar, mo dir. No scope, excelant. Wi. Mo krwar mo premie live, mo'nn gagn pli boukou comment. Ah, me normal sa. Enn dimoun vinn spam mwa. Li apel Krishna. Me li bug! Li resi spam mem. Mo krwar. Sa kouma la, si mo gagn ta soz. Pa komanter. Ena zis de trwa komanter, me li bouze sa, normalman. Parski fer koumsa enn kou. Mo pa voul enn komanter la. Komanter pli boukou dimoun. Non. Ena dimoun pe live depi 3 an par la, ena dimoun. Live 3 an. Mem 5 an, mo krwar 7 an, mwa. 7 an tou. Ah. On va faire ça, après. Ah, li pa bon. Mo fer load la, mwa, mo pa. Lag la. Ah, to trouve li tourn tousel, ah, ah. Mo manet sa. Gete. Normalman, si mo bouz li kouma. Non, mo koumsi mo ti dres li fwa la. Mwa, nek ki'nn arive, me mo ti dres li. Kot gete, kouma ti fer kouma. Mo ti get agos, ti get adrwat. Ouais. Mwa, ki fer. Sa bon. Me li fer rarman, rarman. Bon, alor, ki mo kapav mete? Zis de zafer an plis. Bon, sa de zafer, nou apel sa de zafer ki nou servi pou trick shot. Grapin. Non. Normal grapin ta. Li pou mwa nou. Akote, akote laba. Desann net anba. Akote de fon gos, desann net anba. Ah, to gagn. Bon, mo fer trick shot la, mo tous li. Mo dir GG ki mo tro for dan sa ze la. Alo. Anfin. Bay ti zoli bal la. What? Story kouma fom pez triang. Me zot enn zafer pou kares li. Grap, oh, bon. Non, kannapes. Atann, si mo pran sa, mo ale, mo rebondi lor la, mo regrap lor la, mo vini, mo fer 360, apre mo vini. Non! La, ta la. Eh, dimoun ki ti pe get nou, anpes inn ale. Aha. Kas sa Jamaik. Pa kot. Donk, sa ma wè kouma. Rebondi. Ah, mo oubliye sa, sezon 6. Bon, bam. To ti pou gagn li la, konpran tou. Ay la, donk, ay la. No scope. Bon, ki mo kapav servi pou riski enn? Mo ena enn lide, mo pa zwe twa gro zafer. Eski ena mem soz kannapes? Mo pa la. Bon, ena enn glitch. Ena la, bann YouTuber kan zot fer trickshot, zot plis zot res koumsa. Pou les zot fer trickshot. Eh, bann YouTuber la, kan avek zot pios. Kan zot mande zot fer trickshot, zot res avek zot pios. Swa zot fer koumsa, zot res tap koumsa, swa zot koumsa. Apre la zot blag. Avek mwa sarbon. Pa kone ki manier met sarbon. Non, mwa. Sarbon sezon 1, sa, non? Non. Hein. Sezon, ouais, sezon 1, ouais. Ti explike ki sa petet, ti an sezon 1, ok. Bon, on va dir pena, ha? Se nimero 2 la. Me wi, sa. To pou risk li, to bizin sote. Chiou. Pa pli lwin. Get enn kou kan to risk li arive. Merde. Met tou bann zafer la, enn segonn. Pa tou bann zafer ki to pou servi. Tou. Eh. Li spawn ata. Non, item. Bon, kot sa met li enn segonn, mwa sa kone. Ah, trwaziem. Non, ouais. Katriem. Enn, de, sa. Konfonn avek isi. Boukou, enn ta fwa. Mo fer tou kouma la. Normalman, sa enn segonn. Instantane. Enn, de, trwa, kat, sink, sis, set, wit. Normalman, sa enn. Enn. Komie mo bouz li? Enn, de, trwa, kat, sink, sis, set. Set kou. Lao la. Enn, de, trwa, kat, sink, sis. Sis ek set, mo krwar. Mo met sis, mo fer sis ek sis, pa grav. Demin mo pral zwe Survival Mode. Enn, de, trwa, kat, sink, sis. Selman gagn ale. Enn, de, trwa, kat, sink, sis. Kan fini gagn pas de konba. Kan Romain pou ale, Romain pou ale, kan Romain pou ale, premie kou. Romain al sis, al zis katriem, zot mwa. Enn, de, trwa, kat, sink, sis. Li revini. Li revini aswar, sa defwa pa vini. Enn, de, trwa, kat, sink, sis. Ok, mo gete. Sa enn invit la? Eh, Nachon. Nachon. Ale. Li va demande dimoun ale. Donk, sa la, li pe sorti. Enn, de, trwa, kat, sink, sis. Bonzour, dan mo live 24 er tan, mo pou reste ziska So, sanze, mo pa kone sa, kote la danse, skin la sanze. Mem si mo rede. 5, 6. Mo fou, mo kone. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, alor, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Li la. Koze. Bon. Vinn par la. So, skin touy twa, tifi itiliz World Cup, li finn enn bal, sa pa fer expre. Ay. Depi World Cup, sa bal la inn sorti, hein. Depi World Cup. Eh non, tifi a, ta, tifi a. Tifi mem. Ale, mo ena enn sniper normal la, hein. Enn sniper normal. Tre normal. Tre normal. Sniper normal, ki mo kapav dir twa? To pare? Kont mo sniper normal? Sniper normal, se normal la. Kote, kote, kote. Vit, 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 galoupe vit, twa. Normal. Eh, demann mwa sniper normal. 40 dan latet. Ah! Mo pa headshot sa? Ah, to pa les gagn sniper normal. Mo ena headshot normal. Fuck. Non, on dit fuck. Ah, to fer kontign a drwat. Kouma pa dir, hein? Zame, non, non. Kan to fer no scope, non. Waw! Get sa bal la kouma presie to latet. Pa kapav snipe. Sniper tre normal sa. Mo zwe, le fameux sa sniper la, Ezekiel. Ezekiel gagn net, ha, kouma sniper. Ben, enn sniper. Ah, to fer enn erer. Mo ena de. Non, merd. Mo ena de sniper normal. Rann mwa bann sniper normal. Ah, bann sniper normal. La, mo resanti mwa normal. VSS sa fo. No scope! Mon Dieu, mo tro for sniper. Mo tro for no scope, twa, hein. Fouf. Fouf. Mo tro for sa sniper. Mo tro for sniper, mo no scope mwa. Mo pa rat enn sel bal. What? Bal la kouma? Enn kofrefor, non? Kot to ete? Oh, to swiv mwa, twa? Rekile, rekile. Sove. Al heal twa. Yeah, sa mo ve dir. Pa vinn avek mo sniper. Mo sniper vinn enn bal li, kouma tou sniper. Oh, what the fuck is this? Ena sniper, pa ena bizin tire. Enn sniper tre normal, pa ena bizin pa tire. Wi. Pa enn sniper, ha. Oh, me li kas sa. La mo latet, la mo latet. Kot to gagn sa, mo ti detrwir tou. Ah! Cool. What? Bon, les mwa al pli invisible pou mwa. Mo gagn letan resarz tou le 5. 16 fwa 5, si mo konn bien mo matematik, fer 100 zafer kouma. Ankler, mo ena 100 bal sniper. Trouve mo zwe Call of Duty, akoz? Non, mo ti kontan pou koule. Asa ki to koule. Mo ti kontan koste pou mwa. Mo pa ale koste pou mwa isi. Ta, okenn pa touse la. Ayo, pa kapav fer li, tro lan. To koste, oh non. Waw! Waw! To rekile? Je cours, je suis invisible. Deza vini, deza koste ale. Hein? What? What the fuck? Oh, to la. Mons. E koste? Tu as fait une erreur. Mersi, hein. Ou, get sa. Get siziem la, la. Mo ena sis sniper normal. Tene, li tro for mem pou mwa, mo bizin kasiet li. Enn imin pa kapav posede tousala. Fuck, sa nou pa fer li. Ah. Ouais, mo ti fer rien, voilà. Aïe, la. To get sa? Sel mwa pe bat se zafer, pe sniper la. Bizin res tou sa de bal la, se tou. Mouhaha. What? 14. Bon, alor, sa kouma fer? Hein? Mo neta. Ah. Hein? Mo ena enn teknik mo kapav fer ar pon. Atann, atann, atann enn kou la. Mo get enn zafer. Eski sa sniper la kour kouma ti ete lontan? Res kot to ete enn kou la, res kot to ete, res kot to ete. Si mo fer sa. Wey, lontan ti enn glitch sa, mari mons. Mo esey kone kot li pou ale. Ale, mo dir li al lao. Mo dir li al la. To bizin aprann fer, hein, flick la, la. Wa, bon, wa. Mwa, to kone vize, apre vize kouma la, la. Vize enn plas, apre tourne direk, instantane. To senn dimoun la. Mo dir mo ti hit mwa. Ah, atann enn kou la, hein. Nou ti senn de zafer. Vini, atann, pa viz mwa la, hein. Vini, vini la, vini, vini ar mwa. Get laba la, hein. Enn, de, trwa, go. Deza, zis, mo pena aim assist, hein, mo ti aim assist sa, mwa. Non, sa se plito kouma. Sa va, kote mo met lao, anba? Lao, drwat. Hey. Enn, de, trwa. Tann, tann. Enn, de, trwa, go. Aim assist, premie. Ale, zis pou prouve twa mo pena aim assist. Ale, to get mo stream la. Ale, mo viz twa, ale, sote. Atann, sote, sote. Ale, twa viz lor mwa. Twa viz lor mwa pou mo sote. Trouve, mo pena assist. Mwa, mo lantrennman pou zwe san aim assist. Oh, mo pa pe krwar, Ezik. To bizin konte. To bizin konte, apre nou sote. Ey, konte, apre mo sote, konte, apre mo sote, la. Mo tann, mwa sa aim assist pou viz dimoun, mwa. Pare? Ale, konte. Ayo, atann. Alo. Ale, konte. Refer. Ouh, linn pous mwa enn ti bout. Ale. Non, ey, to viz tro anba, mo instantane. What the f... Li pe bon. Ale. Ale. Enn, de, trwa, sote. Enn, de, trwa, sote. Ah! Sote. Sote. Ale, sote. Mon Dieu, kouma sa? Oh my God! Normal. Ki to dir? Ki to dir? Wey, pa kav, pa kav, pa kav. Sa, mo, se enn manier rocket ride, mo kone si mo kav fer li. Ah, mo kav konstrir. Vini, vini, Romain, Ezekiel, Kiwel, mo amenn twa dan bout map laba, net laba. Korek. To rekil pli lwin, pli boukou to kav, korek? Vini, vini, mo rocket ride twa. Enn, de, trwa, sote. Refer. Enn, de, trwa, sote. Tann. Enn, de, trwa, sote. Waw, inn gagn bug. Atann, tiens, rezwenn la. Alo? Ayo, ale, vini. Ale. Kiwel. Enn, de, trwa, sote. Tann. Enn, de, trwa, sote. Ale, al laba. Mwa, mo al dan fon, mwa isi. Li pe fer pli gran noscope dan kreatif. Wi. Atann, mo bliye enn zafer. Pa kav trouv twa sa longer la. Wi, res kot to ete la. Pa heal twa, pa heal. Res kot to ete la. Ah, mo trouv twa, mo trouv twa, mo trouv twa. Si mo rekile, mo ankor trouv twa, mo ankor. Ok, la to disparet mwa. Ou, mo ankor trouv twa. Mo kontign rekile. Mo ankor trouv twa. Waw. Mo ankor trouv twa. Mo trouv twa, mo trouv twa. Res kot to ete, res kot to ete la, pa bouze, pa bouze. Ok, pli ot. Lao, lao, tro lao. Enn tigit anba, enn tigit anba. Tigit lao. Tigit lao. Jump mwa isi, jump mwa isi. Tro lao, swa met li lao. Atann, mo refer. Enn tou bala blan la, tou bala blan. Savedir apartir sa longer la, pa fer dega. Eh, nou konn enn zafer? Wi, wi. Be nou konn enn zafer? Eh, si mo la, eski mo kapav fer twa dega? Ok, la isi bala blan. Bon, mo servi enn grapin sak fwa la. Ale, la. Enn bala blan mem, ok. Donk, longer bala blan. Zame invite twa. Ok, mo pe bouz tousel. Atann, mo invite twa, ta. Ah, to'nn join. To fini join. Super, ah, bien, to fini join. Res kot to ete? La, eski la bon? Kiska la ankor bala blan, tay? Fortnite! Atann. 300 met par la. Atann, dir mwa si mo roket, to trouv mo roket eklate. Mo kone ena roket eklate 300 met. Ouais, ouais, ouais. 300 plis, ouais, 300 met ek plis. Plis ki 300 met sa. Bon, apartir, normalman, apartir, oh my God, mo manier mo tous ankor enn fwa. Apartir la, mo tous twa. Apartir la, mo tous twa. Ouais, la, mo tous twa.